Athoi ku Col Gideon Dau, ku Aguer Mamer Deŋ Aguɔth ku Thɔn Mayau, ku Bol en Aidit. Ku Duɔt de Thɔn Buɔt, ku Duɔt Thɔn Agɔk, ku Col Kun ku Akɔny Dan Deŋ, ku Yor Deŋ Bɛ̈ɛ̈r. Nɔŋ mɛnh Wurwei dɔŋ Abiɔk ku Bekaar, Akuën Deŋ Wut Akäl cï kuany Mabil Waler ë Loŋ Ŋaar. Aler Kueŋ Cɔm, Akɔr Mayom ku Lual ë Leŋ Deŋ. Awuɔl Deŋ Maguar ku Akeny Kuɔl ku Madin Jɔk ku Aduŋ Mandhiu, Aler Deŋ Marial, Piɛn Deŋ Marial, anɔŋ ayen. Raan yï luɔi ke piɛth anhiaar dhuŋdu. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Jɔk jɔk ka cɔl pan en Alɛk, Nyan Luɔk, tiŋ pan Ŋɔɔr Atim acï dhuëëŋ Lual, Wut Bek, Akɔr Mac ke dhuëëŋ tik ku cɔl dhiɔp, ke ka ŋoot ke cɔl pan en Alɛk, Nyan Luɔk, tiŋ pan Ŋɔɔr Atim acï dhuëëŋ Lual, Wut Bek, Akɔr Mac ke dhuëëŋ tik ku cɔl dhiɔp, ke ka ŋoot ke cɔl pan en Alɛk, Nyan Luɔk, tiŋ pan Ŋɔɔr Atim acï dhuëëŋ Lual, Wut Bek, Akɔr Mac ke dhuëëŋ tik ku cɔl dhiɔp, ke ka ŋoot ke cɔl pan en Alɛk, Nyan Luɔk, tiŋ pan Ŋɔɔr Atim acï dhuëëŋ Lual, Wut Bek, Akɔr Mac ke dhuëëŋ. Raan yï luɔi ke piɛth anhiaar dhuëëŋdu. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Wek ë luɔi ka piɛth. Ë kë ruai ke wek kuɛn kïn ke mäth ke wek wek kɔc ke duŋ ë pɛ̈i wɛɛl wek wun nyar wek. Wek ë luɔi ka piɛth. Ë kë ruai ke wek kuɛn kïn ke mäth ke wek wek kɔc ke duŋ ë pɛ̈i wɛɛl wek wun nyar wek. Wek ë luɔi ka piɛth. Ë kë ruai ke wek kuɛn kïn ke mäth ke wek wek kɔc ke duŋ ë pɛ̈i wɛɛl wek wun nyar wek. Aduɔ̈ɔ̈r ë Thɔn Deŋ Athoi ku Manyɔŋ Deŋ Athoi ku Col Gideon Dau ku Aguer Mamer Deŋ Aguɔth ku Thɔn Mayau ku Bol en Aidit. Ku Duɔt de Thɔn Buɔt ku Duɔt Thɔn Agɔk ku Col Kun ku Akɔny Dan Deŋ ku Yor Deŋ Bɛ̈ɛ̈r. Nɔŋ mɛnh Wurwei dɔŋ Abiɔk ku Bekaar, Akuën Deŋ Wut Akäl cï kuany Mabil Waler ë Loŋ Ŋaar. Aler Kueŋ Cɔm, Akɔr Mayom ku Lual ë Leŋ Deŋ. Awuɔl Deŋ Maguar ku Akeny Kuɔl ku Madin Jɔk ku Aduŋ Mandhiu, Aler Deŋ Marial, Piɛn Deŋ Marial, anɔŋ ayen. Raan yï luɔi ke piɛth anhiaar dhuëëŋdu. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni Akuën Deŋ Wut Akäl. Dhuëëŋ diɛk adhiaar Mayen. Bɛ̈ny Ŋɔɔr Atim jɔl rɔt la cï ya commissioner ku ye wudhir man Aguan abï alama dhuëëŋ. Yen alɛŋ Makur Guɔt, ë Loŋ Awïr Koni. nhial. Oye, Markath Jɔŋlei, Markath Jɔŋlei, ye raan ë le riëëc Madiŋ. Yïn ë jal rin ke wun kɔ̈ɔ̈r, rin kuɔn ë gak ë baai ëbɛ̈n, duɔ̈t miu rin ë Bɛ̈nydïïtda. Jal awɔɔr rin ë Bɛ̈nydïïtda. Ye Markath Jɔŋlei, Markath Jɔŋlei, ye raan ë le riëëc Juba. Yïn ë jal rin ke wun kɔ̈ɔ̈r, rin kuɔn ë gak ë baai ëbɛ̈n, duɔ̈t miu rin ë Bɛ̈nydïïtda. Jal awɔɔr rin ë Bɛ̈nydïïtda. Oye, Markath Jɔŋlei, Markath Jɔŋlei, ye raan ë le riëëc Madiŋ. Yïn ë jal rin ke wun kɔ̈ɔ̈r, rin kuɔn ë gak ë baai ëbɛ̈n, duɔ̈t miu rin ë Bɛ̈nydïïtda. Jal awɔɔr rin ë Bɛ̈nydïïtda. Panda rac ë jɔp bïk wa biël wël maŋare. Panda ni duɔ̈ɔ̈r ë cuk ë rëër baai ka ŋaŋ lume. Panda rac ë jɔp bïk wa biël wël maŋare. Panda ni duɔ̈ɔ̈r ë cuk ë rëër baai ka ŋaŋ lume. Waye baai ka ŋaŋ lume. Panda ke nɔm tiɛɛr kua yen wël lueel, panda ni duɔ̈ɔ̈r ë cuk ë rëër baai ka ŋaŋ lume. Waye baai ka ŋaŋ lume. Wunda wuna koni nyuɔɔni ke cana wol banya tɔriö. Adɔla cie wun ye thɔn. Wunda kuda gɔɔge ke cana wol banya tɔriö. Adɔla cie wun ye thɔn abac. Wok anïŋ biöödɛ ni cɔl wut Kɔŋɔɔr cä tëgë yic. Adɔla kin kɔɔr riɔ̈ɔ̈c ë tëtɛɛdɛ ɣɔn. Ma wun ë col wäär cï raan liu ë tuŋda yic. Tuŋ anïŋ yic Pareŋ, tuŋ anïŋ yic Kibada, ku ba wïïr woi jaŋdïït ë wai. Wunda ye wut ë nɔm dït. Juanydɛn a juany. Wunda ye wut ë nɔm dït. Juanydɛn a juany. Wunda wuna koni nyuɔɔni ke cana wol banya tɔriö. Adɔla cie wun ye thɔn. Ye wuna kuda gɔɔge ke cana wol banya tɔriö. Adɔla cie wun ye thɔn abac. Wok anïŋ biöödɛ ni cɔl wut Kɔŋɔɔr cä tëgë yic. Adɔla kin kɔɔr riɔ̈ɔ̈c ë tëtɛɛdɛ ɣɔn. Ma wun ë col wäär cï raan liu ë tuŋda yic. Tuŋ anïŋ yic Pareŋ, tuŋ anïŋ yic Kibada, ku ba wïïr woi jaŋ. Alec wa panda, alec ku kuar panda. Thɛɛr ɣɔn ba ye kuëni deŋ, acï bɛ̈n jɔk apïïr akuëc jam gam awude. Mïth adɔk wa ye ke col ba cï mɛn tɔ̈. Alec wa panda, alec ku kuar panda. Piny thɛɛr ɣɔn ba ye kuëni deŋ, yen cï bɛ̈n jɔk apïïr akuëc jam gam awude. Mïth adɔk wa ye ke col ba cï mɛn tɔ̈ wɔ thïn. Ëma jöŋ dï loi col kɔ̈u le nyuath ë wal da yic, aye cɔl apiöl. Loi bia le liŋ liŋ. Aya wun ë deŋ diöör akï yɔ̈ɔ̈r ya mit guɔ mir mir. Mit guɔ mir mir ke wa loi akuëni deŋ ye duɔl ë wɔ yic. Ku bï ku nyuɔɔth banya koor ku biɛk ye bï. Deŋ diöör akï yɔ̈ɔ̈r ya mit guɔ mir. Alec wa panda, alec ku kuar panda. Thɛɛr ɣɔn ba ye kuëni deŋ, acï bɛ̈n jɔk apïïr akuëc jam gam awude. Mïth adɔk wa ye ke col ba cï mɛn tɔ̈. Alec wa panda, alec ku kuar panda. Piny thɛɛr ɣɔn ba ye kuëni deŋ, acï bɛ̈n jɔk apïïr akuëc jam gam awude. Mïth adɔk wa ye ke col ba cï mɛn tɔ̈ wɔ thïn. Ëma jöŋ dï loi col kɔ̈u le nyuath ë wal da yic, aye cɔl apiöl. Loi bia le liŋ liŋ. Aya wun ë deŋ diöör akï yɔ̈ɔ̈r ya mit guɔ mir mir. Mit guɔ mir mir ke wa loi akuëni deŋ jɔ duɔl ë wɔ yic. Ku bï ku nyuɔɔth banya koor ku biɛk ye bï. Deŋ diöör akï yɔ̈ɔ̈r ya mit guɔ mir mir. Duɔn tɔ̈ wɔ Kɔŋɔɔr. Panda cï raan wɔ tɔ̈ wɔ Kɔŋɔɔr dïïtda. Panda cï raan wɔ piööc. Jɛn ë ŋun kën. Panda cï raan wɔ piööc. An kɔc jur ke bɔ̈ wun. Abele wun tɔ̈ deŋ ye wun miɔ̈c. An kɔc nyan piɛth ke bɔ̈ wun. Abele wun tɔ̈ deŋ ye wun miɔ̈c. An kɔɔr mal ke bɔ̈ wun. Abele wun tɔ̈ deŋ ye wun miɔ̈c. Duɔn tɔ̈ wɔ Kɔŋɔɔr. Panda cï raan wɔ piööc. Wɔ Kɔŋɔɔr dïïtda. Panda cï raan wɔ piööc. Jɛn ë ŋun kën. Panda cï raan wɔ piööc. An kɔc jur ke bɔ̈ wun. Abele. Ë jam ke run wok ka bï ya thom thom. Wën a jam ë ŋic ke bï dhil a ke wal. Ënë raan ë duk Padiet, duk Panyuɔl ku Padiet, they are working together. So, wɔ ye mïth ke duk ëbɛ̈n, diɔ̈ɔ̈r kuc cï bɛ̈n, ku jɔl a diɔ̈ɔ̈r aŋɔ̈ɔ̈dït, ku jɔl a kɔc ke duk, we cak muɔ̈ɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Honorables, kɔc cï bɛ̈n kedhie, we cak welcome rin Bɛ̈nydït. Generals, we cï ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ɛn raan duk, ku wɛn ɛn tɔ̈ wën duk nyan wën. So ɛn mit piɔ̈u arëët, ke ye kɔc ke duk ye ke dhuëëŋ, ye ke cï jɔ̈ɔ̈r arëët. So dhuëëŋdun acï lɔ piny nɔm, wek nhiaar keek piny nɔm ëbɛ̈n. Panɛɛda aa nyuɔ̈th ku luel an, ye wun apɛi. So anɔŋ kë yeku tïŋ ke cït ke ye la ye nɔm wɛl döŋ Padiet. Ja kuc ye nyuɔ̈th wala ye. So bï Nhialic ja looi yen. So kënë anhiaar ku arëët tääu ke dït wek DJ. Cï gääu arëët. Jɔi wa cï rɔt wek nyan ajial wai, wa en gun malual ku na miɔɔr. Wa cï rɔt wek nyan ajial wai, wa en gun malual ku na miɔɔr col yɔlei. Ɛn raan dïït de wun aŋuɛ̈c, ɛn cï maam wun nɔm, ë raan ë wun ajuni dɛ̈t cie man, ku ruëëk nyan ë pɛ̈i adhɛi, ku muɔɔr col yɔl, ya raan dïït de wun aŋuɛ̈c, ɛn cï maam wun nɔm, cï wai wä cï rɔt wek nyan ajial wai, wai ɛn gun malual, na miɔɔr col yɔl ëi. Ɛn raan dïït de wun aŋuɛ̈c, ɛn cï maam wun nɔm, ya thɔn ë wun ajuni dɛ̈t cie man, agut wek nyan ë pɛ̈i adhɛi, ku muɔɔr col yɔl, ya raan dïït de wun aŋuɛ̈c, ɛn cï maam, wëu dïït ajam ariɔ̈c, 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 ma thɔn ë nïn alal ye, ajuɔŋ ye röt koth, jël yök. Wëu dïït ajam ariɔ̈c, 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 ma thɔn ë nïn alal ye, ajuɔŋ ye röt koth, jël yök. Të niɛn ɛn ë wun, të liu pathɛn aya cï. Rani, rani aya cï. Ë rani cam ni cam ni. Ë rani. Ë rani cam ni cam ni. Ë rani. Ca wai wɛ̈ɛ̈r ɣɔk raan ë, ka thɛl ë wun ku bɛ̈n, na ye kum ke wɛ̈ɛ̈r, ka thɛl ë wun apï, cam wun, ka thɛl ë wun ŋäär, kën wun ŋäär, ɣɔl wun ŋäär, na kën kööl ë tak gɛi, a ɣɔl wun ŋäär, lɔ tïŋ dï cï dï. Riɛl dït Ajiaŋ Ariɔ̈ny Mathɔn ë nïn alal ë ye juɔ̈ɔ̈k ye röt kuɔt koth ë cïn yök. Riɛl dït Ajiaŋ Ariɔ̈ny, Ariɔ̈ny, Ariɔ̈ny Mathɔn ë nïn alal ë ye ajuɔ̈ɔ̈k ye röt kuɔt koth ë cïn yök. Të niɛn ɛn ë wut, të liu pathɛl aya pïïr. So, ka bä ke lueel tënë aka kuɔn duk, ye kuɔn duk kɔc kɔ̈k cak piɔ̈ɔ̈ny nhiaar. So, lɔr ye bï jam, Aaron, producer, MC, Tuerek. Simon, Okay. MC Matwere. Thank you. Ɣɛn Akɔl Thɔn Diŋ Duɔt, Akɔl K12, agut Maketh. Ka kɛt kek aa diɛt ke tui, yïn ŋɛk dït piŋ dindu. Anhiar tunyda. Iyo, wum Alual Maŋaar, wum dɔm lep, dɔm lep, dɔm lep Maŋaar kam ke dhiɔl. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum lɔ. Iyo, wum Alual Maŋaar, wum dɔm lep Maŋaar kam ke dhiɔl. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum lɔ. Iyo, wum Alual Maŋaar, wum dɔm lep, dɔm lep, dɔm lep Maŋaar kam ke dhiɔl. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum lɔ. Ajuɔŋ tïŋ meth, ajuɔŋ baan ëbɛ̈n, ajuɔŋ bä tui ëbɛ̈n, ajuɔŋ bä cï bor, ajuɔŋ bä waja, ajuɔŋ bä. Ɛn dɔ̈i man, ɛn ya man guɔk, ɛn ya dɔ̈i nhiaar de cï piny nɔm awä moor keriɔ̈ɔ̈c. Woi, ya jɔi ke gat de cieŋ. Ɛn dɔ̈i man, ɛn ya man guɔk, ɛn ya dɔ̈i nhiaar de cï piny nɛn awam moor këriɔ̈ɔ̈c. Woi, acɔi ke rat de cï. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thɔ̈u de cï piny nɛn awam moor këriɔ̈ɔ̈c. Woi, acɔi ke rat de cï. O cäŋ piny riɛl wun anyaar ku kɔr abuk de meruɔn. Waŋ thɔn wun ë juɔr manyde, wun ë yɔɔr rur cï lec. Ariɔ̈ɔ̈c amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke cï wo thɔndiɛn ë Mabiöör. Woi, acɔi ke rat de cieŋ ye, de cieŋ ye, bai wu cɔi ke rat de cieŋ ye. Maliŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn wan cï kïr akïn ca da thok bu weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔ̈k tɔ̈ cör kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany ë tony akɔ̈l. Maliŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn wan cï kïr akïn ca da thok bu weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔ̈k tɔ̈ cör kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany ë tony akɔ̈l. Maliŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn wan cï kïr akïn ca da thok bu weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔ̈k tɔ̈ cör kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany ë tony akɔ̈l yök. Makuɛth akën yal tony, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r maguth riny na rin ya de tek akɔ̈l yök. Makuɛth akën yal tony, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r maguth riny na rin ya de tek akɔ̈l yök. Makuɛth akën yal tony, tony wa makuɛth akën yal. La diu, diu, diu. La diu, diu, aŋai wun a wɔ jɛ riit cökï. Othöŋ de ajuɔ̈ɔ̈k. Oh, la cɔt, cɔt, cɔt. La diu, diu, aŋai wun a wɔ jɛ riit cökï. Othöŋ de ajuɔ̈ɔ̈k. Da, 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 thok wa kuur bil nyaak. Wee ma tɔŋ aka. Aŋa jɛ tëëri cï radiɔ, kuɔ cï wël cï riac, kuɔ cï na lur piny awär. Ke ya nhiaari në tiɔm nɔm. Wɛ̈t ɣɔn cï Lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k adhiac ke mɔ̈ɔ̈r nɔmdiɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn cä Ajäŋ lueel. O cä Ajäŋ lueel, ë wun däŋ kuɛth ya wei. Të la cɛɛt, wɛ̈t kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë ca thok, wo ye pïïr de raan cï rial. Të la cɛɛn, ke la gɔ̈k, wo ye tɔ̈, wo raan cï nïn piɛth nhiaar wei. Oi, wunda, wun Lual acï bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl yeth. Wun Lual bï rɛ̈ɛ̈r acäl rin gaŋaai, raan bɛ̈ɛ̈i wok pa winy na ku paan maŋ la kaariɛɛr. Adun Lual bï rɛ̈ɛ̈r acɔl rin ka wulian kuɔ. Raan bɛ̈ɛ̈i wok pa winy na ku paan maŋ la kaariɛɛr. Yen abï ya thiëëk pakëda ye. Yen abï cïn akuɛ̈n ayï, kan wan jɔ dui jɔɔk yam thiëëk wa. Abï ya thiëëk pakëda ye. Yen abï cïn akuɛ̈n ayï, kan wan jɔ dui jɔɔk yam thiëëk wa. Wee jɔ na wun ë dhom num nyan adhuɛ̈ŋ wën cï kɔc kuanë. Bërë wa yɔk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ. Bërë wa yɔk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ. Bërë wa yɔk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Tiŋ anyic, nyin de wun nyin du adui ma nyan ba ker cï la. Yen abï kɔc kuanë, bërë wa yɔk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Tiŋ anyic, nyin de wun nyin du adui ma nyan ba ker cï la. Oya budi wa wun nhiaar wute. Jɔla ya piɛth guɛn. Wala budi wa wun nhiaar ayɔla. Jɔla ya piɛth guɛn. Oya budi wa wun nhiaar wute. Jɔla ya piɛth guɛn. Ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ja peth, wën jɔla ya thoŋ. Ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ja peth, wën jɔla ya thoŋ. Ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ja peth, wën jɔla ya thoŋ. Aŋwe wun ayïk, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awuliɛ Maria. Aŋwe wun ayïk, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awuliɛ Maria. Aŋwe wun ayïk, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awuliɛ Maria. Wun ë bol yïr acë der wën. Oye der acol ma ku wala tunya wa. Oye yu der acol. Wun ë bol yïr acë der wën. Oye der acol ma ku wala tunya wa. Oye yu der acol. Aguɔ jɔŋ yɛn cal ke riŋ akuc riääk dhɛn piu. Jabel jek ya kure, Marial wa wunde gil piu acie ke bɔ. Ajoŋ pɛɛi awo kuc riääk dhɛn piu. Jabel jek ya kure, Marial wa wunde gil piu acie ke bɔ. Aguɔ jɔŋ yɛn cal ke riŋ akuc riääk dhɛn piu. Jabel jek ya kure, Marial wa wunde gil piu acie ke bɔ. Ajoŋ pɛɛi awo kuc riääk dhɛn piu. Jabel jek ya kure, Marial wa wunde gil piu acie ke bɔ. Pala do Jibril, ɔŋ ŋɔɔr wec piny kum duiëër. Wec piny ku guiye, paan Aguer dït riääk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wec piny ku guiye, wec piny ku guiye, paan Aguer dït riääk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wec piny ku guiye, wec piny ku guiye. Acɔŋ diɛt ë cath ke riŋ akuc riääk dhɛn pïu. Jabël ajiëk ke ya kuur, ba rial wa wun de ke pïu acï ke bɔ̈. Ajök pɛ̈i awo kuc riääk dhɛn pïu. Jabël ajiëk ke ya kuur, ba rial wa wun de ke pïu acï ke bɔ̈. Acɔŋ diɛt ë cath ke riŋ akuc riääk dhɛn pïu. Jabël ajiëk ke ya kuur, ba rial wa wun de ke pïu acï ke bɔ̈. Ajök pɛ̈i awo kuc riääk dhɛn pïu. Jabël ajiëk ke ya kuur, ba rial wa wun de ke pïu acï ke bɔ̈. Paan Aguer dït riääk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wec piny ku guiye, wec piny ku guiye. Paan Aguer dït riääk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wec piny ku guiye, wec piny ku guiye. Paan Aguer dït riääk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wec piny ku guiye, wec piny ku guiye. Production. Ku de tɔ̈ Bol Maŋau ku tɔ̈, dhɔ̈ŋ dït ë bäny Biöör Anyar bɛ̈ny Adhuɔ̈ŋ Apiöl. Diöör Wut Col. Ɣɛn ë Kakuma Yɔm. Ɣɛn ë Kakuma Mathayot. Mathayot ë Nyaŋ, ë Miɔɔr Mabiöör, taban. Tiŋ Deŋ Acuil ë ke raan ë ka kɔn lueel. Ku ɣɛn cï mɛc arëët, ɣɛn kuc kɔc juëc. So, awok la tueŋ. ye yic, wan raŋ ye röŋ yen aye wut cɔl ëbɛ̈n. Inde kue thɔn Majur dak, thɔn nhiɛɛr inde kue thɔn Victoria, thɔn nhiɛɛr inde wɛi, wɛi riaŋ jɔŋ mut, ë jam ke kuc atek thok riaŋ jɔk ë bɛ̈ny kue kɔc nuɔm de yic, riaŋ jɔk ë bɛ̈ny wɛi, wɛi thɔn nyiël bï köl, ë jam ke kuc atek thok riaŋ jɔk ë bɛ̈ny kue kɔc nuɔm de yic, riaŋ jɔk ë bɛ̈ny. Aduŋ tääu yïn cï wä luɔi kë piɛth ë. Në diɔ̈ɔ̈r ë kuc amit piɔ̈u duɔ̈n. Aduŋ tääu yïn cï wä luɔi kë piɛth ë. Në diɔ̈ɔ̈r ë kuc amit piɔ̈u duɔ̈n yïn ke. Raan ye luui ë paande ku paanden yen ke raan ajik nyan duŋ kuilic, yïn ka thiɛɛi lum, yïn cï duri da piɛth. Duk ajarit ë pan diɛu deŋ thɛɛr ayï cieŋ ke riu rɔt. Kun nyiël bï köl ë cath ke riu rɔt. Ma cia ba kim looi padiɛt, ke cï gɔl ë Diktor Maŋdït. Jɔŋ thun aba kim looi padiɛt, ke cï gɔl ë Diktor Maŋdït. Kun aja ba kim looi padiɛt, ke cï gɔl ë Diktor Maŋdït. Kun aweŋ aba kim looi padiɛt, ke cï gɔl ë Diktor Maŋdït. Aduŋ tääu yïn cï wä luɔi kë piɛth ë. Në diɔ̈ɔ̈r ë kuc amit piɔ̈u duɔ̈n. Aduŋ tääu. Gɔl dït, yen ë raan cï cäär Nhialic, cï cäär luaŋ Nhialic, ku abuk kiɛɛr ke wo cï röt tɔ̈. Aye lueel, ku leec ayïn cuk leec wodhie. Leec ayïn cuk leec wodhie. Wɛ̈t ë wo piɔ̈ɔ̈th. Cuk leec ayïn cuk leec wodhie. Alëu rɔt we bï nyuc. Kë tueŋ, wɔ cï bɛ̈ny Philip Aguer Panyaŋ, man yen kaman dït ye kööl acuk loor ku acuk cɔɔl ë wënë. Wɔ cï mamada Anna Lina Wuɔɔr, yen ë host MP of Duk County, acuk loor ku acuk cɔɔl ë wënë. Wɔ cï bɛ̈ny Lordship Uncle Daniel Deng Abul Yak, kenë Samuel Galuak Marial ku Joseph Akol Gak, ku abun kuɔn rɛ̈ɛ̈r ëtënë acuk ke cɔɔl ë wënë ku acuk ke loor. MPs kuɔ kedhie, MPs kuɔn ke Duk, jɔl a community leaders kuɔn ke Duk cak ke gɔ̈ɔ̈r. Ku jɔl a jɔl alat kuɔn ke organized forces, ku jɔl a former commissioners kuɔn ke Duk, ku jɔl a bɛ̈nydït ke salatin kuɔn ke Duk, ku jɔl a bɛ̈nydït kuɔn ke youth ke Duk, ku jɔl a bɛ̈nydït kuɔn ke diäär ke Duk, ku jɔl a diäär ke waar ke Duk, ku jɔl a girl flower de Duk, ku jɔl a ke kɔc kedhie kɔc ke Duk, ku jɔl a kamaan ken, në ŋic Honorable Deŋ Dan Malek, ku Honorable Majak Agɔt Atim, ku nyan kaida, Amir, yen Harai Honorable Speaker Fani Jonglei, ku Honorable Aleer Goi, former commissioners kedhie, wek cak loor, ku paan Duk ke we loor, rin ku wun ku wa, ku jɔŋdït ajik. Ka cï ku lɔ tueŋ arëët, aya lueel man maany danë, yen abï liep thok ë lɔ̈ŋ, ku bäk wan mäthda, Samuel Galuak Marial abä cɔɔl, ku bï liep thok në lɔ̈ŋ, buk lɔ second activities. Yïn ya cɔɔl Samuel Galuak. Yen dɛ̈ŋku. Nhialic de paan nhial ku piny, wɔ lec yïn në ye thaa kënë në kë cïn wɔɔk cɔɔl ëtök, buk wɔ nhïïm mat në kë piɛth yïn Bɛ̈nydït, në kë ye manda, ku jël ya guiirda yen ya dhil ë piɔ̈u na kööl thok kedhie. Ku na cä wɔ be yiën kaam në ye köölë, kaam yen ke wɔ nhïïm be mat, ke lɛc yïn Bɛ̈nydït, ku jɔl ya piath, ku jɔl ya wɛ̈i röt, ë yïn Nhialic, ayï wo ŋɔ̈ɔ̈th, cï bï ë kaam kënë ba cuɔl tueŋ në ke nïn tɔ̈ tueŋ, ku në ke pɛ̈i tɔ̈ tueŋ, ku jɔl aa ke run tɔ̈ tueŋ ke yïn Bɛ̈nydït. Bï aa ke piɛth ke pɛ̈i ke guɔ̈p ke ya bɛ̈n yïn Nhialic. Yen acïn kë ye jam cä piɛth kë ye liu thïn. Acïn kë ye looi në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n yïn Bɛ̈nydït kë ye liu thïn. Ë na cä bɛ̈n në kɔc yiic, ke dɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈u. Ë na tɔ̈u në wɔ yiic yïn Bɛ̈nydït, ke piath ë tɔ̈u, ku nhiɛɛr ë tɔ̈u kenë kɔc. Yen yïn Bɛ̈nydït, cï min ye wo ŋɔ̈ɔ̈th, ke ye bɛ̈ndu në kë cï dhiëëth cï en thiɔ̈k në ye thaa kënë, ke thaŋ kënë, ee thaŋ de miɛt piɔ̈u ye wo röth wɛɛi, ku ke thaŋ de miɛt piɔ̈u ye wo röth leec. Ë cath yen cïn cath kenë kɔcku, cï cath kenë wɔɔk në kënë yic kedhie. Amat kënë yïn Bɛ̈nydït, ku jɔl a luɔi kënë ëbɛ̈n, atɛ̈ɛ̈uku në yïcin, ba tɔ̈u kenë kɔc ë kek bï jam, ba tɔ̈u kenë wɔk wedhie wɔk kɔc bï piŋ, ku jɔl a kɔc mec kɔc piŋ në ye köölë cï tɔ̈u kenë wɔɔk, ba ke jɔ nɔm piɔ̈ɔ̈th dɔ̈ɔ̈r, ku bïk kë cït kënë bïk ya tak, bïk ya looi cï min looi yen në ye köölë. Yen yïn Bɛ̈nydït, ee yïn tök, yïn ka ye röth gɛɛi, cä gɔlku në yïn, ku buk thöl në yïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ke wo cï wël lɔ̈ŋ piny, aya lueel wo tɔ̈u Juba, ku wo ciëër ke na lɔ Bor, ka ye lueel ku kɔc aa run ke Juba, ku kɔc aa cie bɛ rɔ̈m, aya lueel ëköölë, wo cï dhil rɔ̈m cï ke wo tɔ̈u Juba, aya lueel math ke röt, salam alaikum, maŋ wecin. Kërë rou, köölë ke guëër kɔc ëtënë, ee kë cɔl piny lɔ kɔ̈k piny bɔ̈, ee miɔɔc ku ke dhuɔ̈k lɛɛc, ku miɛt ë piɔ̈u, cï paan cɔl Nyarweŋ tak, ë yen panandïtdan ë Duk Padiɛt, ku ye panan ë Junub, ku ye panan ë Jɔŋlei, raan dït cɔl panan Pancol Deŋ Ajak, Pancol Akun Madul, acï Nyarweŋ tak, bï miɔɔc ë miɔɔc ku bï dhuɔ̈k lɛɛc. Në yecök, ke yen kënë aa guiir ke ye kë raan lɛɛc, ku ye kë miɛt piɔ̈u, në luɔi cï raan tɔ̈ Pancol looi paan ë Nyarweŋ, ku paan ë Ɣɔl, ku paan ë Jɔŋlei. Në kë cïn aköölkööl, ku jɔl aa piɔ̈ny de kɔc, ku kac kɔc cä nhiaar röt cïn ke tääu në diɛt yiic, ku bïk ya piŋ. Lanu raan cɔl Pancol, yen acï dɔc këde cä wën, ku ka ye wo nhiam, ku wo kɔc duu, ku wo kën wo nïïm kɔn puɔ̈u këde. Akënë në ye köölë, ka cï kuan cɔl Nyarweŋ acï nɔm taak, ku lueel a Pancol abï dhil leec, ku bï Duk Padiɛt bï dhil leec kɔc cï raan tɔ̈ Pancol Deŋ Ajak dhiëëth. Awek we Duk Padiɛt, ku wek paan Aluk, wek cuk ke leec ë rin ke Wun Thou Bɛ̈nydïïtda. Raan cɔl Pancol dï ŋic kɔc ke cɔl Nyarweŋ en. Yen acï piŋ ke dhiëth run ë 89 ë ɣɔn ë cɔl Kul Akoi, paan ë cɔl Duk Padiɛt, ku yen ë mɔny Ɣɔl, ku yen ë mɔny Pathɛl, ke raan paan Aluk. Yen acï lɔ thukul yic paan ë cɔl Duk Padiɛt, na wään ë yɔt baai wei run ë 83, ke ke cï bɛ̈n lɔ wut tïï wään cï baai riääk në tɔŋdan wään thɛɛr wo panda. Në ye thaai, ke yen acï lɔ wut tïï, ku ka cï lɔ aa raan ë kët, ku cï lɔ aa raan ë wïïk. Kënë, na gɔl ë run ë 84 ɣɔn ë cɔl Kul Kɔriɔm, ë päl arɛɛpde yic ke Pancol, yen acï cak ë diɛt ke tuaar, ku acï cak ë diɛt ke arekii, ku acï cak ë diɛt ke kanitha. Adïn awën ke atueŋ tëde ë dïnde, ku ka tɔ̈u ë diɛt ke Baibol yiic. Luɔi kënë acï raan cɔl Pancol acï looi, yen acï cak aya ë diɛt yen ke kɔc piɔ̈ɔ̈ny, acï cak aya ë diɛt yen ke baai thɔɔr, yen acï cak aya ë diɛt ë kɔc wɛɛi. Bïn ke rɔt lɔ ciem paandu, ka ye paan ë cɔl Nyarweŋ ayek lueel, yïn Pancol, mabruk, mabruk, të nɔŋ mama duɔɔc pïïr, ku jɔl aa raan tɔ̈ Deŋ Ajak dhiëth yïn. Raan cɔl Pancol ke musicians, aŋic kɔc cɔl Nyarweŋ ke nɔŋ run ke 34 ë kënde yic, mïn gɔl en en ë Kul Kɔriɔm ëmën cï mɛnë. Ku yen ë kënden akïn kɔn lɔ piny, mïn gɔl en ë ke meth ëmën cï mɛnë akïn kɔn lɔ piny, aŋoot ke kën, ku kën de kën be jäl. Ë kënë aye kɔc cɔl Nyarweŋ aa röt mat Ɣɔl, ku luelkï wook, wo ye röt leec cï man ye wek röt leec Pancol, cän Pancol acuk cak cï ke kë bɔ̈ kuatden yic, ka nɛŋ kɔc thɛɛrken cï ke kɔn aa piŋ cï man raan cɔl Malual Ater, ke ye pan adït ë ɣöl, ku ka cï diɛt caa diɛt ka Anyanya 1, ku ka nɛŋ wën kënë cɔl Aŋɔny Deŋ Ajäŋ, ku ka nɛŋ wël ënë cɔl Makuëm Deŋ Malɔu, aye pan adït ë ɣöl, ku ka nɛŋ wël ënë cɔl Mayen Ater Kɔriɔ̈k, ku ka nɛŋ wël ë cɔl Nyïriaŋ Deŋ Malɔu, aye pan adït ë diäär ë paan cɔl ɣöl, ku ka nɛŋ nyan ë wël ënë cɔl Atɔŋ Deŋ Awel, ee jël pan cɔl Kakuma, ke cie ket ku ka cï rɔt tuɔl ke ket. So kënë ayuk woi acï kuat cɔl Nyarweŋ woi ke tɔ̈u rinken yiic. Ku na tɔ̈u rinken yiic, ka ye Nyarweŋ lueel, wek cuk leec ye raan kënë, ku raan kënë acuk wec anhiam wodhie. Miɔ̈c kënë, ayuk lueel ke cie miɔ̈c rɔt dɔ yök. Ku na cie miɔ̈c rɔt dɔ yök, ke ka ye wo Nhialic thiëëc, acän bï cä yök apïïr, ku bï diɛt ke bï kë cä wok, ku bï wok aa lɛc nïïm, wok aa cä piŋ baai ke. Në ye köölë, ke ka yuk lueel. Ee kënë, acä bï kɔc nyuc cït tënë. Ke Pancol acï Nyarweŋ acï dɔc piɔ̈ɔ̈ny, cï dɔc piɔ̈ɔ̈ny diɛt maric arëtic, ku ka diɛt nɛŋ yic akulkul, ku ka nɛŋ yic kït, adiɛt juëc kɔ̈k, aa kɔc anhiam ëbɛ̈i yic, diɛt juëc kɔ̈k aa nɛŋ yic, yïn yen jam ku lueel, ë nhiaar Nyarweŋ. Nhiaar Nyarweŋ ë ruɔn ë Nyamany ë Bol wɛi, yen ë tïŋ, yen ë man Dagur Yiëër. Din ee din töŋ ë diɛt cï Nyarweŋ miët piɔ̈ɔ̈th, tɛ̈n ë man Dagur Yiëër, en ë wɛi ë Makuën ë Mac. Yen ee jam ku lueel, ë nyan Aguŋ Dhuɔɔr, nyan Aguŋ Dhuɔɔr ë Nyakɔŋ Ruääi. Nyakɔŋ Ruääi ee lueel ë kë cï lɛ̈k, ku ke tïŋ raan cɔk Koor Deŋ Malual. Yen ee jam ku lueel, ë nɛŋ cem piɛth, cem piɛth ë pan Thɔn ë Bol. Ku paan Thɔn ë Bol acï mɛnh thiëëk thïn, ku paan Thɔn ë Bol aŋic ke paan cɔl Nyarweŋ ke ye kɔc piɛth, ku ka cïn raan cie ca Nyarweŋ ku ke cï lɔ bɛ̈ɛ̈i bei dïnë. Yen ee jam ku lueel, ye ɣɛn kuer kɔɔr ba ya dhuëëŋ cï raan cɔl Lual Kun, ku raan cɔl Lual Kun ee raan adhuëëŋ arïïth, ku ka cïn raan cie dɔc tïŋ në wook. Yen ee jam ku lueel, cï piny raan ë raan kɔ̈u. Në nɛŋ raan cɔl Nyalith Ayiɛɛi, ke tïŋ ale Mayur në wook. Yen panɛn atɔ̈ Nyarweŋ, ee ke ke tɔ̈ raan wook, ke ka cï Nyalith piɔ̈ɔ̈ny aya. Ke kënë ayok woi woi, ye raan cï duk, ku ye raan cï Nyarweŋ acï nhiaar. Yen ee jam aya, ku lueel ɣɛn, ɣɛn nhiaar Nyarweŋ, ye ŋa yï duk tek yiic këde duk, ku wo woi pan tök. Ee kënë acï Pancol acï lɛ̈k wo. Na cɔk röördä looi, ke yuk lueel Pancol acï wo ciëën nhiëër. Akënë anhiaar wo diɛt ke Pancol. Yen aya ee jam. Ë paan cɔl Duk, Duk acï bï dim. Tiɔmde nɛŋ yic arik, ku nɛŋ yic akuut. Ku ke paan yen cam abac, ku na lɔ duum, ënë ke kɔc aa ŋoot ke cam abac, acïn raan ë wöc thuk. Ku kënë acï Pancol acï dhil lɛ̈k wo. Pancol aya ee wo wɛɛi. Acï kɔc kuɔn wään thɔ̈r baai. Jɔl alɔ la kɔ̈k kedhie, aake gɔl keek raan cɔl Abiɛl ë can atɔ̈u man ke Mazur. Alɔ yï Marum Maduŋ Yuɔn, yï Deŋ Abucɔ, yï Deŋ Lei Manyaŋ, yï Maduŋ Madɛl, Kathkiɛ Ruei, Makuëth Ruei, raan cɔl Malual Majuk, raan ëbën, aca lëu ba kueen, ku ka tɔ̈ ku dït tökic, atɔ̈ ku dït tökic ke 16. Ke kɔc ke acï baai, acïkï baai thɔ̈ɔ̈r, ku yen acɔk wo rɛ̈ɛ̈r ë tëpiɛth cït kënë. Na cie pädɛn wään ë baai, ke wo cï rɛ̈ɛ̈r ë nur nyin. Pancol Deŋ Ajäŋ acï wo wɛɛi aya, ku lueel ë rïc, bï nɛn rïc dɔt wuööi, ku be rïc abï wuööi be bɛ̈n. Ku wuööi bï be bɛ̈n ee yen ë wuööi, ku wuööi cï lɔ wään ee wuööi de kɔc wään cï lɔ thɛɛr, yï mony kueer Mabur ku Deŋ Malual, ku ka ye lɔŋ de looi, ku wuööi cï döŋ, ye kï kënë bï duk be löŋ aa tueŋ aye Pancol, ee we yɔ̈ɔ̈k ë bɛ̈k ë duk lɛɛr tueŋ duɔ̈k ë ba looi cä riääk ë wecin. Ë din ee din ɛn cï Pancol, acï cä kɔc duuk, ku acï cä Nyarweŋ. Pancol aya, yen acï thalathin kuɔ, acï bï piɔ̈ɔ̈ny kedhie, gɔl dɔ̈k yï Majöŋ Col Jɔk, yï Thɔn Duŋ Bol, yï Mabil Majök, ke kedhie yï raan cɔl Deŋ Marial, ku lueel raan cɔl Amat Pagak acï raan cɔl Majöŋ Cuɔl acïn apiɔ̈u lueel. Yen aye lɛ̈k wook man adɛk wook wo kɔc duuk wo ye yuk tïŋ. Amarum Majöŋ Cuɔl acï Pancol acï lueel acie piɔ̈u alueel Amat Pagak ku ka ya Amat Wudut. Pancol aya, yen acï kɔc piɔ̈ɔ̈ny ku lueel raan cɔl Manyɔŋ Deŋ Athɔ̈c acie raan bï yök, ee raan ë kɔc gɔ̈ɔ̈ŋ arït, ku gɔ̈ɔ̈ŋ dɛn yen kɔc gɔ̈ɔ̈ŋ aye lueel week, we Nyarweŋ aca nhiëër we, ku ka ye lueel gɔ̈ɔ̈ŋ atɔ̈ ke duk bïn, ee kënë acï wo Pancol acï wo recognize. Pancol aya, yen aye lueel nyïïr ke Nyarweŋ, aa nyïïr diɛt arït, cï man ya Kuny Manyiëël, cï man ya Kuïn Col Yuaŋ, ya Kuɔl. Jök rɛ̈ɛ̈r ë ya miɔɔr, ëmɛn ɛn lueel ënï kë piɛth cï nyuuth në raan cɔl Marial Gut pɛ̈i, në camdɛn ë cie cath ke lɔ Marial neem, ku ke muɔny Nyarweŋ. Pancol aya, ee diäär këduk, ke jɔt cɔl diöör ë kuc aye piɔ̈ɔ̈ny, ku aye lueel diöör ë duk acie yic mat. Na ne kë lueel kɔc kɔ̈k wɔ liu thïn wën ë diöör këduk, ku diäär këduk aa bä röör nyïïn ë juëc, aye lɛ̈k wok week, matkë weyiic ku thɔ̈kkë röt diäär këduk. Kënë aye Pancol, aye woi nhiaar, bï kɔc ë tök wun ariau riau cït kënë. Pancol aya, yen ee jam ku lueel ë ɣɛn, ë kɔc cä Nyarweŋ anɔŋ ŋic thuɔɔkkï, ku ka nɔŋ ŋic dhiapkï, ku ka ye lueel ka ye ŋic cieŋ alɛ̈th, ku ka ye ke nïïm duut apiɛth, ku ka ye cieŋ amalɛɛi apiɛth, ke ka nɔŋ ŋic yï gɔɔi, ku jɔl aa ya leer aa ye thuɔɔk, ku jɔl aa yï bäk lɛɛm, ku jɔl aa ya gɔt ë ya guur aa ye dhiapkï. Ee kënë aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, le ben yen cä tɔ̈u wun cït kënë ye köölë. Pancol aya, yen ë lueel, kɔc ril yiic dɔm thɔɔr cï raan cï Deŋ Adöt le. Na cï nyin cat jäl ë kɔc yiic, ke mɛn ë Marum abï dhil kuum. Ku yen aye lueel yï Deŋ Adöt ka tëm aguaar, ku jɔl aa yï raan cɔl Riŋ Deu, keek acï baai acï ke thɔɔr, na tɔ̈ mïthke, ke ya ke lɔ tïŋ wek kɔc ke duk cï döŋ wek yï Nyarweŋ wën ë ɣɔn. Ë käkë aye wok ë Pancol, ayuk lueel wok Pancol ë raan acï wo nyuɔ̈th këpiɛth. Raan ë jɔl Pancol aya, acï wo cɔk ŋic raan cɔl Malual Manyiëëŋ ke raan daai ril yic arït. Na wään cï lɔ nɔ̈ɔ̈r të wun tɔŋ aduk padïït, ke ye lueel tɔŋ wään naŋ Malual Manyiëëŋ, ee tɔŋ aye wo paan tök. Ee kënë acï wo cɔk ŋic Pancol ke raan dïïtda. Pancol aya, acï nyan cɔl Aduŋ Dau Gideon, acï lɛc nɔm arït cän acï Aduk acï jɔt ëtënë ku leer paan cɔl Australia. Ku Aduk ee nyan Nyarweŋ, ee nyan Gideon Dau, ku ee tiŋ Abek. Ee käkë aye wo ke raan cɔl Pancol, aye wo ke lɛc nɔm, bï bɛ̈i të cït tënë. Raan cɔl Pancol aya, ee wɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel, ye mïth ke Maluk ë gɔl aa lir piɔ̈ɔ̈th, ku liɛɛl lir ke piɔ̈ɔ̈th. Yen aya në nhiaar aye lueel week, thɔ̈kkë röt mïth ke Maluk ë gɔl le keek aa lir piɔ̈ɔ̈th. Ee käkë aye wok Pancol, aye ke ye cä tɔ̈u në wun cït kënë, ku bï duöör cɔl Duk, bï nɔm maar të cït kënë. Raan cɔl Pancol aya, acï panɛ̈nkuɔ kedhie acï piɔ̈ɔ̈ny, gɔl ë yï Tɔ̈ Awuɔɔu, ë yï Deŋ Duɔɔl, ë yï Dan Bayak, ë yï raan cɔl Deŋ Mathac cie woi miɔɔr. Ku jɔl aa kɔc kuɔ tɔ̈ aɣeer wään cï lɔ loor paan cɔl Melbourne, ku paan cɔl Sydney, ku kë kedhie alɔ gut Australia, alɔ gut US, alɔ gut Canada. Keek aye lueel, na nɔŋ Duk cä loor ëtëtui, ye mɛnh ɣɔl ku ye mɛnh Nyarweŋ, ke yen acï cä piŋ baai. Pancol aya, në ye dït tɔ̈ kɔc cä bɔ̈ tënë, acïn jam abiɔɔk ku bï gaar, anɛŋ ɛn mɛɛth ke thïn, ku ka nɛŋ ɛn ruɛi ke thïn. Kɔc aa ye kɔc ke 29. Ë kɔckï acï ke wä nïïm, ë ɣɛn ë raan kääc ëtënë raan cɔl Adɔŋ Thɔn, ku dït acä döŋ piny acï jɔl Adɔŋ. Paan Akuën Deŋ ku Dɔŋ Gäl ku Mayen Ŋɔɔr Walɛŋ Maköör. Adöŋ piny kënë, yen acï wɔ jɔ bɛ̈ɛ̈i luaŋ. Aya lueel ë maŋ wecin keek, adöŋ piny acï jɔ dɔm, luaŋ aköl aköl wec cak leec rin, ku wun ku waar ku jɔ leec. Ka wok la tueŋ, aya lueel an, cï bɛ ɣet tëmec. Yen ë kë bï wɔ tënë yen abï looi. Anɔŋ dït cï guiir, miɔ̈c thiin cï guiir, ë miɔ̈c, ë kɔc ke luaŋ Nhialic kek abë looi, cän kë cït kënë aye kän Nhialic. Na bï kɔc luaŋ Nhialic looi, ke ɣɛn cɔl Walin Daniel Abucök, bï bɛ̈n tueŋ tënë. Raan bï ya rou ke yen acïn ɛn juäi, raan bä bɛ̈i man ke rou ke ye, ee raan cɔl Mayen Anɛi, man Agönh Deŋ Mayɔm. Keek abï ya rou tënë. Raan nɔŋ rou, raan ë diäk lɔŋ tui, kɔc bï miɔ̈c dɔm, ee Akol Galuak Gut Boor, Galuak Deŋ Malɔu. Raan bï aa rɛɛnde, ee yen Panan Pancol, ku luɔi kënë abï thɔn kɔc dït käk Nhialic, acän bï ke luɔi piɛth, bï ke looi, bï ke kän Nhialic. Yïn ya cɔɔl, yïn abun, ku ba luɔi aba bɛ̈n yen yïn. Ku bɛ̈ny Aguën Panyaam abï ya cäät ë certificate, ë cak leec, man wo cïn wok. Col piɔ̈ɔ̈th, ee Muktar, col piɔ̈ɔ̈th. Col piɔ̈ɔ̈th. kɔc ë Duken, ku jɔl aa kɔc cï guëër, ke cɔl miɛt ë piɔ̈u. Raan tueŋ buk leec ë Nhialic, Nhialic man cï wo yiën Pancol Deŋ Ajaŋ. Pancol Deŋ Ajaŋ acï baai acï wɛ̈ɛ̈t të cït tëwën, acï baai piɔ̈ɔ̈c në diɛt, acï kɔc jɔ̈ɔ̈ny në diɛt, acï kɔc lɛ̈k amec në diɛt. Ee lon cï Nhialic yiën en ben kɔc aa jɔ̈ɔ̈ny, panɛn ka cï nabi të nɔŋ wook në kanitha yic. Nabi ka jam kamec, nabi ka kɔc jɔ̈ɔ̈ny të cï kɔc nïïm liau. Yen ke lon cï Pancol Deŋ Ajaŋ acï looi, ku abï ŋoot ke looi. Kë cï Simon Akuei ku kɔcke, kë cï looi ëköölë, ee bäk nyic bäk Kërëthänooi, na na de ku cï Nhialic cï miɔɔc, ke yen yïn bɛ miööc. Athiɛɛi në yeköölë ë miɛt piɔ̈u. Ŋö yen ke cɔl athiɛɛi në ŋɛk ye yɔ̈ɔ̈k en? Kɔc aa röt leec, Nhialic aye leec, ku leec Nhialic, ku leec raan nɔŋ cï luɔi kɔc. Yen wo mit piɔ̈ɔ̈th në yeköölë, na lɛc cï looi të nɔŋ Pancol Deŋ Ajaŋ në yeköölë. Yïn Pancol, yïn cï Nhialic acï lɔc pinydan de Junub Thudan, ba kɔc aa lɛ̈k në yeköölë, diɛtku cïn ke kɔc aa jam, acï ke jɔ piŋ, ku piŋ cïn ke piŋ, ye kï nɔŋ miöcë. Yen lok mukta kënë, ee mukta de riɛl, bï na cath, bï na cath ke yï jiëëm kɔc, abï na cath ke yï lëk kɔc, ke yï jäny kɔc në diɛt. Anɔŋ kɔc nïïm liääp, ke ye ke jɔ̈ɔ̈ny në diɛt, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wala, ë mukta ka gam ku jɔŋ ku lɔ. Ku cuk leec Nhialic nɔŋ riɛl ëbën ye köölë. Yïn yok thiic awal ajïk, na wundu Pancol, aca yiën wook bï wo ya jam. Ku në ye köölë ayï lecku, ku ka lecku, në kë kën en nyïïr yɔɔc ku ye wo jam. Yen ë riɛnë, ben aa cath Nhialic athiɛɛiku në rinku. Bï cïn ke rɔ̈m piny kenë yen. Ben aa cath kenë kɔc tɔ̈ thïn, ke lɔ guɔ yum. Ku ben ka wär ke bï ke looi në ye pinydan ënɔm bï ke looi në yen. Yen Nhialic riɛl ë ka cuk thiɛɛi në rinku yïn Kërtho. Acuk thiɛɛi ben aa cath, acuk thiɛɛi bï kuande ya cath, acuk thiɛɛi ben wou luööi, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ke wo cï lɔ̈ŋ piŋ, ku wo cï Mukhtar gam, Mukhtar Oboto, ke yen aba ŋoot ke dhuɔɔr. Raan dïït ë käk Nhialic, ku wo lɛ̈k wël Nhialic, ku buk wël ka lɛɛc, buk jɔ man ë cök. Ayï nya cɔɔl Samuel Gatluak, bäk wɛ̈tdu dhuɔl. Wɛ̈t Nhialic yen bï rɔm në ye köölë, në raan ŋuëën yen tɔ̈ kën wɔɔk, acï kuany bei në buŋ de Epethoi. Epethoi 2, kuɛn abï gɔl në cök thiin 14. Na nɔŋ Baibol këdï bä pam buɔt ke ŋuan ku dhiëc. Në kë yen dɔɔrda, yen mɛn cï ke cɔk yetök ke rou. Ee päny ë tɔ̈u në kɛmken kuɔ̈r piny, ku nyiɛɛi tɔŋ në guɔ̈pde, ye wël ke lööm në gaaric, bï ke cɔk ye raan tök jut ke rou në guɔ̈pde yic, jɔl dɔ̈ɔ̈r tɔ̈u, ku bï ke ke rou mat në guɔ̈p tök yic të nɔŋ Nhialic. Në tiëm ageer, yen tɔŋ nyaai, ku ke bɛ̈n, ku bɛ̈n lɛ̈k dɔ̈ɔ̈r, wek kɔc ke we mɛc, dɔ̈ɔ̈r de kɔc, dɔ̈ɔ̈r de kɔc thiɔ̈k. Wo ye cïth ënɔɔk awäda në jɔŋdït tök në yen. Yen ëmɛnë, we cï bɛɛr ya bï köök, ku walɛ. Kɔc riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th, ke ka ye panan ë kɔc jɔ̈ɔ̈ny, can bï kɔc aa tök. Kë cï kueen ye köölë, ee kë jam raan cɔl Paul ɣai lɔ paan de Epethoi. Go kɔc yöök ke cï piɔ̈ɔ̈th riääk, go ke ya jam acan bï tök aa looi. Go ke ya yɔ̈ɔ̈k ku lueel, yak mat ë tök acan bäk riɛl, bï riɛldun ago ya tök. Në ye köölë, wɔ kuan ë cɔl Junub Thudan, ku beku ya Bor, ku beku ya Duken, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në ye köölë, wo cï ya tök në ye köölë, wo lueel tök, ku diɛɛr ë Deŋ, Pancol Deŋ na jäŋ ke kek, ai wo mat yic, buk tök aa lueel. Diɛt ke raan cɔl Pancol Deŋ Ajaŋ, aye anɔŋ ɣööt cuk ke ya buth, akɛɛth cuk ke ya looi në kɛmkuɔ, ka kɛɛth kek aa ye ke dhuɔ̈m piny, ku buk lɔ buk tɔ ɣɔ̈l cï kënë yic ëtök. Yen ke kë ye lueel në diɛt yic, aye lueel wek juöör Bor mat ke weyiic. Yen ke lëk raan cɔl Paul lëk kɔc ke paan cɔl Epethos. Na nɔŋ tɔŋ në kɛmkun, ke we mat ke weyiic, ku Nhialic abï a tɔ̈ në weyiic, ku abï a kɛɛthkuɔn cak ke looi ë kɛmkun, ka kɛɛthkë keek acï Yecu ke dhuɔ̈m piny. Bï kɔc lääu bï kɔc röt aa tïŋ, bï kɔc lääu bï kɔc tök aa lueel, bï kɔc lääu bï kɔc aa cieŋ ke nhiaar röt ë cieŋden yic. Riɛldan de köölë, të nɔŋ week we juöör Bor, juöör Tuic, juöör Nyarweŋ ku Ɣɔlde, rɛɛc buk rëër wulë në thaa thok ëbën, rɛɛc buk rëër wulë ku wɔ luel käk paanda, rɛɛc buk rëër wulë ku wɔ jiëëm kɔckuɔ. Ku na lok bï ëlä, Pancol acï wɔ man nïïm. Ku na lok bï ëlä, ŋɛk abï lɔ dhuk anɔm ë thiände yic, ku mɛɛn nɔm wä mïth cï nyääŋ bï nɔm ë thiäi yic. Ka aye Baibol wo jɔ̈ɔ̈ny, ku lueel na nɔŋ ka cï we nuaan, kakë cieŋ, kakë pïïrdun, ee kakë ka ye Yecu ke lueel, aya ke nyaai, ku yak ya raan tök, mat ke yiic bäk ya raan tök. Ku yen aye pɛnɛnkuɔ, yen aye ke lɛ̈k wook. Yen aye kɔc piɔ̈ɔ̈ny bï kɔc mat yiic. Cï ma wën cï Simon Akuëi ye lueel en, kë ye panan ye lɛ̈k kɔc. Samuel. Kë wën ye lueel en, aye lueel we duk, duŋë ku duŋë we tök, yen aye kɔc mat nïïm. Ee dɔ̈ɔ̈r ŋa cï bɛ̈ɛ̈i ëköölë nɔŋ week? Acï we mat yiic. Ku na cï we mat yiic, ku nɔŋ kɔ̈kkun ke ya ke yök, ke ya ke lueel ke cie tɔ̈ tëden, ka ya yök ke Pancol Deŋ Ajaŋ acï we mat yiic në ëköölë. Anɔŋ ke thiëëc ke tɔ̈u kɛm kɔc, ke ka nyiɛɛi keek. Ke ye cɔl division, kɔc kɔc tɛ̈ɛ̈k yiic, keek acï kɔc cɔl atueŋ, ku ka cie tɔ̈ në cieŋ de Nhialic yic. Ka ye kɔc nyääŋ atɛɛr, aye Yecu ke nyaai, ku yïn kɔc cieŋ piɛth. Wek kɔc dïtkuɔ, wek bänykuɔn tɔ̈ baai ëtënë, bäny ke muk wook, bäny ke Jiëëŋ, bäny ke muthakafin. Paandan Bor ë nɔm liääp, ku na cï nɔm liääp, ee aŋa yeku matic, eeŋa liu? Bäny ke baai atɔ̈u, wazir atɔ̈u, shabab atɔ̈u. Ku na yök cieŋ ciɛŋ wɔ röt, ke wɔ cieŋ röt ke wɔ kën wɔ yiic mat. Kënë yen acï wo bï cɔl ë tueŋ, ku yen aye Pancol jam në ye kööl mat ke we yiic, we paan Bor, we Duken, we ŋa, bäk ya tök acan bäk lɔ tueŋ. Kë thiin ba mat, we bänykuɔn ke paan ë Jiëëŋ, we ka ye bänykuɔ cïn bäny kɔ̈k. Kë ka ba lueel, ke Deŋ Bul, ku ya raan ë muk kanitha wën thɛɛr, ku yɛn ë dɔc jam, kɔc kuɔ mat ke we yiic baai ariääk. Mat ke we yiic, ku tiëŋkï të bï baai nɔm wɛl. Cieŋ de Nhialic ë kɔc mat yiic acï kɔc ë cä tïl röt. Na tïŋ yen man kɔc aa tïl röt, kɔc aa cï röt piŋ, kë cït kän ë wo piɔ̈ɔ̈c, buk ya tɔ̈u luɔt ku wo cï looi ke cït käk ke baai ë mat yiic. Këna dï ke wo looi ka juëc, ku paanda lëu bï la tueŋ. Yen wo kën wɛ̈t Nhialic akën ku piŋ, yen ka ye wo dhiɛl ke wo tɛ̈k yiic. Anɔŋ ka juëc cï bɛ̈n ciɛɛŋda yic, social life area kakuɔ yiic, cï man we bänykuɔ, we muthakafin. Aya dut kë lɛ̈k week, paanda ka riääk, thiëëk acï lɔ nhial, alueel mɔnydït, alueel kɔɔr malion ke thiëër, ka lueel kɔɔr mia beger, ye ya ŋö? Mïthkuɔ ka bï jäl wo cinde. Yen ee këdun kën wek kɔc dït, luɔikë karadun, kuɔnykï baai. Aca bï waar yom ëbën bï baai riääk këdï, aŋiɛc ŋɛk paande. Aŋiɛc ŋɛk paande baai lëu bï riääk. Thiëëk ee töŋ de ka riääk baai. Mïthkuɔ ka ye lɔ ke ye cɔl kuru, ku ye cɔl ŋudiɛn. Acï mïthkuɔ ke lɔ thïn, ku ka cuk ke lëu döŋ. Cï piɛth bï wenhïïm aa mat ë këpiɛth cie kän, cï piɛth bï ku baai jam, cï man ee Pancol Deŋ Ajaŋ en baai jam. Aye Baibol lueel, ka ye kɔc tɛ̈ɛ̈k yiic aca ke nyaai, ku jam aca nyaai. Mɛɛt ë yic yen ke këda. Aye Baibol ë yï yɔ̈ɔ̈k ku lueel, cɔkë baai piny, ku bï baai bï ya tök, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Piŋ aya lueel ë mɛm wecin en. One, two, three. Good. Yes. Excellent. To proceed, we have just joined by Honorable Juma Ali Malau, paan de Duk acï loor, ku yïn bäär cï keek aa yï tïŋ cï raan den. We have also joined by our brother Joseph Kuan Ngong, ë mother yen acï bɛ̈n wec cï tënë ë mɛnh Awën, ku yen ë mɛnh Junub Sudan. We are also joined by our honorable MPs, Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, ë tiŋ Duk, ku ke nyandïïtdan, the governor, former governor, representing Duk in Jonglei State. We are also joined by our former commissioner and a newly honorable member, James Yen. Congratulations, James. Cual ca bɛ̈n, wok aya, wo nɔŋ wä mïthda, brother Majang Abot, wɛthi. Wo nɔŋ wä mïthda Macuer Tiɔp acï bɛ̈n, wo nɔŋ Chief Deŋ Majöŋ Maluic acï bɛ̈n, brother Beŋ Atem yïn cuk loor, ku ye Mony Adeŋ yïn cuk loor aya. Wo nɔŋ brother Akeny Deŋdït, Honorable Akeny Deŋdït yïn cuk loor, Michael Majur Aler General acï bɛ̈n ëmɛnë, Bɛ̈ny Awan Ajaŋ acï rɔt mat mïth akɔcken, ke Sultan ku ke raan ë mäth kenë Pancol Deŋ Ajaŋ, nyan kaida, Mary Ayom ke Honorable Representative paan cɔl Duk, paan cɔl Jonglei acï bɛ̈n, kenë nyan kaida Honorable Allen Akeny Marial ku ya Akeny Mabiör Kuir. We cuk loor, we cuk maŋ wecin rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɔc ke cï jam bïk lɔ ɣän kɔ̈k ku kakë nhiaar bïk kë looi Duk bïk bɛ̈n cäätdu. Ku wo kɔɔr ku bï Panaŋ ket, ke Honorable ke kën kɔn jäl. Wo kɔɔr bï Panaŋ ket, bï din tök ket, ke raandït käk Nhialic aya ke kën jäl. Yen aya lueel nyin thiin wek kɔcdu, aba päl kɔc bï jäl, ku bï Panaŋ jɔ ket. So aba gɔl, Honorable Doctor Majak Agɔɔt Atem, anɔŋ bïk abɛ̈n athïn, ku ka bï kuany cök, Honorable Deŋ Dau, ku buk ke lony, keek aa rëër arëët thaa thiin awën cï guest of honor gääu, kë cuk ke yen dï ke thiëër, bïk jäl, ke keek aa cï wɔ dhil riëëu thok, ku bïk wɔ tïŋ, ku ka nhiaar ku bïk piŋ ë diɛt ke Panaŋ. So yïn, Doctor Majak Agɔɔt, yïn ya cɔɔl, ku paan cɔl Duk ke yï loor, ku bäk lɛ̈k wɛ̈t ë miɛt piɔ̈u. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek paan de Duk, ku jɔ ya kɔc ke cieŋ në wek cï bɛ̈n, ee këdït thiëëk cï yic. Bäny kedhie, guest of honor, Honorable Philip Aguer, ku jɔ ya mama nyan thɔn dït, Your Grace, former Primate, bänydït ke baai, ku jɔ ya raan yen nhiam wok në yeköölë, wänmääth Pancol Deŋ Ajäŋ, wek ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Ɛn, acïn kë piɛth wär kän, ee kë piɛth të cïn raan rëër bï tïŋ, agut të ben thök thïn ëlä. Ke yen kïn acie atök en ye looi, wïk wään cï lɔ, në nɛ̈r cï thou, ku ka nɔŋ funeral në yeköölë, ke dï ca dɔ jäl wën ba lɔ shirkat, ba kɔc loor kɔc bɔ̈ to the funeral. Lakin na ye wën ye këde Duk, wek ke raan cɔl Pancol Deŋ Ajäŋ, aca lueel, luɛɛl ka piɛth ba kɔn bɛ̈n, ku ba bɛ̈n ja jäl. Ka ba lueel acï juëc në ŋö Pancol Deŋ Ajäŋ, ka cïn kë baai piɔ̈ɔ̈ny, baai ëbën, ka cï cak a paan Nyarweŋ ajuëc arëët. Apiɛc cuat nɔm piny në yenïn kënë baai lɔŋda, cï Pakëër acï piac piɔ̈ɔ̈ny yenïn, ku acï Majöŋ Madiŋ acï piɔ̈ɔ̈ny arëët. Mabil, ë cɔl Mabil, Mabil cï rɔt mɔ̈u, ë den piɛc ket yenïn kë. Ka ye wok röt dhath ëtɛ̈ɛ̈n wa dɔ̈ɔ̈r thɔn, ë aluɛl luɛl adɔ̈ɔ̈r, ye, ka ye Pancol lueel, lueel yak bä lan thɛɛr, duɔ̈kkë baba cath baai thok. Lan Pancol acï lɛɛr mac, acï lɛɛr mac, ye lueel yak bä lan thɛɛr. Pancol ë raan thiekic arëët. Ku ka juëc cïn ke käŋ thɔ̈ɔ̈th ë diɛɛrken ke yiic, ajuëc arëët. 1995, ɛn acï lɔ Keji ku Yei, lɔ ku yɔ̈ɔ̈k marhum Col Biwei, pan cɔl Magalatoria. Na ye thëëi pan Junub kïn, ayen piny tuɔɔc arëët, të yen mɛi cï ëmɛnë. Ë ja nyuc maŋga de cök, ku din Pancol acï wël ë ja lueel ye dinde. Akuɔc bɛ̈n ɣɔɔc, aa lueel bï ɣɔɔc yïn Pancol, lakin acï liu ka bï tui bï ɣɔɔc tënɔŋ yïn. Aye Col Biwei lueel, din Pancol ye lueel ke ɛn ye yɔ̈ɔ̈k cä dhëŋ abac ku ca thiëëk. Kë pa kë yen Col Biwei në Nhialic cop Magalatoria në kööl ku acï nhom ɣeer. Go ja waric ku ye lueel, ɛn ye yɔ̈ɔ̈k cä dhiɔp abac ku ca thiëëk. Aye ke tek Nhialic ke diäär, ku ya cïn piɔ̈ɔ̈th diäär yök. Ee kërin, aye ja tuany, ku tïn aye la waar ke ya lueel, ë Col ka ye Pancol ye lueel cï dhëŋ abac ku cï thiëëk. Go lueel, ka cie din Pancol, ë din diɛ̈. Ɛn ye yɔ̈ɔ̈k cä dhiɔp abac ku ca thiëëk, tɛ̈n baai tɛ̈n. Akëc tïŋ, cie käŋ dït däŋ kën. Ka cïn ke we piɔ̈ɔ̈ny ajuëc arëët, we Duk. Aye na la cath Jebel nɔm tɛ̈n, kë diɛɛr ka ya ke tääu. Aye diɛɛr kë cï muk kë dït kɔc pïk aŋu. Fa yïn Pancol, yïn cï ruääi we wun ku ke wundun. Ku yïn cï ruääi we baai ëbën. Yïn lëk liep. Fanan, aye Nhialic cak ke ye liep rou. Anɔŋ fanan nɔŋ liep kɔc kɛ̈ɛ̈k. Ee bï kɔc ket en këden ye jal looi kërɛɛc tɔ̈ në jam guɔ̈p bï en ka lueel. Ku ka nɔŋ fanan cï Nhialic cï thiëëc liep, lëk liep cï man Pancol kän. Ee bï këpiɛth tɔ̈u raan macäär guɔ̈p, bï luɛɛl bï yï bï piŋ. Akënë yïn Pancol, yïn cï ŋiɛc luui. Ku na ye raan 1969, ke ba raan mony dït në yïn. Aye raan 1969, ke yïn, ke run ku acï lɔ. Na kën kɔc ket, ee run juëc ke yiic. Ke ka ca tak nɔŋ raan ba ket. Yïn bï piny aba waan wadäŋ. Aba waan wadäŋ yï cïn ater wä raan. Kënë mɛnhkäi, en këthiin ka ba lueel, ban lɛc dït cïn baai Nyarweŋ, cïn baai Duk, cïn leec, ba juak kɔ̈u. Ku yïn, ka ca ke luöi paan ajuëc. Na cie man cïn Juba ja ciër käŋ, ë de ye cɔl wïk thok ëbën, bï leec kë yï pïïr. Lanu yï lek Manyiël acï thok, ku ka kën ke leec ka cï ke looi. En caŋden, ya yɔm tuɔŋ Lual aliu mɛn, yï cän awuɔl, ka juëc cï ke lueel. Ku ka kën ke leec cï man leec yïn. Fa lɛc cän yïn yï wut Nyarweŋ, bäk Pancol bäk leec ke ŋoot ke tɔ̈ në weyiic. Ku yak lɔ̈ŋ yen bï Nhialic bï cuɔr wei. Lanu ee ke ye Liŋlith ye cɔl role model. Abï nɔŋ kɔc bï yen akäär. Na ŋoot ke pïïr, ku muk piɔ̈nden, ke ka nɔŋ kɔc bï yen athɔ̈ɔ̈ŋ. Ku na thöŋ kɔc juëc në kɔc ciic, cï ke yen lɔ tueŋ de baai kan kënë. Ke ye cɔl raan piɛth ku ye thɔ̈ɔ̈ŋ, acakaa raan ŋic diɛɛr ku ye thɔ̈ɔ̈ŋ diɛɛr yen diɛɛr. Ke lɔɔr ë rɔt cɔk piny, lɔɔr acie ba cuäŋ. Fa yen caŋ raan wën në kë lëu në luɛɛl, ku ke këpiɛth aye looi, ku ye thɔ̈ɔ̈ŋ, ke baai lɔ tueŋ. We ca leec rin ke Nhialic. I think Bɛ̈nydït Thor Majak cï lëu bï leec kɔc thou, kɔc amaŋ ke cin. One, two, three. Yes. Thank you. Shukran. Ke we ya cuëëk anai në zuruf kedhie, we buk lony. I call upon Honorable Deng Dan Malek, ku buk pɔl, bïk kɔcken bïk la join në duɔ̈n piɔ̈u yic. So yïn Bɛ̈ny Deng, yïn ya cɔɔl, ku ye Duk lueel kɔc bɛ̈ɛ̈r ye dhiëëth wa thou tëtui, yöŋ cïn ke be bɛ̈n dhiëëth lɔŋ Duk. Markaz Jonglei, paan kɔc ŋɛɛny, paan kɔc rëër piɔ̈ɔ̈th, ruɔ̈n 50 ke wɔ thaar, puɔth rac. Philip Aguën Panyaŋ, ade man wecin Philip. Panda. Acï riɛl ke guest of honor nin ke, fa we cä ke lec we ke Duk cä ka bï riɛl guest of honor. Mabruk alek Philip. The guest of today, Pancol Deŋ Ajäŋ, wo man nïïm, ku jɔ kɔc cath yïn. Mama Aunt Dino War, on behalf of our MPs representing Duk, members of the National Assembly and the State Assembly present here, our generals across that are in this hall, bäny kuɔn ke paan Muɔnyjäŋ, tɔ̈ bɛ̈ny Mabil, tɔ̈ enɔm, ku jɔ bäny kedhie, leaders ke Duk ëbën kulu, Gɔl Deŋ Athiɛɛi, abï lɔ guɔ̈t Bor ëbën kulu. An cï wut Duk Nyarweŋ ë tuŋ ku kuerou, Athɔ̈ɔ̈n ku Ageer, Ama bɛ̈n acän ageer abï thiëëu wok, ku yïn athɔn yïn bï tɔ̈u wudun nyin. An cï wut ageer Deŋ Abiɔ̈ɔ̈k, ku bï kaar. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku yɛn we muɔ̈ɔ̈th, ë raan cɔl Adɔ̈ɔ̈r ka cï wɔ agitated. Aya Adɔ̈ɔ̈r lueel ke Nyarweŋ, yen ka cï gam, miɔ̈c ka cï gam. Wala wun Adɔ̈ɔ̈r kë ca looi, ee kë ɣɔn cï rɔt kɔn looi run tueŋ ɣɔn. Nyarweŋ, ku jɔ Ɣɔl ëbën, aa kɔc de Kulɛi. Kulɛi den awär këda ku we Tuic, ku awär ke Bor. Raan cɔl Deŋ Dääu, Deŋ Dääu acï raan cɔl Kaŋ acï yiën löth, ku lueel an, wiɛ̈r we Kaŋ. Ku lueel Deŋ Dääu raan cɔl Kaŋ acäk bï tïŋ. Yen wun Nyarweŋ, të le wur dɔm, acäk bï tïŋ. Ku Kaŋ acie kë jam ë thok dïït, aŋiɛc ke wël. Go Nyarweŋ go loor yic, ku lueel, acï bï kɔ̈ɔ̈c ya wïïr kënë abï yen yic dau. Yïn Kaŋ, alɔ Deŋ wïïr ke dau ba löm dan wek. Ku ajɔ gul atɛr wek ɣɔn. Ke jɔ lɛ̈k Deŋ, ayï Deŋ, raan cɔl Kaŋ, ku lɔ jɔr ka bï wïïr. Go lueel ke de ɣɔn wïïr thïn zatu. Alɔ ku dɔm wïïr kuc, go Kaŋ go jɔt. Ke ke cï jɔt. Akɔɔr bï Nyarweŋ miu të cän, aluel ka cï wïïr, ke Kaŋ thɛ̈r cök piny, go lueel kääc wɛ̈t. Go ba dhuk ciëën, ku be jɔt. Acï Deŋ acï bï wïïr, go Nyarweŋ lueel ka cï ŋëdë. Raan dɛ̈ cɔl Lual Atuŋ Til, ë raan dɛ̈ ril atic, du, abï Nyarweŋ thöl nyin man. Abë lɔ lony Lual Atuŋ Til, ke Lual ë bï pol arëët, ë kar ke cï cök looi ënë, ku looi cök ënë. Ë dï jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ ke cök diɛ̈ cï piɛth. Lual Atuŋ Til, të wën yen cï Deŋ wïïr, yen cï Deŋ wïïr, Deŋ acï rɔt ba jɔr ku be Kaŋ, ku be jɔr cï ku wïïr. Kënë acï Ɣɔl tïŋ, ku luel, kärɛc ë wëi Nyarweŋ raan bä wïïr raan cï wïïr. Da be Lual bɛ̈n, ke Lual buk dɔm rɔt ke raan cï piɔ̈u riit, raan Nyarweŋ raan ë lɔ tic. Aya yök Nyarweŋ adek dɛn, Ɣɔl adek kë cï looi rëtïï kë cïn Nyarweŋ dhil këdäŋ run ɣɔn. Ku Nyarweŋ acie yen piɔ̈u, acie piɔ̈u yen wïïr atic. Wäthii be Lual be raan ariɛc piny. Aleer Bol Tëë, acie kɔcdun aleer ë ric, aric yï piny. Ku be wïïr, awën kɔɔr bï Lual ba kar këdɛn en dɔc kar, ke kɔɔr bï göör, go aleer go dööt wïïr. Go mɔny Ɣɔl lueel, yïn Nyarweŋ, këde diäny kɔc, ade raan duɔ̈n bï a wïïr ya kɔn wïïr wec thok tï, ku bï jɔ bɛ̈n. Ëköölë, yïn Adɔ̈ɔ̈r, ku yïn raan cɔl Simon Akuei, we cï dan ɣɔn, acä ku jɔ gam yiic. Aya lueel mabruk alek. Ɛn ë jam akën ke diäk ke cï kic. Pancol Deŋ Ajaŋ acï dït kiër, ku lueel ë thööc akɔɔr kiir. Wäthii, këm cäk, yïn Pancol, yök në wodït ŋuɔn. Këm cäk abac, ë thööc akɔɔr yïn. Man raan cɔl Kiir, ë raan guɔ ke acak man wo nïïm rëër, luel guɔ buk lëu, acïn raan lëu. Acï Pancol acïk yiën ë thöcdɛn. Acä lïr bï a lueel, ë rundɛn kënë Pancol. Ku lueel, Kiir thöc alith, ë thöc rou. Atuc ë kɔc nyëu liel, go Kiir jɔ lueel ka cie cɔi liel ë thar. Go lueel pandan ee cɔi liel. Go lueel ka bï kaar ya thööc, ku an cï jël yen. Doctor Majak acï wël ke lɛc kuɔ, ye ke raan leec, acï ke thöl. Wek paanda, aa yök kɔc cï ke bï kɔn miɔɔc ë jaiza, ku cï ke bï kɔn miɔɔc ë paande. Taban, aye kanitha lueel kööl cïn atɔ̈. Aŋäth ku acie kööl cïn ŋic, lakin kööl cïn fananin ë kë cï ku tïŋ, aye kɔc miɔɔc thïn. Kɔc aa yök acïn kööl cin aa kɔc kerou. Aa kɔc kɔc laat të social media. Aa yök kɔc acïn bï kɔn yök. Kɔc kɔ̈k thiäk ke amääth aa wok politician, acän acïn raan de wok gam. Aye luel ka ye lueth, ee lueth ëbɛ̈n. Aa kɔc rac, acie kɔc piɛth. Kɔc kerou aya yök, acïn kë buk dɔc yök. Lakin raan dɛɛr ëbɛ̈n abï kïp abï yök. Ɛn acï piɔ̈u miɛt yïn Pancol, kë cɔk bɔ̈ akën bä lɔ occasion yic. Raan wun cï riääk, ee our uncle wun Doctor Majak, wo cï raan kuan Mariɛɛr acï riääk, an cï lɔ ke yic ëbɛ̈n kulu. Ɛn acïn cök kan këc bä lɔ occasion yic. Ku ca ben lueel occasion kënë bä lɔ thïn, an abɔ̈ tënë thaa 5 ku. Ku ɛn acï piɔ̈u yum, aca them bä dït cak run, ke dït cak lëu. Wɔ luel ayï piɔ̈ndiɛ̈ nyaai adiɛɛr yic, ade raan cï dït piɔ̈th acak bï diɛɛr tɛ̈ɛ̈u thïn. Ade raan dɛ̈ guaŋ apiɛth ë ɣööt, wɔ ɣöt cï lëu ëbɛ̈n, wɔ lël ayïn nyaai apiɔ̈u thïn. Të thiin ë siasa ye wo lui thïn, aye wo bä tɛ̈ɛ̈u thïn, ku eeŋa të cï ku lëu. Aya lueel ayïn të Pancol Deŋ Ajäŋ, ku yïn wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Aŋɔdït. Wën wɛ̈i wek Pancol, guɔ piɔ̈u jɔ miɛt, acïn të ye Tuic liu thïn, aca man ye jɔ lueel, acïn të ye wo liu thïn, we cä ke leec. Acä wan Ajäŋ acä leec, në lon cï looi cï en bɛ̈n. We cä ke leec, cä ke Philip Aguer, cä ke yiɛ̈n this day. Ke wek fananin tɔ̈ Australia, fananin tɔ̈ Canada, fananin tɔ̈ paan cɔl America, ku kɔc tɔ̈ Nakuru, ku kɔc tɔ̈ diɛɛr wöl ɣɔn kɔ̈k, wo kɔɔr buk piëëc diɛɛr ke Pancol Deŋ Ajäŋ ke buk ya kër. Ku buk diɛɛr kuɔ, diɛɛr kuɔn ke piɔ̈ɔ̈th ku thok buk ke nyaai. Acan acïn kuny ke wook. Acan wun ram jam diäk, so kënë ye ke kërë köölë. Acï leadership ë Duk ëbɛ̈n gɔl youth abï lɔ bor kɔc de wec akë leec. Acan acïn kë cak ke liu wei röt tääu luɔi yic ëbɛ̈n ku lok. Raan baai, raan rɔɔk, ye ka ye wei liu. Man awën cä döör jam acïn raan liu dum. Cä lueel tëdɛ̈r, ku luɛl awek kɔc aa röt riɛt. Ye ka yïn të bï yök. Ku raan bï jɔl a yök kï rɛ̈ɛ̈r aliu. Raan bï jɔl a yök kï rɛ̈ɛ̈r aliu. Lakin dï kë röt yït arëët yï be abac la baar Majak. Aye riɛt tei ku ye piŋ, acan cï käŋ bï rac. Ka kuɔn Bor, wek käk Tuic, wek käk Duk. Yïn Duk, yïn ke wook wei community. Duk aa looi ke markaz in 1909. In 1909, tha kucku. Da in 1911, ke Deŋ Malual Aleer Jugak ke kuany ke Nasir in 1911. Ale ke we jam, ku luel ke we kën bäny, ma ye we röt riɛt, në ka tɔ̈u wën Deŋ Malual në thaman 1911. Da in 1926, ke wook Deŋ Duk, ku wook, ku lɔu bä bï Wuror, ku mat ke markaz cɔl Duk in 1926. Ke kɔc kɔ̈k, ku mɛc Deŋ Malual keek, alɛɛc në yeköölë. Në yeköölë occasion alɛɛc në Pancol Deŋ Ajäŋ, ke raan cɔl Deŋ Malual Aleer alecku në yeköölë, ku mony Kueer Mabur alecku, ke cï paan ku wudun acïk mac yic. Wo lec raan cɔl Bakër Deŋ Malɔu, acan kë cɔl riɛl ade tiɛm bɛ̈n bei thïn. Barnaba Wuɔɔr, ku ja kɔc dïïr ke ɣɔl Pathɛl, cï kueer nyuɔɔth, yen cïn bɛ̈n në köölë ë Pancol. South Sudan, misaha bitau e 644,000 square kilometers. And Jonglei State e 126,000 square kilometers. Wok, wo Duk, ku Twi, ku Bor, wo 22,000 square kilometers, of which Duk e tëbën 10. Paan Junub acï tek, acïn paan bɛ̈ny lɔ thïn, paan raan dɛ̈t wala nyuɔ̈ɔ̈c yic, acan wala kɔn röt nuan tïn, acïn raan kɔɔr raan paan raan dɛ̈t. Kööl wään, wo cï lɔ baai. Ɛn yïn Bishop acï riɛl. Lakin acï pïu ke nyuɔ̈th thii, jal lueel yïn pïu ke. Ade të we bɛ̈n bei thïn, yeŋö cï we dhuk thïn? Kënë acie tëdun ë tëda, ke të wo cieŋ thïn. Dhuɔ̈k röt wär yiic. Jal lueel acä riëëc riɛl Moses acïk jäl ke pïu ëköölë. Lakin akën bɛ jäl, but aca lɛ̈k ke. Ku raan dɛ̈ luɔny lueel ka cïk guɔ jäl man ler kï këduɔ̈ɔ̈në, abï rɔt pɛ̈i ke dhetem, pɛ̈i ke dhorou, ke bï looi abï jäl. Apiu yumkin bï kë jäl. Wek bäny, paanda akɔɔr bï kɔc dhuk thïn. Wën ëköölë, paan cɔl Kiyom, tɔ̈ tooc, de 26,000 kɔc, kɔc duk. Atɔ̈ kë cï 34 panïïm, Twi atɔ̈ 64 panïïm. We have to work together. Acan bï paanda bï dhuk piny, bï kɔc wɔ dhuk baai. Kë ciëën, an raan akuma, ku dai raan akuma ë jam kärä akuma de. Kärä wek kɔc tɔ̈ ɣööt tënë, raan tɔ̈ ke askari, raan tɔ̈ ke sultan, raan tɔ̈ ke ye muwazif. Jɔt cin nhial, raan lui akuma yic, akuma Junub, jɔt cin nhial, raan lui akuma yic, raan lui akuma yic. Very good. Maŋ wecin. Wo bï kɔc ë 2023. Kɔc abï kɔc ë 2023. Ku wo deŋ kë cï 54 political parties. Aya luel wek juɛɛr wo piɔ̈ɔ̈th, kë wään cï wut cin tai. Ku lɔ ya dhuk wur SPLM ke bï dhil cuɛ̈r, kɔc abï lɔ tueŋ ëbën kulu. Kɔc kɔ̈ɔ̈c bɛ̈ny Kiir Mayardit. Yïn bɛ̈ny Philip Aguer, yïn ca leec, cï kɔc bï duk cïk yï lööm, ka ya guest of honor ë cuk rëër, agut të bï occasion kënë agut të ben thök. Yïn Adɔ̈ɔ̈r Thɔn Bär, ade raan Bor ye jam ënë ɣɔn, raan de cɔl Cɔlɔŋ Kɔn. Aje maŋ kɔ̈u kërë wään mäth, adhuɛ̈ŋ wään mäth kë duaar. Mathɔn wään mäth kë duaar. Aca jɔ jäl, ke jɔ lɔ lueel raan adhɛn, ayuur raan ke ke päl wei. Ku Mathɔn wään mäth ë raan kaŋ pec ka kɔc kɔ̈k. Aya lueel yïn Mathɔn, yïn ke kɔc. Ka luel keek, yïn Duk läŋ ke kɔckë. Pälku wook, woi Majaŋ Agɔr Deŋ Dääu, aya kɔc Tui lɔ ke de kɔc ke jaŋ dun wook. Ke akuëi ke tï yïn raan de jɔ Deŋ Athoi, ayï raan de bɔ̈ ke tï ŋeer awun. Ë gɔi, de raan thöŋ ye. Ale ke thiɛɛk raan thak ke tïŋ. Yïn, acï bɛ jam ke röt de thïn. Fa wek, we cä ke leec, aya lueel wɛl, na kë wën cök man, abän jït kë jaath, aba ɣaac thïn, ya dɛ cän bɛ raan de mat wek, we cä ke leec, rin ke wun cï wa. Wɛ̈tdït ke Tuny Ariɛm abuk lony maŋ ke wecin. One, two, three. One, three. Shukran. Yen ke wo cï kamaan awën nɔŋ lɔ̈ŋ lek ke thïn ke cuk ke lony, ke wo bï raandït käk Nhialic abuk lony ba dakika 5, cän anɔŋ tëdɛ̈ŋ le thïn. Ku buk röt wël ka lɛɛc awën cuk ke piŋ, buk ke jɔ lɔ lɛ̈k röt. Ke nɔŋ kamaan tɔ̈u tënë aba ke be tääu lɛ̈k ke yïn Tulun Cili. Ëmɛn, ke raan cɔl Panan Pancol, yen abï ca piŋ, cän panɛn ke Payuɛɛl, panɛn ke Nyarweŋ, kɔc juëc aa tɔ̈ ɣän mec. Ku ka jam ë wook, raan cɔl Tɔ̈ Rawɔɔr, raan cɔl Dan Bayak, raan cɔl Macɔt Deŋ Ale, raan cɔl Deŋ Duɔl Macɔt, ku Barany Deŋ Akuɔk, ku Deŋ Thuc aa jam ë wo tɔ̈ Uganda, ku raan kɔc aa tɔ̈ Kenya. Ku Pancol ke panandïtda, alë buk welcome në kɔc nïïm, na wën ë liuku, ke nyan wun Deŋ Aboot atɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, abï nyan wut abï nyuɔ̈th baai, bï cak ke din tök, ku bï jɔ bɛ̈n. Ee yïn Panan nyan wut, anɔŋ din ye lueel ë cït Nyarweŋ në, ye ke cït Thatheria, cän monydu aye Röm, aye thuaak, ku ka ye makenaki. Këde bä lɛ̈k wok da Thatheria ye rɔt looi dït. Beki nyan ë Duk, nyan wun Deŋ Aboot. An ee cɔl nyan Dɛ̈ɛ̈k ë nɔm acan, kë yan kɔ̈k kuc arëët ëlä acie kuïn yen liu aa diɛt ke ka ɣa pɛ̈n nïïm. Na kɛn ke kɛɛt bï wek kɔc ke Duk ka bä ke piŋ, tuaar atɔ̈u, ku waar cï kër Pancol Deŋ Ajäŋ atɔ̈u. Ku na la paandan ë Duk lok dhiɔp, wok ë panɛn ke Duk, bä ke kueer yen ë dït yic aca ke bï lueel ëmɛnë. Ke wo bï jäl rial paan ë Duk ke wo thiëk yiic, wo cï kɔc kɛt, ku ka cie kën cï wo ɣaac raan, ee kë dhiëth kekë ŋɛɛr ë tiɔm piɛth ë Duk yen ë kɔc dhiëth ke kɔc lɔ nïïm wec, wek cä ke lec kɔc ke Duk. Yes, sawa. Bring it up. yïn cïn Pancol, kënë welcome. Aywa, agɔn ë mɛ̈t we cuk leec. We wedhie aya lueel ë mɛ̈ŋ wo cïn nyan wun Deŋ ë tïŋ Marok de Maluɔu. Wai, nen, talata. Yes. Duk. Oye. Our concern is this, wo kɔɔr ë measures of the control. Acan ë tënë, an ŋic kɔc ë honorable, ku dhɔkit acï thiɔ̈k kɔc gup, na cï tui ke be dɔm arëët ke cï piɛth. Yen aya lueel we diäär, na cak piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku bäk ke stage cï röt diëër, ke kɔc abï ya diëër të tɔ̈u wei, bï rɔt jɔ waath ë kɔc ke ŋuan dhïc bɔ̈ ke be röt gööl ku dhuk röt. This is ke cɔl organizations. So yïn panan Pancol yïn cï loor, ku na cï loor, ke raan cɔl nyan wut acï loor, ku Duk acï loor, ku Nyarweŋ acï loor, ku pan Akol Aguer acï loor, ku pan nɛn cak piɔ̈ɔ̈ny ë door ke 24 acï loor, you are welcome. Thank you, Samuel. Ani puɔ̈u miɛt arëët, na ye raan puɔ̈u miɛt ke jam acie Robert tiɛŋ tëde. Acï lueel ë akët, ku ca jam, ɛn ë jam. Kë të an jam thïn ë liu, ɛn ë guɔ jɔ̈ɔ̈ny ë makët, ale jam tɛ̈m wei. Wek ɣöl, ani piɔ̈u miɛt arëët ë guëërdun. Yïn Nyiëël panɛda, ani puɔ̈u miɛt ë bɛ̈n cïn bɛ̈n. Yïn Aŋääc, pan Nyankai, pan Aluŋ Deŋ Ajäŋ, yïn ca welcome guëër cïn guëër. Yïn Duöör, Pawɛcda, pan Akucoi Ajäŋ Luk, ɛn cï puɔ̈u miɛt guëërdun, yïn wun Apathɛl, ɛn cï puɔ̈u miɛt. Ɛn ë Acɔl, na cak cɔl Nyarweŋ piŋ, kɛn ë Acɔl, ɛn ë kɔc bɛ jam wään luel ë muc cïn kɔc ë yuöp. O cɔl ke wodhie, acie ɛn ë Acɔl. Ɛn ë Acɔl ku Cɔl, acïn kë ban kɔc bï bɛ cɔɔl. Pa na cak bɛ̈n, wek ë kɔc kuɔ kɛn cï puɔ̈u miɛt arëët. Ɛn puɔ̈u miɛt wek ɣɔn. Kööl atääu ɛn ë Kentucky, anɔŋ ke cɔl Thanksgiving ë biäk America. Acï luɔi ɛn ɣɔn, ku kum Nyarweŋ kɔ̈u bïk thïn. Ku ka cï luɔi ɛn pan ë cɔl Pennsylvania, ku ë ɣɔn ɛn aŋäär ku kum Nyarweŋ kɔ̈u. Pa wek ɣɔn, wek ca luɔi ka piɛth arëët, ku na kën bɛ̈n të cït tɛ̈n, ke ka lueel ë kɛ̈n ke luui. Pa ku ka piɛth kun aŋiɛc ke. Pa wek ca luɔi ka piɛth. Ɛn puɔ̈u miɛt wek gup, wek cak leec ë guëërdun. Acïn raan ca lɛ̈k, acɔk ke diäär ke wän määth, acïn raan ca cɔɔl cï man de raan wec anyin tɛ̈n ë tiŋ, wën Malual Ajäŋ, akën lɛ̈k acïn raan ca yuöp, aca lueel raan ëbɛ̈n cɔl Nyarweŋ, aca cɔl Nyarweŋ piŋ, ke yï lɔ. Wek Nyarweŋ, ɛn puɔ̈u miɛt, ɛn puɔ̈u miɛt acïn këdïït ba lueel arëët. Wek kɔc kuɔ ke Duk, wek ŋic ɛn, ɛn raan paan Aluk, kuɛn Pathɛl. Cieŋ cäk ɛn, mën gal ɛn kën, wään cïn mën jɔ dït, ɛn kën mën cä kac raan kuanda. Ɛn cï cä kac raan Duk. Pa acïn raan til raan në week, ɛn pan ë nun ke we Duk, ku ɛn pan ë Duk. Na cak ɣa cɔɔl ëkööl, ka lɛɛcdun ke we Nyarweŋ ku ɣɔn, ee këdun ɛn bï lɔ biic ke wek ca cɔɔl wedhie, cï man cï wek guëër. Ee Nyarweŋ aŋäär ku tɔ̈ ɣɔn, ee Nyarweŋ kɔ̈u. Kë ca luɔi week, ɛn tɔ̈u tän ë dhieec. Dhieec ee ril aye cuëëc wakɔ̈u. Ku na cï mïth bɛ̈n rëër cök aköl, ke ka cöŋku piny, cöŋku piny, bï kɔc pol enɔm, wään rɔt lɔ toony. Ku na cï jäl mïth ku lök, ku bɛ̈k rɔt bɛ̈n nhiäk, ke nyak yök ë cuëëc ë dhiëëc. Ee yen ë tändiɛ̈. Duk aye riɔ̈ɔ̈k aköl, ku cuɛt guɔ kɔ̈u. Ɛn na nɔŋ kɔc cï dhiëëc ke ɣɛn duk ëtɛ̈n, ke wo looi ku duk. Në ye riɔ̈ɔ̈k aköl, ku yeku cuëc guɔ kɔ̈u. Yen akënë ba thɔ̈n wek, wek kɔc duk. Wek community, ku na woi wek, ke wek cï rac, ku wek rac. Ku rɛɛcdun ajɔ naŋ të röŋ rök, lueel ë käŋ ë nyan të kën anɔŋ të röŋ rök, pa rɛɛcdun anhiaar. Rɛɛcdun anhiaar. Ë man cïn aluöi kënë Nyarweŋ, wek ë kɔc ë lɔt arëët aŋiɛc, të ye ɛn arëët, të ye kek pol ë dumna, të ye kek rëër thïn ke dek cä ë kɔc ë lɔt arëët ë kɔc ke dum. Pa ë man cïn amiɔ̈c kënë, duɔ̈k rɔt tääu lɔtdun ë nhiäk, lueel ai, wek ɣäl ɣä wään cuk wo Pancol, yen riɛc. Ɛn a yïn riɛc ka ye pan ënë duk, ɛn a cï yïn riɛc ka ye ɣöl. Pa aba jɔt ya, du lɔ lueel ya ɣöl, ɛn cie ɣöl, ɛn raan ë duk. Yïn nyan wut, ee yen ë cïn ke dhaka, nyan wut aka cï wek dït ë piŋ. Pa wek kɔckua, tiën wään yak piŋ ke kɛc, ë kɛc ke nɔŋ yï thok thii cï ke nɔ̈k ku ya jï, yen aye cä cuɔr apiɛth. Pa yak wo cɔɔl na nɔŋ du bɔ̈ bä la dek cäi wo panɛn, ke yak dac looi yen abuk akɛc. Yen akëlë ba thɔ̈n week, ku ka cïn adït bä la thïn. Dït ca cak wään, ee dït bäär arëët, ee dït bäär. Guɔ la tem thok yï Manyaŋ cɔk, yï Jɔ̈ɔ̈r Deŋ Abor, yï Col Aleer Abuɔm, yï Aleer Kut, ee gäk arëët, tɛm ke rot, ee de ŋot ke kɛɛr agut cï bï, ee de kën kɔc. Na bï ya lam lɛɛr guɔ la puɔ̈l. Awek kɔc cï döŋ wei, ku ye raan kën lɔ dït yic, aka lik, ka lik tɔ̈u Nyarweŋ ŋic kek anam ke yic, ku wek ŋiɛc ke bɛ̈n cï raan kuöc. Pa ɛn bï piɔ̈u ɣööt, ku kë cäk looi, abï Nhialic wo juak ku pïïr rodhie. Abï Nhialic wo juak, wo cä lɛc nɔm arëët. Na nɔŋ ka kiëëk ke thiöök nïïm, ke ka cak liep, këriëëc jam ënɔɔnë bï pial. Ɛn jam ë raan wïc lueel an, yïn ba luɔi cou, ku acie kë ca kan piŋ, alueel cou duɔ̈ɔ̈r ba looi ba këdïn kën dɛc bɛ ket, lueel ku ba looi pïïr döŋ ɣɔ̈ɔ̈r, pïïr döŋ ɣɔ̈ɔ̈r ë yuruu kedï. Akën kan piŋ, ku apiɛth ë lon ë këduön yic. Pa wek Nyarweŋ, wek cak leec arëët. Kë cɔk ɛn cä kït, ee miɛt puɔ̈u. Alɛŋ Makur Bot, yen ee yïn aguët, guët piɛth arëët. Yo cuëëc ɣɔn ke ja thɛm akou, ku ja kan piny. Ku ja piɔ̈u miɛt arëët. Jal wek ɣɛn luɔi ka piɛth, ɛn akïn kë ruai ke wek, ku ɛn akïn kë määth ke wek, wek kɔc ke duŋ Payuel. Yen ee wek aluɔi ka piɛth. Dït ee cak miɛt piɔ̈u. Wek duk, duŋ alë bï raan tök riɔ̈ɔ̈k, ku alë bï raan tök cä piɛth. Na ye wek tak ka piɛth cït ka, ke ka cïn kë riääk duk. Acïn kë riääk duk. Raan ye raan ruääi ka, cï man wën të yan tïŋ tɛ̈n dɛ̈t Majöŋ Dɛk, ku kɔc juëc kɔ̈k. Ë na nɔŋ kë loi rɔt kam Nyarweŋ ɣöl mën, ke kɔc juëc aa dödöŋ. Ku na ye wään, kënë kë cït kënë looi, ke dɛ kɔc dum aa lik. Ba ë ciɛɛŋ wok tueŋ, buk ya luui ka cït ka, yen abuk ya kɔc ke kööl dɔ̈. Ɛn aya gam duk ë köölë, run wään cï lɔ. Nyarweŋ abï piɔ̈ɔ̈th të cɔl nyin yɔm, wuɔ̈t ke kerou, wuɔ̈t dït agök, ku piäät kenë Biëm ke ɣör wun dït agök. Na ɣɔn ke Nyarweŋ yup lɔ̈ɔ̈r ë nyääŋ duur arëët, na jal lɔ̈ɔ̈r piny, go lueel an, bä riɛl aba jɔ, aba lɛɛr wun ëmën. Go lueel, na lɔ lɔ le yï tïŋ nyin, ke yïn bï wïc nhial. Go lueel, ku nɔŋ kë tiam ɛn, an bï lɔ, ba lɔ wïc. Go aguɛɛr le yï wuɔɔr ba yiëk lek bɛ̈n, ku lɔ wut bɛ̈n ëbɛ̈n, lueel wuɔɔr Pancol, ee yïn amɔŋ röör man, man jiɛɛm wok. Apiɛth na jɔ lɔ wun Nyarweŋ ku jɔ lɔ wïc lë, ke bï jal wïc de kɔc akër guiir, ku yok lueel, wïc abï looi lë thëër. Go lueel, no, no, ca gam. Go rɔ guël Bul Deŋ Ajäŋ, Bul Deŋ Ajäŋ nɔŋ duguur kerou tɔ̈ ril duguur yiic, ai duguur kerou bac. Lɔ ku le guël la, lɔ kɔc bɛ̈n ë jɔŋ jɔŋ ke raan dït akuma. Go lueel Bul cän jai, ba lueel abï lɔ wun Nyarweŋ manë, na ye lɔ thëëi këlë, ee këdɛn ë lueel, ke ka bï lɔ thɔ̈ɔ̈r, abï tɔŋ lɔ räm lë. Ku acï kööl tɔŋ, tɔŋ aca kɔɔr, tɔŋ abï röm le Bul cɔɔl lɔ, ba lɔ wïc man nhial wun. Go lueel acïn abï röt looi parliament, go yï Mabor Deŋ Acuɔl bɛ̈n yï Marum go jɔ ya kuny mun. Ku la, ana cuku kalat ke lɔɔr cït ke kɛ̈c la kalat ku ril lɔɔr. Ril lɔɔr. Kalat ku lueel ë ril, ë ril, goku guëny, ku ba bei. Kalat go kër cɔŋ dït bei, lɔŋ tuc. Goku wïc dok kër kɛ̈ɛ̈c ku. Rou acï bï wïc lɔŋ, ku wïc rou lɔŋda. Kalat, ku dhuk wut, awën gäm ke jɔ gïn ë ɣöör bɛ̈n, ku jɔ gïn ë Nyarweŋ bɛ̈n. Ku jɔ bɛ̈n ayiɛm dït wär kënë ɣöör, ku bɔ̈ Nyarweŋ ayiɛm dït ë, mɛn lɔ̈ɔ̈r. Alɔ kɔc wïcde, wïcde, wïcde acïn la kɛ̈ɛ̈k thïn. Go miöör lɔ Nyarweŋ wut ku en lony en thök të thiɔ̈k, wut thok. Kalat ku bï ɣöl ciɛɛr rot. Ke ka nɔŋ Nyarweŋ kuc ɣöl, wɔ nɔŋ ɣöl kuc Nyarweŋ. Ë kɔc kuc wïc ke nïm lɔ tuöm, ke ka biöök röt. Ku raan wën ŋic raan ë bɛ̈l, ku ke kääc kɔc wën ŋic röt, aye kɔ̈ɔ̈c. Ku Nyarweŋ kuc ɣöl, ku ɣöl kuc Nyarweŋ, aye thɔ̈ɔ̈r, aye röt biöök lɔc. Ke kɔc ke kɔc kaamic, ɛn kɔc kaamic, ɛn kaat ba lɔ tïc ë rom, ba lɔ dɔm kuɛ̈n muk dhal. Akuny mun awuɔ̈r, ënë jɔ kuc acök ku lueel, ë Pancol yï bï nɔ̈k. Ëna woi ke Nyarweŋ wun moc arëët aca ke woi ya. Aliu, yïn yï kam ë wun Malik a kɔɔr anyin, ë yï Maketh Deŋ jɔ röör akɔc moc, acïn raan atïŋ ke dhal. Guɔ bï anɔŋ kë rɔt looi le kɛn abï moc, guɔ lɔ nik ë näk a. Ya ka. Na le rɔm arëët tuŋ paan Mabuur, ke Deŋ Manyaŋ le yup ke wun Makuany Lɛ̈u. Guɔ bɛ̈n, guɔ ka ke thoor, go jɔ kat le wut, go jɔ bɛ̈n ke taŋ ciëc, kɔn ë cɔl taŋ ciëc, go bɛ̈n ke jɔ wɛl cuëc, guɔ kɔ̈ɔ̈c, ku Kuɔl Ruac, Marum Kuɔl Ruac akääc alɔ, ku raan ë cɔl Manyaŋ ë Cuɔl akääc tɛ̈ɛ̈n, go bɛ̈n Deŋ Manyaŋ cï thok lueth ke cï tɔŋ wɛl cuëc. Kalas, goku jɔ kɔ̈ɔ̈c. Të wën ë Kuɔl Ruac rɔt dït löŋ pelpelë, go Kuɔl go rɔt miir tɛ̈n, miir awei, jiël kuɛny tuŋ yic tɛ̈n. Go Manyaŋ Cuɔl, go bɛ̈n ku rɛɛc rɔt tëde Kuɔl, ku tiit. Go bɛ̈n jɔ thɔ̈ɔ̈r ke cït man ku laŋ. Go raan tɔŋ jɔ kɔl, jɔ kɔl jɔ tɔŋ lony piny, ku kɔc thïn ye guɛɛt, ku jɔ riëŋ de ku pacök. Jɔ miöör ɣɔl ëbɛ̈n, ku lueel ɣɔl nɔm piɔ̈u cït ë lueel, "Ee, du raan näk, du raan näk, du raan näk." Go tɔŋ mat ë ke yiic. Raan anhiar ku duŋ pändït atɔ̈ baai ëmën, raan en acuk bï kony ɣodhie. Acï Nyarweŋ kony, ku acï ɣɔl kony, na cï tɛɛm kɔ̈u piny, raan nɔm dhaŋ ë cï moc. Pa duŋdan, abï käŋ, abï apäk cï tɔŋ diɛt këda bɛ̈n. Yen acan den bï cak abï apäk cï tɔŋ diɛt. Pa lok tueŋ, ë lon ë kapiɛth, pa nɛn kɔ̈k, akɔc kɔ̈k cï dɛn ku ka nhiaar keek. Yï Matuec acä yuöp wään acï lueel bï bɛ̈n akuc ke kën raan bɛ̈n, ku panan ɛn. ë Matuer ë tɔ̈u nɔm. Ɛn tïŋ. Fa Matuer ë tënë panɛn kïn, yïn cï rɔt bɛ la luɔt piny, ba bï lueel ë cï pana. Fa raan ë ja cɔɔl. Fa abï lɔ diɛt yic. Wek wun Nyarweŋ, na nɔŋ raan paan yuöör tɔ̈u tɛ̈n tɔ̈u wek diäär, diäär ke Paruaide wun, Pathuɔ̈ɔ̈dië, ke raan paan yuöör, an cï bï la nhiaar guöp në lim. Go lueel Pancol, yïn ca nhiaar arëët jɔt, yïn lɔɔr bɔ̈ miɔɔr aɣɔɔc, ee wën dhiëëth, jɔ yen alip. Go alip ja jɔt. Go lɔ nɔŋ raan ë cɔl Madɛ̈ɛ̈r Bol, acä maru, ja lueel Madɛ̈ɛ̈r kɔɔr amiɔɔr Makeer, kɔɔr amiɔɔr. Go miɔɔr jal awɔɔc, ja lueel yen wël alip töŋ, go lueel Pancol, miɔɔr alip ke dhɔrou, go lueel ke yen. Go yen alip kɔ̈k ke dhetem, go alip, ë raan thiin wën cä yen, wëëth ba miɔɔr awɔɔc. Na jɔ miɔɔr bɛ̈ɛ̈i, jɔ arëk ŋö miɔɔr jam miɔɔr tïŋ, na ɣɔn jam miɔɔr tïŋ, ka jɔ miɔɔr lɛ̈k kakiɛ̈. Acie biäk ë wëukiɛ̈ ke juëc, ee raan ë kɔc ë cök can bä miɔɔr ɣɔɔc. Yen aca miɔɔr tääu ke miɔɔrde. Jal ayï Makeer miɔɔr paan yuöt Ajäŋ, na nɔŋ kë yïn akäm, ke piɔ̈ɔ̈thdiɛ̈ akaar aye tik, ku dɛ̈t jɔ bɛ̈n yï ciëën, ku dɛ̈t jɔ bɛ̈n ɣööc diäi, ka cï tik yök. Fa ë käk kedhie yï tik ku baai acï röt yök, kë cï döŋ ariɛi. Fa yïn Nyarweŋ, kënë aca jal thɔ̈ɔ̈r, aca jal thɔ̈ɔ̈r ɣöt dït acï cök thok ë ɣöt, acï Nyarweŋ acï looi. Fa ariɛi acï rɔt yök. Fa wek päl yï ɣöt, rin kuɔn cak looi yï ɣöt can ke jam yɔt yök guöp, ku cï ka kiëk kedhie, cï ke röt yök, an cï piɔ̈u miɛt, nɔŋ wek päl yï ɣöt ëtɔ̈ wek thïn piny nɔm ëbɛ̈n. Fa acan wek leec, aya lueel Makeer miɔɔr paan yï ɣöt Ajäŋ, na nɔŋ kë gɛ̈m akën ke piɔ̈u diäk kɔɔr aye tïŋ. Acan wek leec, raan ë cɔl Acuth Manyɔk, yen ee raan ë kɛ̈t ɛn miɔɔrde. Fa Makeer acï jɔk bï guɔ thɔ̈ɔ̈r nɔm, acï jɔk bï thɔ̈ɔ̈r nɔm agali, nɛ̈k ku ke kaar bä thiaak, ë kaar bä thiëëk wek Palual. Makeer diëër wään, Makeer dɛ̈ cï bɛ̈n, cï nyan wään cï bɛ̈n, nyan ka luaak bï boor. Fa Makeer, ë Makeer dun acï yen atiɛɛl ë lëŋ Makuëk bä dhuëëŋ, ku bä bï yak dun wek Palual. Aca yen wek, atiɛɛl ë lëŋ Makuëk na cï lek bɛ̈n, ku cuk bï röt dhuëëŋ ë yen, ke ka bä yen wek. Ɛn bï lɔ diɛt yiic. Ke yen adï yen aba kan tääu, can këriëëc ëbɛ̈n ë jal thok riɛl, dït acï ka ke thok thïn. Yen aba kan tääu, ku ja bɛ̈n lɔ ë dït, na yï thok ke we kääc, ka ka bɛ̈n. Ku ba kan tääu, du Payuel, ba tääu, ku din Pancol ba ja bɛ̈n kënë cök, ya lir. kɔc ë göl yic tënë ku diɛt thɛɛr, raan cïn ke reference jɔ tääu. Mama wecin, واحد، اثنين، ثلاثة. One. Good. Two. Kën tueŋ awën, ë Nyibol Col Madhiëër aye lueel rin ke duɔ̈ɔ̈r Col, cï raan cɔl Nyan wun në Deŋ Abor aye lueel ka ca yiën envelope cï kueny aba jɔl lueel wei. Nyan cɔl Abor Manyiën aye lueel lɔ dan ni ku diɛɛr wun Pancol anɔŋ envelope thiin cï bɛ̈i thar ben nɔm tɛ̈n. Ka wek maŋ ke cin na cï reference acï ke looi. Yen athɛm arëët. Buk zaman dhil tëë, laanu kë tɔ̈ wek kööl ë kööl dhuëëŋ. Ku man yen kööl dhuëëŋ, anɔŋ kamaan ë ke cï nyïïr kuɔ ke tuɔ̈c. Ku ka ke cï gääu kueer ya ke cï riäi ke nɛŋ hadith. Nyïïr ke Kɔŋɔr, ku nyïïr ke Kono Makuac, kek aa tɔ̈ wakɔ̈l yic ëtɛ̈ɛ̈n. Abï bɛ̈n ë maath ke lɔ ke guiir röt, kɔc aa cɔi ke diamond, ku jɔl aa nyïïr ke Kɔŋɔr aa ye cɔi first class. Wek first class, wek bï röt yɔ̈ɔ̈k also a man class. Man class are here. So nyïïr ke Kɔŋɔr, wek aa cï ke päl tueŋ, ku jɔl aa diamond abï yök ke kääc ë maath bï nyïïr ke Kɔŋɔr abï bɛ̈n ë 2 minute, ku wek ke röt ku lek ke jël. So yïn Makɔl, yïn SG bita diamond, we have recognized you for your presence, ku bï cïn nyïïr bei. I think we röt thiik ë Duk, we cï ke yiën first class, ku we cï ke yiën diamond. You can select the best. Bäk lɛɛr baai, ku ka cï ke kual ke ŋic ke. DJ, ana le good ba ya cɔk piny, mɔr di ku mɔr ŋany ku dɔt, ca ra ya giek giek, ya le gi duk cien, cien, cien. Wek wɛ̈t kë duk aya lueel wek cï first class thïn, ma ke cïn ke one, two, three. Yes. Maria. Ee nyan ë ke nyin, ee nyan ë Kukuyu. Ku yen acï piɔ̈u jɔ miɛt ë kuan cɔl Duk. Yen anɔŋ run ë tënë mïn thiak ë gɔl yen acï piɔ̈u miɛt ë të cien ë Duk paande. Na raan cɔl Pancol Deŋ Ajak ke mony nyan paan Deŋ Akɔ̈r. Yen aye lueel ë riän awën, abï la yiën cï nyɔm abï ya cath atöŋ kenë riäi. Ee Yithak abï yen. So yen ë nyɔŋë abï dɔm ë kuan ë Pancol yak puɔ̈l. Nyɔk acï la yen ë tɔ thiɛɛi cï looi. Yen ë Yithak. Ee cäŋ ë Jiëëŋ acï dɔk arëët, yen man wec cïn en. One, two, three. Yes. Ee cäŋ lec, wek wek yɔ̈ɔ̈k wek nyuɔ̈thkë. Aywa, Marko wek liɛɛri, yen ë bɛ̈ny Anyada ku ye bɛ̈ny Nyarweŋ. Ee kuan cä Nyarweŋ ka gɛm dït. Acï dɔm ciëën Deŋ Akɔn jam tueŋ, yïn bɛ̈ny Deŋ William Deŋ yïn ca cɔl, ku bï Diamond bï jɔ bɛ̈n. Acan bï zaman buk lɔ ke tëko. Jɔ mɔɔth tuɔn kɔc kuɔn ke lɔ Nhialic. Doctor Daniel Deŋ Bul Yak, jɔ mɔɔth tuɔn lɔ ke tënë ke bɛ̈ny. Guest of honor, Philip Aguer, yïn ca loor ë nyin doi, ë tɔ̈ kɔc du, kïn rɛ̈ɛ̈r kïn piɔl guɔ̈p. Patron of the day, wala patronis, aja kuc ye patron wala patronis wala matron, taban tɔ̈ ke buk lom tënë, wek cɔl baden, ala bï a matron of the day. Honorable Ann Lino, yïn cuk loor ë nyin doi, ba rɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ŋɔ̈ŋ. Panan Pancol Deŋ Ajaŋ, wën wɛ̈t amathku, We cä ke loor, loor yen we thïn rin de Bɛ̈nydït. Jal wun Deŋ Abot, kënë pan lui, pan en ke Masalu, yïn ca loor nyin yic. Right Reverend Honorable Amer Ateny Alier, yïn ca loor nyin yic. Ke speaker dan state Jonglei, atɔ̈ tëde yïn ca loor. Wɛ̈t amäth kɔ̈k, ku yïk my colleague, Dimiric, Jorolan, ku jɔ dhubat tɔ̈ organizing sports ëbɛ̈n, we cak muɔ̈th rin wun. Bɛ̈nyda Mukduk, yen Deŋ Awuɔu Adeer, ku jɔ executive ke bɛ̈n makam de yic, ke makam dït duk wɔ man yï piny ëköölë, we cak loor rin ë Nyarweŋ. Bɛ̈ny de shabab, raan muk Greater Bor, yen Deŋ Wuɔɔr Deŋ, yïn ca loor bɛ̈ny nyin du cï tɛ̈ɛ̈n. Bɛ̈ny DCYA, ke cɔl Mabil, yen bɛ̈ny shabab de Duk, yïn ca loor ya. Bɛ̈ny Akeny Kuɔl na yïk, yen muk shabab de Nyarweŋ, yïn ca muɔ̈th rin ke Nyarweŋ. Honorable Minister Tɔŋ Kuɔl Manyaŋ, yïn ca loor bɛ̈ny, yïn nyin du cï tɛ̈ɛ̈n. MPs kuɔ, ŋɛ̈r Honorable Deŋ Lual Anyaŋ keek, ku cak muɔ̈th ëbɛ̈n ë nyïnkun yic. My colleague, yïn Magɔl, Doctor Yam Awan, atɔ̈ tɛ̈n, yïn ka Mayol, man Manyarweŋ, yïn ca loor bɛ̈ny, nyin du yic. Former commissioner kuɔ, rɛ̈ɛ̈r röt tënë, we cak loor rin ke Nyarweŋ. Kɔc ke Tuic cï bɛ̈n tënë ke wär ë guɔ, ku jɔl a Bor, we cuk observe nyin duɔ̈n yï tɛ̈ɛ̈n. Wɛ̈t amäth kɔc tɔ̈ aɣeer ke Nyarweŋ ku yï ke ɣäl, ku ye paan ë Duk ëbɛ̈n, daai live dan kënë ëköölë, we cuk muɔ̈ɔ̈th rin Nyarweŋ ɣɔn kun yic. Diäär ke Kuei, salam alaikum. Nyïïr ke Palau Adɛl, nyïn kun yic. Nyïïr ke Awaar, nyïn kun yic. Nyïïr thiic bɛ bɛ̈n ke nyïïr Kɔŋɔr, ë cɔl first class, nyïn kun yic. Ke wek cak muɔ̈th dhiëëu, ku jɔ diäär ke Kɔŋɔr wën cï bɛ̈n tënë, ku jɔ nyïïr ke Diamond, wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït ëya, wek tɔ̈ nyïn kun yic. Ka cï bï lɔ tueŋ arëët, ku jɔl a kɔc committee ke guiir aguiɛɛr rin. Acuk piŋ wën ë dɔm raan wën ë cɔl Samuel Adɔɔr, cï piny bɛ̈n ë cï kueen. So raan ëbɛ̈n acï lööm, yöŋ cä lööm ëtënë. So aya yöö cï wo miɛt wedhie, wo kɔc bɛ̈n tënë. Acuk ŋic ŋö me rɔt yïn ëköölë. So acï MC acï guiir, ee kë piɛth arëët. So wek kɔc ke wek guiir kënë, alɛc jun ë gam, cä lueel në nyada. Ee yen kë piɛth, raan ë cï looi ke lɔ piɛth arëët. Because ke cɔl alɛɛc, ke kɔc man nïïm. Ca bɔ̈ röt leec, ke wo man nïïm. Ku wo Nyarweŋ, wo cï wo math ke Pancol Deŋ Ajaŋ, acuku cɔɔl. Ku Pancol Deŋ Ajaŋ acie jadid tɔŋ wook, wo Nyarweŋ, ku acie jadid tɔŋ wook, wo ɣɔn. Ee wä mɛnhda, ku mɛnh Duk, ku acï lɔ den acï dɛc gɔl. Ayɔ̈k gɔl ɣɔn, bï bɛ̈n Nyarweŋ, ku le Tuic, le Pan Bor, ku le abï ke dam mustawa ta Junub. Ku jiëën Pancol të jiëën ku cam thïn arëët, acam jɔ ŋic raan ëbën, ke Pancol aya lueel ye partner kënë SPLA. Amat lon ë tök, lon ë bɛ̈n baai baai wään amat ke tök. Pancol acï rɔt acï pɔl arëët, cï man wën cï woi piŋ ëtënë, në baai kërɔt këde yic. Ka ke cï ke looi, Pancol acï luui arëët, cï baai cï lɛc nɔm. Kɔc acï ke yic cï jɔu, Cï baai cï nyuɔɔth pan Duk. Cï nyuɔɔth. Cï nyuɔɔth natural tɔ̈ baai, pan kɔc. Cï piɔ̈ɔ̈ny, ku jɔ wäär cï piɔ̈ɔ̈ny. Cï piɔ̈ɔ̈ny ku jɔ kööt puɔ̈u. Ku ka puɔ̈n ke paan Duk ëbɛ̈n acï ke nyuɔ̈th kɔc. So raan cï kënë raan cï bless. Ca ba jɔ la piɔ̈ɔ̈ny, ba ka paan Duk ba ke jɔ piɔ̈ɔ̈ny, ka wën natural ba ke piɔ̈ɔ̈ny. It's a part of bless. Acïn kë cï kɔc bless, abu cï tim ale bï bless. Pur dhal yïn ke dhatu, ade ke looi yïn. So Pancol acï ke wään, acï ke bɛ̈n ke bɛ̈n ke tɔŋ ke bï wook, acï ke lueel. Pancol ya ca bɛ̈n yöök ya. Acï looi Pancol raan piɛth acï ke looi ke ke tɛ̈n ke kërac, ku bï kuec ke. Acie raan wën kënë gɔl. Pancol acuk bɛ̈n yöök, acath kënë lööŋ ke Nhialic. Pancol ë member ke kanitha, yen abun yen mande. So ka juëc ke looi Pancol, aye ke tɔ̈ ke cïn gäi Nhialic, acie ke looi tök, ke cïn Nhialic cɔl thïn. So Pancol yïn cuk leec, ka ke bɛ̈n acak man nïïm, ku yïn kääc, yïn raan Nhialic. Cï man wën cïn baba de Daniel Deŋ Bul bɛ liep thok, ke raan dït raan kanitha. So ka ke bɛ̈n, aa ka thiak Nhialic. Acïn këdan cuk man thïn ke cie kë thiak Nhialic. So, yïn cuk leec ka yïn ke looi bɛ̈n kulu, ka ka piɛth. Ku wɔ Nyarweŋ, ee yic lanu, ke cɔl cieŋ, cieŋ ee pɛth, ku ba yïn ke tueŋ, ku jɔk bɛ̈n a kɔc. So, wɔ Nyarweŋ wek kɔn a please, yïn na cï wɔ caa, në pinydan tui wɔ Nyarweŋ, ka yuk lueel na yuk kɔc, ke ladhim bï dhil dhil wamuuth. Ku na dɛ̈ŋ wamuuth, ke ladhim bäk dɛ̈ŋ cɛk ke wamuuth, because wamuuth ke yï tïŋ na dɛ̈ŋ tɔ̈ yïn ka bï bɛ̈i. So, wën brother de ɣɔn, wɔ dɛ̈ŋ cɛk piɛth arëët, this where yen ka kuɔ cak ke thöŋ, acïn raan dɛ̈ŋ këde tueŋ, ku acïn raan dɛ̈ŋ këde ciëën. So, ka kuɔ ye tök. Ke kë thiin ba lueel ka wok ta riŋda, ke Pancol Deŋda jäl, Pancol cï wɔ jɔ nhiam arëët në ka juëc yiic, cï wɔ jɔ nhiam. So, ku nhiam Pancol ë wɔ dëër, can Pancol ka juëc acï ke jam, acï ke cï waan ke ka ke cieŋ, ku acï ke kueer wën. So, ka cït ke na nhiam wok köölë, ke ke wɔ dï maat, ku buk puɔl, ku buk diɛɛr, ku buk awɛ̈t, ku buk gam, ku na lok lɔ bï lë, ku jɔ lɔ bï wën a good message. Can message ke bɛ̈n abuk jɔ lööm ë köölë, ke message guɔ, cï wën cïn Pancol jam ë dïn aca thiöök. So, ka ka buk jɔ lööm ë köölë, ke ka buk lɛɛr tueŋ. Yïn guest of honor ë köölë, yïn cuk cɔɔl taban Nyarweŋ de lifestyle de pei. Nyarweŋ taban de dɛ̈ŋ design de, yïn raan ëbɛ̈n dɛ̈ŋ design de tɔ̈u. Në kööl wään, ku ë committee de Nyarweŋ wok acï mat. Acuk lueel kënë, abuk lɛɛr shirkat, lanu shirkat yen këde yɔ̈ɔ̈k kɔ̈k looi thïn ëbën. But të cuk bɛ̈n yöök, ke kënë abuk bɛ gir jamaat, buk bɛ bɛ̈i të cï Freedom, wala të cï BMC Garden, buk kööldan buk bɛ looi thïn, awu alɛcdan buk bɛ̈n yen, ku nan Pancol buk bɛ̈i Free Garden. Na lok wën nïm taak, ke wɔ cï raan cɔl Philip Aguer, acuk yöök. Ke Philip, cï man wën cïn Honorable Deŋ Dau lueel, ku lueel, ëkööl yïn ca leec yïn raan cɔl Philip, yïn nyin cï Nyarweŋ yen yïn. Acuk yöök nyin, acuk gäm Philip, Philip Aguer, ku acuk mat, acuk gäm kërku mat. Acuk lueel door, ku ye kër Pancol looi ku ëköölë, ke raan cɔl guest of honor, ye ke cɔɔl ëtök bïn, ye ke cɔɔl shirkat, ke cɔɔl ke tënou. De kë ye cɔl keek, ayek cɔl bï kɔc bɛ̈n jam, ku ayek cɔl de kë bï kɔc bɛ̈n aguɛɛt. Kënë wään acuk nyaai, ku wɔ ye kɔc ke Duk, ku yïk kɔc Nyarweŋ, acuk lueel kënë, acït bä looi në gift ayic. So raan cɔl Philip, abuk cɔɔl, ku wɔ bɛ̈n jam, ku acuk cɔl, këde kë bï bɛ̈n mat ka guɔ yiic, ka dhiɛl dɔc looi bï shirkat, wala looi ke ruɔ̈k kɔ̈k, ka wën acï guest of honor cɔɔl, këde kë thiin ë gam. Kënë acuk nyaai. So, ëköölë kë raan cɔl Philip, Philip Aguer, Honorable Philip Aguer, abï jam ke raan dïït baai, ku ye raan dïït pan Bor, ku ye raan dïït Jonglei, ku ye wä mɛ̈thda cieŋ yic, ku ye wä mɛ̈thda kë cuk cɔɔl, ku ye Nyarweŋ yï thiëëc cuk luɔi yen. So, acï kë buk gɔ̈ɔ̈r, ka wën ke looi acuk ke nyaai në America yic. Kë wën ka bï la tueŋ, acïn dït bä la tueŋ arëët, ke ka bäk nyuɔ̈th nyin, yen wook, wa mit piɔ̈ɔ̈th kɔc guiir ëbën, because ke cɔl gift, gift aya thiɛɛi. Na thiɛɛi, ku acï Pancol cïn ke röt lueel, këdiɛ̈n agal cök paan Yol Ajak. Ku jɔ cath abën bën thöl riɛi. Riɛn cï bɛ̈n yök paan cɔl Nyarweŋ ë köölë, ke riɛnde. Ca Nyarweŋ already ë Pancol atɔ̈ ke mɛnh Duk, acï lɔ bɛ̈n të pɛɛi. So na cuk wɛ̈ɛ̈t ë köölë, acie kë piɛth cï looi ënɔ, lakin ayuk puk wɛ̈ɛ̈t awɛ̈ɛ̈t ke mɛnh kënë da. Ku käk yen cï ke lueel ëbën, bïk röt dhil tääu tëde, bï cïn kë thiin wɛ̈c rɔt. Wek, yïn MC, yïn bä tueŋ wek, rest of the program, ku ya lueel ca wɛ̈t ca thöl, ku jam acï rɔt lieu wën official, ku ka jam jɔl tueŋ, na raan de bï dɛ̈ŋ de jɔl lueel, ke wɔ lääu, wek köölë, wek köölë. Ku wo cï nɛŋ kamaan. Kɔc ke cuk gɔ̈ɔ̈r ke speakers of the day, ba cuk them buk we yoi thook from chief to generals to diäär to riëc ke Pancol. But wo bï jɔ wël time, athɛm by space ku ke cï gam. But kamaan kuɔ are so important, na cuk kuïn thaal, ke ke lazim bï ke lɔ ke thïpkë. Wun ë wänmäthda, Honorable Ali Juma Malou, ke former commissioner of Terekeka County, ku be a former governor of Central Equatoria. Yen ee raandan nhiaar wok arëët, ku yen ënë guɔ̈p sukari, cï en rëër arëët, ku ka cï them bï rëër. So yïn bɛ̈ny Ali Malou, kɔc ke Duk ayï cɔɔl, ba wɛ̈t thiinden ba bɛ̈n lɛ̈k keek. And after that, wun ë wänmëthda, Joseph Kuan Mayuën, our friend, abï bɛ̈n ye cök ku ka buk lony. Ku yen former governor, acï cɔl ë den wɔɔr, cï en nyande thiaak, ka tɔ̈u ke wun nya ku ka tɔ̈u ke raan dït an ë Duk. Ayïn yï ku mɔ̈ɔ̈th, na be tïŋ aye lueel ayo, ye muɔny Terekeka la dït arëët, ka la ka cie wën nyan Jiëŋ gɔ̈k, yen of course wën nyan muɔny. Shukran. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise Jesus Christ. Archbishop Daniel Deng, ku dhif sharaf wänmäth Philip Aguer Panyang, ku nyankäi Alino Wor, Nasibi Deng Antulos, ضيف الكبير الفنان محمد الأمين بتاع جنوب السودان. Protocol wën raan ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. An ee cɔl Jim Ali Malou. An ee muɔny Mundari. Ku an ee manh nyanduɔ̈n lɔŋ Bahr el Ghazal. Nɛn raan ë cɔl Majöŋ Kuɔŋ, Philemon Majöŋ Kuɔŋ, Yirol Felix. Ke ɛn abï jam, an cï bï jam thoŋ Arabi bï a waar thok, wala ba jam thoŋ Mundari bï a waar thok. An bï jam thoŋduɔ̈n ka manh nyanduɔ̈n ë kën ë muɔny Mundari. Ca thoŋduɔ̈n nyic bɛ jam ye ca dok amiaar rök panɛ̈r cï ɣok amiaar cï min power. Ɣɛn ɛn mit puɔ̈u rɛ̈ɛ̈ric. Ku ka cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Acan munasaba dï cït kënë, ke ye këde kɔc Bor, be sifa kamil, në Bor Shamaliya ku Bor Junubiya, ke ye këde Duk, ke ye këde Ɣɔl, ku Nyarweŋ, ke ke paandiɛ̈ pan nyandiɛ̈, ku raan ëbɛ̈n, amit raan puɔ̈u bä tɔ̈u munasaba dï cït kënë yic. Nyandiɛ̈, ke nyïïr cï cɔl Ayen Jim Ali Malou, Helen Ayen Jim Ali Malou. Thank you very much. Thank you very much. Yïn ca leec arëët mama, kan ë lic bä ɣäth run 2022. Leny ye yiëk në panɛ̈ɛ̈du ku yïk muɔl ënï, abï cie leny Moses. Acie leny nɔn Ramadhan ye, aban kɔc aa kony ku ban dɔɔr abɛɛr. An mit puɔ̈u ba tɔ̈ munasaba dït kënë yic. Fanan Pancol. Aya cɔl Pancol Deŋ Ajak, ee kuɔc lɔn ë Pancol Deŋ Ajak aka. Ku kek kan dɔm cin. Ku ya piŋ. Raan cɔl fanan në piny nɔm ëbɛ̈n në cïn kë cïï de. Fanan ë haja kabir jiddan. Fanan acïn gabila. Fanan acïn nɔm ë baai. Këden ë looi në kek, ë yen nhiaar raan ëbɛ̈n. Të tɛ̈ɛ̈u ëdïn ë Kofi mɛn, Kofi ke ye mɔny Congolese, ku ka diɛɛr wo dhiɛɛr, ku wo mit puɔth, wo mit puɔth. Akööl ɛn thou already, Bɛ̈ny Kiir acï wafdi cï bɛ̈n kuany, ku tooc acan bï kafara Junub Thudan bï la lɛ̈k kɔc ke already, ku lek ke mɔc hadiya. Ku cï riɛm ku ë mɔny Somali. Ku cïn fanan ë nhiaar acie diɛɛr puɔth kek miɛt. Ku cïn dïn mit ë dïn kɔc puɔɔny, ku lueel käk nhiër. Fanan rɛc, ë fanan kɔc keek, ku keek kɔc. Rɛ̈k na le puɔth cïn kë yök, ka kat bï lɔ pan kɔc kɔ̈k wën le rëër thïn. Lakin Deŋ Pancol, acï them arëët ku bï aman Junub Thudan. Munasaba lɔ rɔt akäl, tɛ̈ ke raan tök ën looi kɔc kerou. Ë Nasibi Simon Kuëny Deŋ, ën cie looi, luel bï mɔɔc Arabia. An cï Deŋ ë thou cä yök, në yom Saba, kan acï lɔ tɛ̈t käk, lan farman cïp da, acï riääk kuan de rɔt dït baai, ku bï raan ë wun tïŋ ë wëndiɛ̈, go lueel acïn të ban we yök. Tïŋ, ka cɔl cï cak looi, na wën Yuba, ke yɔ̈ɔ̈k an, acï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r. Ya cïn të bɛ̈n, cïn të bï në tïŋ wok, ya dɔm bɛ̈n tawal. Ë tïŋ, ë da rɛ̈ɛ̈r në Philip Aguer nɔ̈ɔ̈ŋ, ka ya rɔt töŋ dhie fa sharaf, lan ɛn ë ba ya kamanduɔn. Ku na cä liu wɛ̈ɛ̈r, ke kë lëu bï looi cï lëu bï liu. An, mit puɔ̈u, raan ë cɔl Pancol, acä Arabia bɛ̈n thïn, kut kɔc kenhïïm, acan bï yiëk. Yen atɔ̈ cï cath ë cök. Anɔŋ nhom Arabia thiinden ë cath. Arabia ku cɔk kuur bï a mai kaar, ke cɔl Arabia. Lakin kë cï akuëër looi ë Pancol ënë göör bï ja bɛ̈n thiëëc, cï bï yen Archbishop Anyuŋ Muftah Dong ku jɔ yiëk, kë cï yiëk ya thiɛɛn, cï yiëk ë cath biɛ. Ku athiɛɛn cï yiëk Pancol, inform bita Arabia, abï nïn ke juak, abï këriëëc ëbɛ̈n bɛ̈n de bï juak, täŋde ku nyic käŋde bï juak. Ku ana mit puɔ̈u arëët khalas. Yan puɔ̈u miɛt arëët lan Pancol, asas de foundation ë rɔn SPLM. Arabia cï jɔ yiëk ku jɔ thiëëc, abï SPLM abï puɔny, SPLM abï intikhabat tiaam në wëdïn gek. Ke yɛn kuc bä lueel, an cï bï jam arëët, lan abï cïn zaman. Anɔŋ irtibatat kɔ̈k, commitment kɔ̈k ban ke la thïn. Cï bï jam, cï bä tiit bï thök ka tɔ̈ tɛ̈n. Fursa diɛn ban jam, ka thii ke luɛɛl ke bä ke lɛ̈k wek panɛ̈r cök, wek malɛn cök. Ku raan ëbɛ̈n, Mundari, ku Muɔnyjäŋ bidhat wek Bor, ɣok aa kɔc mal ëtök. Ku kɔc mal ëtök, agut cä cuek, cïn dhiëth ë cueku, alë bï kɛ̈ɛ̈k. Kɛ̈ɛ̈k ë ye looi bï kɔc dhuk cieŋ yic. Të këc wek kɛ̈ɛ̈k, wacï de röt bä ŋiɛc cieŋ. Ke ya lueel wek Bor, në buk ɣɔr tui, ku bɔ̈ ciëën, Shamaliya ku Junubiya, ku ka bï a kɛ̈ɛ̈k amundäär, lakin kɛ̈ɛ̈k duɔ̈n acï bï a rëër thïn, kɛ̈ɛ̈k duɔ̈n abï a looi piath. Të tɔ̈ rɔt cï rɛ̈ɛ̈r thïn, ka riɛm duɔ̈n anhiaar ku wäär, ku panɛ̈r cië, ke wek, ku ka bï a kɛ̈ɛ̈k, ku döör wek kam kooric, ku cieŋ ka tök. Acïn kë goor ë paan ë salam, yen ë goor. Mɛ̈r ku cin, salam yen cï bɛ̈ny Salva cï madhɔu, ë salam ril yic arëëric, akë ye looi fi dunia. Bï salam madhɔu, ku jɔ lueel yïn, acän bï dɔ̈ɔ̈r kënë bï piath, yïn ë muɔc cök në nuɔɔp ke dhïc. Akë rɔt kan looi, ca piŋ ë Kenya cï rɔt looi thïn nɔn, ku koor, lakin ë Juba lɛ̈k a, ku këc luui. Lakin Rais Salva acï muɔc cök kɔc ke dhïc, ku acï ke muk apath, ku cï kööl akäl cï rɔt töŋ cï kɛ̈ɛ̈k ke. Bï man ë bɛ̈ny salam acï tiaam, acï lëu, ku ago ɣa tueŋ, ka wok aye riɛl ë Salva në wok Greater Equatoria, Greater Upper Nile, Greater Bahr el Ghazal. Mɛt ku ke yiic, ku kë cï bɛ̈ny bɛ̈ɛ̈i, cän bï looi bï dït. Deŋ Dau jam tɛ̈n, ku jam inu parties, ahzab të Junub Sudan, ke hizib 54. Ajuëc arëët yic, pan nɔŋ ahzab juëc cït kakë. Lakin SPLM duɔ̈n, acïn kë bä lueel thïn. Ca la mat ke cieŋ bäny kuɔ, ku cï min mit rok puɔ̈th, ku cie dɔ̈ɔ̈r nɛn, ka cïn kööl wok miɛt puɔ̈th cït kan aa looi, na cïn dɔ̈ɔ̈r. Ke ɣɛn en mit puɔ̈u rɛ̈ɛ̈c, ku wek aca leec, ku cuëk anhiaam, ku yuɔ̈p ke ɣɛn bä bɛ̈n ë munasaba duɔ̈n yic. Wek aca jat nhial, acan bä ya zahar kɔc cï nyïn ka ya raan, raan nhiɛɛr kɔc kɔ̈k, ku raan lëu kɔc kɔ̈k dɔ̈ɔ̈r ke ke kɔc kɔ̈k. Ku ya bä ya dɔ̈ɔ̈r alë wën. Ku wek abä ka ya dɔ̈ɔ̈r alë wën. An cï bï jam rëëc. Raan ë zaman ë koor, abï zaman ë kɔc kɔ̈k rac, ku kɔc tɔ̈ tɛ̈n, anɔŋ kɔc bɔ̈ bei Mangala, ku anɔŋ kɔc bɔ̈ bei Bor, ku anɔŋ kɔc bɔ̈ bei Sherikat, ku anɔŋ kɔc bɔ̈ bei ɣän juëc kɔ̈k. Ke fursa dhiën thiin, ayan bï yɔ̈ɔ̈k wac alec arëëric, ku Nhialic bï tɔ̈ ke wek. Shukran. Wek, ku aba yiëk fursa acan bä jäl. Thank you very much. Alë bä kɔc maar athɛɛr, not because ya wën muɔny ma, wën nyan Muɔnyjäŋ, but ɛn raan nhiar Junub. Mɛn ë bäny kuɔ acï röt jɔt tïŋ, wek aa lueel maŋ wecin en, one, two, three, as it go. Ke wo bï kaman nɔm be miɔɔc, ke yïn bɛ̈ny Awan Ajäŋ. Anɔŋ raan ya kɔɔr ba cä ŋic wën ë Mabil Majök. Raan ë cɔl Joseph Kuan Mayuen, ee raan ë Barkazal, ku yen ee mony Awan. Ku bäny ee kë kɔc rɛ̈ɛ̈r, ku bäny ee kɔc ŋöör. Man ë Salva Kiir ayuku kɔn cɔɔi mony Junub, ku be ku cɔɔi mony Jiëëŋ, ku be ku cɔɔi mony Barkazal, ku cie be lɔ mony Awan. Ku question dan yic, cï wo mɔc awan bei thïn. Tɛ̈n bï ben ŋic man adek pan cɔl Duk akääc kenë Salva Kiir Mayardit. Ku la lueel ë piny. Ai, kuan, kuan. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ëbën, protocol tëde, wun cɔl Duk. Kë cän we muɔ̈ɔ̈th. Yen, ɛn cï jam ke ya wan. Ɛn jam ke math kɔckë, kɔc kek looi këdäŋ tɛ̈n. Jɔk panan, jɔk Pancol. Ku jɔl a wan luɛɛl aliu tɛ̈n. Ku Akuei, ku a Samuel Ador, a kɔc cï cin kek ɛn. Fa na jam, kɛn jam ë mɔnh Duk. Alëŋ kë cï raan lueel baai panda. Akuɔc bäk adeet thok apath, lakin na bäk apiŋ thok apath. Raan en ë cï kat, ke cop lɛny, ku keek aa cath, ke juëc en, ke wiëc bän we lɛ̈k masala diɛn wiëc ba lueel tɛ̈n wek, ku döŋ ke wek. Na le lɛc cop, ka raan awën ke kat kek en ya. Go raan puɔ̈u thou ke cï tïŋ raan rɛ̈ɛ̈r tueŋ kënë, kuc lɛc cop, ku lɛc, mafrut bï nɔ̈k. Go wään thok abï raan cï kuc akat tueŋ, ku ee raan thiɔ̈k ke lɛc, go wään thok abï jɔ kat apɛi, jɔ kat, jɔ kat. Go raan tök thiëëc lan kën buk döördä, go wään thok path ke cï jɔ bɛ̈ɛ̈r, because acï puɔ̈u riääk raan cï kuc kat. Na le lɛc wuɔ̈ɔ̈r tɛ̈n ayom, cï lɛc wuɔ̈ɔ̈r ku raan cï lɔ̈ŋ dak, ai tɛ̈n ayom ke jɔl arɔ̈m. Go jal lueel ŋiɛc, go lueel kënë kën. So, answer wa kɔn bï lueel nyin yic, en cï ja bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r wën cï kek jal la kɔc, go lueel ŋiɛc, go lueel kënë kën. Go lueel ke kënë kɔn la ke thiëc ɛn buk lan kën döördä, en kën ja dhuk nɔm tënë yïn aŋiɛc. Fa yen, ayuc ba lueel, ke wäär en yeku lueel yïn raan ë panan Pancol, ee wiëc ba ja bɛ̈ɛ̈r tënë yïn, ë kööl kënë yïn can ë ja ŋic. Wa jam wok en ka juëc yiic. You see, acï tök looi, tök na yic, ke mafrut bï cï ye Duk, wun cɔl Duk en looi ye, bï crown cït min cï wek crown. Mafrut bï wun cɔl Awan, en bï ɛn bei thïn, ku bïk looi ye. You see, cie kë puɔl yic bï raan, bï këdäŋ tak ye nhom la ŋɛk abï akën la fi mustakbal. Ariak Makuei en cie looi pan Awul, raan cɔl Ŋundeng pan Nuɛɛr. Kek acï kë cï röt looi fi Junub, kek acï ke predict, ku acï röt looi. Lakin cï Pancol cï looi ya, mafrut bï, ayeku lueel wɔ wën ka cï Pancol looi, bezat wɔ wën wɔ rɛ̈ɛ̈r ɣɔn, ayeku lueel ka cï Pancol looi. Pancol acï making a prophesy take a reality today. Acï lueel la wok aa nyuc thöny ë wään nïïm, la thöny kënë cï ja röm thok Kiir Mayardit, bɛ̈ny Salva yïn kɔɔr thöny. Acï Kiir bɛ̈n yök definitely because en raan ë jɔk en raan cɔl Karbino. Go lɔ̈ŋ nyuc abak. Go William Nyɔn go röt cuɔt. Ku jɔ raan cɔl Diktor Garang Mabior, le ku kuɛny këdäŋ ë Rumbek. Cak tïŋ të cï en ciɛth thïn. Ee number arba, tɛ̈n aŋiɛckë, most of Bor community rɛ̈ɛ̈r ɣɔn ëbën, aake cï rɛ̈ɛ̈r geeu. Aŋiɛckë tamam, ee number arba en Kiir Mayardit, lakin acï lɔ̈k aa number one. Ku ee prophecy, ŋadï en looi ë Pancol. Ke na lok jam, ke ɛn acï këdäŋ thiëëc, wa jam këde wok, wazir Nhialde Nhial by that time. Ke advisor. Wok aa lëu, ke la këdäŋ dööt, wala waak Pancol ke lok dööt, taban ɛn cï, yï, të yï riɛn ye cï ye lɛ̈k waak. Riɛn ye kuath, acï raan ye jam looi mɛn, acï jam amuɔc yï waak, waak, number one tënë, a waak Pancol. Ɛn kuc waak thok Muɔnyjäŋ, ku ba ke lac ken. Lakin a waak Pancol, bas kek aa rëër riɛi. Ke wo ban jäl wo la cam. Jɔku kac, wo zero jɔ. bɛ leŋ këde, wo lɔ Pancol döŋ, wala ya cï raan kë. Ku aca lueel ŋic acï puɔny apɛi, nhial kë ca ja lɛ̈k ke. Acï puɔny kën a cɔk a yïn ke ŋic guɔ̈p mën, go lëk acä ŋic, lakin wïcku ya. Go lë, okay, Pancol, acïn contact rɛ̈k ke ɣɛn. Kë ca bɛ̈n looi, ca bɛ̈n tuɔ̈c kɔc kɔ̈k maath kek ɣɛn, agut bï la bɛ̈ɛ̈i, ku yak maktab yic. Cï bɛ̈n rɔ̈m kek nhial, jɔ nhial puɔ̈u miɛt apɛi, la kënë ye tïŋ aguɔ̈p wäär, yïn ë lueel an, mac agɔ̈r tui, ku Kuɔl Manyaŋ amac agɔ̈r thiɔ̈k, la cie wɛ̈t yök muɔny Jiëëŋ, ke ca yum thok pɛi tënë. Acï wazir acï bɛ̈n promise, a bɛ̈n a wäär akë laar, ku ben jam wɛ̈tde, ku raan Nuɛɛr. Promise kënë acï rɔt bɛ lueel tënë, yan, wäthɛɛrda na yɛmku, ke raan cɔl Samuel Ador ben abɛ̈n ënɛ, ke tɔ̈ process ëmën ka ba looi, ku Pancol, ku bɛ̈n thiäŋ thuur ke raan Nuɛɛr. Ke Samuel Ador ben abɛ̈n ku bï ku lueel yïn, raan cɔl Pancol kënë acie panan cath. Na wïc të rëër thïn ke rëër Gumbo. Taban Gumbo ye bɛ̈n ŋic cïn en të wek nïn kut thïn. Ke lɔ ke të rëër thïn ku acie la cath ku raan kën, ke tarik kën Junub waak yiic, ka ŋuɛ̈ɛ̈n ba connected. Fa yïn Samuel, kën abï laar kë wiëc ba lueel ka cï piŋ, ku bï rɔt looi. Fa tën ɛn jam tën, ɛn cɔl Kuan Joseph Nyɔŋ. An mɔŋ Dhok Rial, ku an mɔŋ Awën. Lakin pi mana, pi kë cä bɛ̈ɛ̈i tën, ë sulta mok, awan muɔɔr kuau, yen wiëc ba lueel. Ɛn amuk kaar ajiɛɛr, kën awan muɔɔr kuau. Lakin ayɔk kɔc kën ŋic yen ke të rëër bäny thïn ë rɛɛc apɛi, ala ba lueel ka Tuic. Tuic Bor. Si kɔc rëër bäny thïn, të ril ë ŋic thïn, kɔc aake yök ke jam bï kërac ala lueel, tɛ̈kda lueel ke yïn ë niaba le wunda, acie kackuɔ. Kɔc rëër bäny thïn, kek aa kɔc la kuny wɛ̈t bɛ̈n röt lueel, ke yïn jɔt rɔt na ye kë cï ye lëu ë bɛ̈n. Aŋic Simon Akuei kan. Raan bä la tɛ̈n keek, ɛn ala, ke röör de la tïŋ, ku cï röt jɔt rɔt nɔm, yïn bï ka tïŋ bä. Cuk tïŋ ke yuk kek alɛc, alɛc en ɣo kɔc leec. Lakin bä këdäŋ alueel, ku cɔk amin cän bɛ̈n ke Bor yic tɛ̈n, ku kuc wɛ̈t lueel. Ka bï, acï cɔk kaŋ lueel ke wɛ̈t en kuat, ka lok lueel ke wɛ̈t en muɔi awan. Ku kënë, ë raan dɛ̈t adöör tueŋ, ku ë raan path, alëk ke pɛth cï ke looi. Ku aca bɛ̈n rac ɛn töŋ, awën cï kuɔc bɛ̈n jam. Fa wiëc ba lim wek ëlä. Të rëër bäny thïn, të rëër ë ŋic thïn. Ku bï raan bï wɛ̈t lueel, ke wɛ̈t de cï man jiɛɛm ɛn tën ajam acɔk kuan. Lakin na le kë ca lueel, lɔ kɔ̈k ku lueel ke kuan en lueel en, ku acïn adɛ̈ maksul wɛ̈t yen kën, ɛn na ye raan maksul yen, ke raan community, mɔ̈r kɔ̈k, yen cɔl akɔ̈l, na le kë ca kuɔc lueel tën, ka bï tïŋ. Taban, kënë ke ba lim, wɛ̈t bï kɔc, yen bï jam dï kɔc thïn, ë Pancol en a lueel ka bï wun cɔl awan, yïn Samuel, awïc ku buk luɔi në cït kën. Lakin acɔl wa ŋɔm, lakin ke buk them, acɔl aya röt ka ba la lueel them ku kua wek ya looi. Ku buk luɔi në cït kën, because na yïn raan ka, yen acïn kë ŋic Kiir Mayardit guɔ̈p, lakin acï lueel. Të cï en ciɛth thïn, ku en ë maŋɔɔr en Pancol raan ɣɔn. Të cï Kiir Mayardit ciɛth thïn, agut en ku en sulta rëër en thïn. En ë yen ë lueel wäär yïn kɔɔr thöny. Thöny, kɔɔr Kiir Mayardit ku cï bɛ yök. Ë cï ŋuɛ̈t ku yök Pancol tök. Ke yen aba la them ba lɛ̈k ëlä thöny, thöny rëër en thïn. Ruɛm Pancol yï lɔ̈ɔ̈m ya. Apanan aye bɛ̈ɛ̈i bï ya politician, ku alë bï looi. Ku shukran. Yen kë bä them kan na cɔk ku bɛ̈n cï looi la mat ka ŋiɛckɛ. Raan cɔl Pancol ku lë kë le jɔt nɔm, aŋiɛckɛ ke wäär cï kuan lueel ke. Ayuc bä bɛ̈ɛ̈i bï ya siasa bï rëër ke wek ya. Ku shukran. Abï kɔc röt a yöök bäny löŋ. Yen maŋ wecin, one, two, three. One. Shukran. Wek cak leec. Wään aköl, kë ca looi we kɔc kuɔn du community, ɛn acï jam ku luɛl acï thany ciëën amääth gipda, ke yen ë mɔtɔr awën cuk gam. An, wën nɛŋ experience cuk ke yöör lon MC, gift ë luɔi aye gɔ̈ɔ̈r, ku ke ë dhuëëŋ aye bɛ̈n juai, abï kɔc wël abïk döŋ wei. Mɛn wek kɔc liik awën cï ke röt lany tënë gift, wek cuk ke yiɛ̈n ba ke bɛ̈i bï wek macak bï gɔ̈ɔ̈r tɛ̈n. Ku kaam looi wek looi kakë, diäär ke lok ka ke nɛŋ gift den le Honorable Aguer Panyaŋ, ku ka ke nɛŋ gift den le Pancol, ka nɛŋ gift den le Gai Kor. Diäär ke wun Marlua, aa ke nɛŋ gift den cï ke tääu ë këthiin dɛn yic le Pancol. Raan cɔl Leŋ Aliɛɛr, ke wun këde Pancol, ee lueel ë mɔtɔrdan, aba jɔ wei jaath ë ruɔ̈ɔ̈n kamic. Guɔ lueel ka bäk jɔ rɔt lueel baai, lakin aba caat. Amɛn ë jaŋ riɛi, yï le ku ya Aliɛɛr aye thuɔɔc cï rɔt yök. Kaam looi ke guiir gift, ee pursa raan cɔl Diktor Yaŋ Awan, ee chairman of all community, abï këthiin de bɛ lueel in 2 minute times. So I call upon Diktor Yaŋ Awan, ku bï gift gam dït ke rou athɛl Yaŋ Awan, ku ba be lɔ ë kɔc thiin dït kï, acän bï ke wɛ̈t töŋ ë kɔc baai be lueel about ke cɔl song. Thank you. Honorable Philip Aguer Panyang, Guest of Honor, Your Lordship, Doctor Daniel Deng Bul, Honorable Ali Norman Mabur, protocol observed. I think this organization and this occasion is just one of its type. Aŋiɛc anɔŋ organization cï rɔt lueel, cï rɔt looi ëkööl tueŋ, kë cït kënë. But this is a special in the sense that anɔŋ ka juëc cï kek touch. Ku Pancol, Pancol Deŋ Ajaŋ, Pancol Deŋ Debia. Wën nyin la, wën jɔl a Pancol Acuil, Nak Panyou. Anyut piɔ̈u cï kɔcku, kɔc ke paandu cï ke yiɛ̈n recognize ëköölë. Në kë looi, acie kë looi ëköölë, kë looi thɛɛr, ka looi nyin wën. Ënë ka, wek cɔɔi, ku kënë reasons acï Samuel Adɔ̈ɔ̈r acï ke lueel kedhie. Only focusing on you. But jur wun ë cɔl artist, panɛn, acï lueel, cï ya tuany thok ëmääth. Man ke jur ë cɔl panɛn anɔŋ special, very special position among the fellow human beings. Ka cï kɔc juëc kings, acï tɔthiaat kɔ̈k aa gam, acï ka lueel, I part of God, because king anɔŋ power, anɔŋ, they think that they can say anything. So I think an cï bï ya Pancol ë ban bɛ jam, an bï ja jam në importance of jur cɔl fanan, wën ë cɔl artist. How waŋ rok kënë ŋic. And that's why an ë lueel ku la le special. Ke cɔl fanan, acï recognize all over the world. Fanan is better than rais, is better than doctor, is better than politician, is better than what? Because cäŋ cï cakë, ku löny cï Nhialic yen lɔc. Ënë ka, ka cï lueel wën abun, ka cï bɛ bɛ̈n lueel wën by the last speaker. Man dɛ̈ ke fanan, ë prophesizing aye looi, ka cït kake yï Ezekiel, ka cït kake yï Job, ka cït kake yï ŋundɛn, cï man wään cï wën cïn ye lueel. But fanan ënɔŋ kɔ̈k ye ke looi. Fanan ee observer, very keen observer. Ke kɔc yen ke cɔl wisdom, aa wise people. Aa kɔc muk puɔ̈th në wël, wël bï tɔ̈u athɛɛr, ka yek lueel kë wën ë cɔl käŋ, aa ye, aa fananin kek aa ke looi. Fanan is a good mobilizer. Cï man wään tɔ̈ wek rok yic. Even fanan acä ŋic bɛ̈dë, cï raan kuc ë, man dɛ̈ ke fanan, alëu kɔc lɛɛr, të cï ye kɔc lëu ke piɔ̈ɔ̈th, ye kɔc yök ke piɔ̈ɔ̈th, ke cï ke lëu. Fanan is a teacher. Wɛ̈ɛ̈të, cä ye piŋ apiɛth, ka lë bï kuɔny pïïrdu yic. I will give you very brief, very brief examples. Ee kakë, tök acï guɔ lueel wën prophecy, cï guɔ lueel wën kënë bɛ̈nydɛn ëkööl. But acï kaŋ lueel raan ë cɔl Leek Manyiëër, 73, cï Agäi ke ye jeny awël ŋot ke kuany kɔ̈u kï nɔm. Lueel ba ye ŋot, ba ye ayɔŋ thok, ba ye liac ë dau. Ku dan kënë ye ŋu? Was it SPLM? SPLA? Aya yök ë yen. That was a prophecy. Fanan, cï man yɛn tɔ̈ yom, acï kɔc yen amthal. Lueel ke ye cɔl. Hello. Acök cieŋ ë tök ënë yïn. Jam ku lueel, ayɔm aŋic waar, ku aŋic, awa, ayɔm ë raan ŋic waar, aŋic ɛn ku aŋic lëndhi. Wunda jɔt ë kë cï dhuëëŋ, ku acïn ë wäŋ, an, aruk. Yïn le bä dhuëëŋ, ku bï riɛɛu kɔc kɔ̈k, kɔc juëc, ke cïn kë tɔ̈ wën yïn. Ku kënë na bï ŋɛɛny ke raan cïn kë tɔ̈ wën yïn, ka muɔ̈k yï piɔ̈u ke kë cï fanan lueel. Wël adhuɛ̈ŋ, acie raan ë käŋ, acie raan ë mal, ee raan dhuëëŋ. Ɣɔn kek ya, kek yï fanan, yen atɔ̈ yɔm ku jɔl a thɔŋ luaany. Ee ke yok kuany cök ɣɔn, na cï ke tïŋ, mïth aa röt bɛ̈n gɔny thukul yic, lueel kënë, atɔ̈ yɔm kënë, lueel kënë, thɔŋ luaany, mïth aa riŋ biic fossil yic, bï kɔc lɔ kuany cök. Wek cie kënë wëu, wek kuany ke cök. Ee dhuëëŋ, kɔ̈k kënë keek. Fanan acï jam ku lueel, ë thiɛɛda, ee kënë kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, në kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n cït nyin wɔ. Ë thɔŋ luaal, lakin ku ke yen lueel ya, aya yök aye lueel, lueel thiɛɛda ke yïn käŋ jɔ thöl thok. Acie yen yïn käŋ gɔl, yïn raan, yïn lë bä kɔ̈k looi, na jɔ lɔ nɔm lɔ kan ke looi thiɛɛda, ku ka jɔ lɔ luɛɛk guaŋdu. Ka cï fananin ke lueel. Fanan ë mobilizer, cï man wën cän e lueel. Thaa ɣɔn cï Garaŋ Mabiöör cï jɔ daai, ku jɔ a very angry mob jɔ tïŋ. Ben jɔ ŋic man dɛk mushkila abï rɔt gɔl. Ke bï e looi adï, how to start it. Yen e mushkila, but the fananin have already a solution. Ka jam yïn nyan ë röör, kɔɔr ake, ka rap ë nɔm piɔ̈u kɔc, nyan ë röör, kɔɔr ake. It was already, you know, kɔc, yani, acï rɔt, acï raan, that was a mobilization, preparing people for action, to do something. Ka acï bɛ lɛ̈k nyïïn, lakin, lueel, naŋ, lëk raan ëbɛ̈n. Fanan ë teacher. Teacher, ai kɔc piɔ̈ɔ̈c. Kɔc piɔ̈ɔ̈c. Ka cï fanan kan lueel, ku lueel, ɣɔn cä Anyanya jɔ bɛ̈n thïn, 72. Aye jal lueel, nɛŋ degree ŋö? Nɛŋ degree kan ŋö? Ënë ka, ye ŋö cï liu ke yïn, yïn lɔr wildlife, lɔr battery, lɔr ŋö? Kɔc wään cï bɛ̈n. Go raan tök jal a lueel, an, diɛt kaŋ ye ke dhil, lakin aya lueel acan cïn wɔ kï. Ku lueel, wɛ̈ɛ̈r kuc käŋ wek gom, ee, wek bï ke kuɔi looi. Can kɔc thak thɔŋ thɛɛr raan ëbɛ̈n, na ɣɔn lɔ kɔc, acï bɛ̈n aa thiëëc, ee, yeŋö tɔ̈ wën yïn? Kënë, na ɣɔn lɔ kɔc rɔt ke acï bɛ̈n piŋ, lɔ kɔc nïïm, kɔc ɣɔn cï luɔi fɛ̈ɛ̈mu, Honorable Kuɔl Manyaŋ en cï bɛ̈n bɛ̈n bï ke fikra de, cɔl abï naŋ bï mïth bï kuöt bï ke tuɔɔc thukul yic. Ku mïthkä acï bɛ̈n bɛ̈n. Ka mana, na we cɔk gum mana, ka cï bɛ ya kën kuöt piööc, acie kën piööc. Wɛ̈t ɣɔn we kɔc bɛ̈n, we kɔc abɔ̈ ke cï piööc ya. So it was a lesson. Lesson töŋ kënë ja piŋ, ke yen lesson töŋ kë ca lueel yïn Pancol. Yen aŋoot de kën piööc, ke yen piööc lueel, lakin akën lɔ kɔc nïïm apiɛth. Aca tïŋ, man dɛ̈ ke wään jɔ kɔc lɔ bɛ̈n, ka ye lɔ paan ë ŋɛk, ye paan ë ŋɛk, ye paan ë ŋɛk, ye paan ë ŋɛk, ye ŋɛk aruääi ke ŋɛk, ye ŋɛk aruääi ke ŋɛk. Wën bɛ lueel agut cï ku naŋ mäth, ma mäth ya kë piɛth, ya kë mat thïn, ë den juëc. Kënë aye kë lɔ wɔ nïïm. Ku lɔ kënë lɔ wɔ nïïm, yen aya yök ënɔn wään wɔ. Yen ë mushkila da. Lan yïn raan, kɔc cï röt ŋic, kɔc cï cem, kɔc cï ka juëc looi tök. Aye bɛ̈n ku lueel, bɔ̈ raan wundu ku lueel, no, raan kënë acï lëu bï ya raandu. Acan acï ruääi ke yïn. Ku naŋ mäth, na ca mäth Deŋ Lual, ka bï ba Deŋ Lual ŋic këdï, wën kën acï bï ya muɔny nyiɛɛr, ku acï muɔny gɔl. Ku ma yen ŋɔ̈ɔ̈r wɔ mäth thɛɛr, na bï raan dɛ̈ ku lueel, ei, ë ma yen, ë muɔny Nyarweŋ, ku yïn, ë muɔny ɣɔn. Ke wɔ bï röt ŋic adï? Mäth. Ya yök yen ë kë lëu bï wo nuat. Ku bï ruɛɛi kuɔn ke jäl thok, lan ruɛɛi ë madhmun. Ku mäth, ee kë ye rɔt kɔc la dɔm thïn, ee ye rɔt cï juak. Yen aka. Fa, aya yök na kën lɔ kɔc nïïm tënë yïn Pancol. Ke cak den däŋ ril. The same meaning. Cak. Can bï lɔ kɔc nïïm adäkë mäth. Mäth. Acï ruääi. Ku sometime aruääi, awär ruääi. Kënë ëköölë, ban wël ke jɔ thöl, ee beginning. We are starting to recognize a section of the society that has always been leading us. Ku kënë acï rɔt gɔl, ku acï bï ya yiën ya. A gift is a gift, is acceptable. But fananin anɔŋ rights. Why not? Yeŋö yen cïn award, artist award? Jɔŋlei. Lëu bï tɔ̈, bï fananin bï kan munafisin thïn, ë këdu. Atɔ̈, anɔŋ, all over the world. Anɔŋ awards ke yen fananin. Those things. Ayo, acï röt gɔl man. Akɔr rɔt kënë gift. Ai, next time, abï ya right, abï ya award. Ënë ka. Fa yïn Pancol yïn ca leec, ku I think this is a breakthrough. Na ye kööl däŋ, cï man wën cän promise wën piŋ tënë, aŋoot ke kuany yï kueer wën ë cɔɔl ke këdäŋ. But I need kɔc cït wek bï naŋ kë ye yiën wek officially, because luɔi wën yak looi by the presidency, or by council of ministers, or by any organization that thinks the official character. Acï thok wɛ̈t yen lɔŋ, Kë thiin töŋ ba bɛ lueel, kë thiin nyɔɔt, kë koor arëët, I'm sorry, ka ka cak juak thok ëmääth. But kë lueel, kë thiin nyɔɔt në wɔɔk, wɔ Ɣɔl Nyarweŋ, anɔŋ ka thii kuɔn cï wɔ ya riɛl nïïm. Ku ɣɛn cï bï jam thïn, but ɛn tök, wɛ̈t tök yen kaar ba lueel, ku ka ŋic wɛ̈t thii kedhie, wɛ̈t thii wɛ̈t ya commissioner kedhie. Gɔl ëmɛ yen ŋɔ̈ɔ̈r. The position of commissioner is a one man job. Ee luɔi raan tök. Ku raan töŋ is responsible for his success and his failure, because yen anɔŋ subjects. I think it will not be right if my brother is facing problems ke governance, ku abï lɔ ku luɛɛl, luɛɛl ye ŋö? Yï wek guän mat pɛ̈nkum. It is not correct in that way. I, as a commissioner, I have all the responsibility, ban fail by succeeding. One thing. Secondly, kë rɔt ŋic thïn apiɛth, kɔc akë, it was thought as a business as usual. But këdɛn wään gɔl rɔt wään cïn 32 states cïn ke puɔl. Akën bɛ ya business as usual, yï ŋɛk acï ala cam thɛn, le yï ŋɛk cam thɛn, le yï ŋɛk cam thɛn, kɔc ke ŋuan acï ya cam cam thɛn. Ee kɔɔr tact, ku akɔɔr a special person to start talking to kɔc kë, ku lueel ɣɔɔc kuɔ. Wo gai kɔc kë, loi wo ye wakä. And for sensitivity of this reason, of this issue, aca bɛ̈n a lueel, no, wɛ̈t acïn kë lueel thïn, acïn kë lueel thïn, abï lɔ piny ëmän. These are the shock absorbers. Ka cïn kak, they are absorbing this. And we, naturally, cï man jam wun ca dɔ̈ɔ̈r lueel, naturally, we are one, we have one destiny. Destiny that we do. And those voices, ka wän jam, aca bɛ̈n a lueel ka cï right. Because when we started talking about Duken, for example, ee lueelku, ke because we wanted to take care of ourselves, we have IDs for that. And I declared to everybody, ku lueel ɣɛn, na nɔŋ raan jam kɔn bï ID de jɔt, bï jɔt, but my ID, I will keep it. Okay? Thank you very much. Ee yen acï jam ke professor, ku ye analyst of the situation and power dynamic. Thank you. Man wecin. One, two, three. Yïn ca tïŋ ke yï rɛ̈ɛ̈r wek jur ke cï raan tuŋ cä ŋi̱i̱r. Wok cïn ciɛɛŋ rɔɔk, ciɛɛŋ rɔɔk, ka yïn cï wä ma wok ka ca bï ya ruɛl. Yes, I just want to recognize the new arrivals, dignitaries headed by Honorable Deng Mabany Kuot, the Commissioner of Twic East, is around with us. Yïn cuk loor Deng Mabany, wun nɛŋ wänmëth da ku ye wën nyanda, Ajaŋ Aja Wol, we Ajaŋ Adiŋ Mamɔ̈ɔ̈r, yïn cuk loor the former Twic chairman. Wun nɛŋ our friend, Nun Mayen Nun, ke our friend, raan dït dan, da cuek, yïn cuk loor bɛ̈ny Nun Mayen. Wo cïk raan cɔl Alir Gäräŋ, yïn cuk loor ku ye mony nyanda. At the same time, wun nɛŋ wänmëth da ku, although we raan dan du, but raan dan yuk cath arëët, aga yen acï nyïïr ke Makuac acï ke tïŋ wën raan dït cɔl Panom Akɔriɔm is selected bï nyïïr ke Diamond bï ke ruak. Aya lueel we panda, wo wɛ̈ɛ̈r Elizabeth, an kɔɔr bɛ̈ny Sultan Makuën Mac dï gen tök. Sultan Makuën Mac dï gen tök. Cï lɔ bï? Këna ŋoot wei. Miöör kedhie, miöör ke ka jam du ka de ŋic kɔc. Këna lɛc ɛn ɛn. Ee yen, na ye kɔc bɛ röt ciɛŋ apiɛth, ka jam du ka de nyande. Nyan nyanda ka bï thiaak atɔ̈ kɔc cïn ɣam thïn. Aya lueel ke kuan piɛth arëët, cak pïïr ka ye looi, acak jɔl nhiaar rɔt wɛ̈c diɛt, ku acak kɔn paan wok wɔ pɛ̈i. Ee pan Ajäŋ Luɔk, pan ë Lic, pan Aluui. Pan Aluɔk athɔɔr ëbën, ku Ajäŋ Luk, yen amac keek. Kööl, ke anɔŋ ye lueel wën Pancol acï kɔc ket, acï kɔc ket. Ee kuan alil thok arït, ku ke kuan piɛth acï kɔc duëëde. Kënë kɔc aa liäp, na cä liäp tak yïn ke raan abac, acï tiŋ de tiŋ lɛ̈k piny, ku lueel ka nyaar. Yen acït kënë, kɔc aa kɔc ket abac, ku acïn kë ye yök thïn. Ee yen Pancol, ee kuat aye bɛ̈ny, ku kuat aye bɛ̈ny, ku kuat aye bɛ̈ny. Na de ca yiɛ̈n ëkööl, aca yiɛ̈n ë ke, yen acï amɛɛn thïn, ku ɣɛn acï töŋ atök. Na de thiin tɔ̈ ka ke yiɛ̈n, ɣɛn acï bä raan dït yen, ku ke ku an raan paanden, ku ke mɛnh paandï. Ku cak leec arëët, ku we ca leec arëët wek kɔc kuɔ. Pancol aca luel leec arëët, yïn Pancol. Tiiŋ duɔ̈ɔ̈r ë lueel ka cïn alɛ̈th, acä lɛ̈th cuɔl, ku ka cï ɣɔn cï guɔ̈p cï de wadha. Paan Manyɔk Kɔm, paan Manyɔk Palual yic tënë, aa kɔc piɛth arëët. Aa kɔc piɛth arëët tiiŋ duɔ̈ɔ̈r, aya yɔ̈ɔ̈k cɔk ë thiak athithii. Ka acï tiiŋ duɔ̈ɔ̈r ke bï lɔc, abï tiiŋ bï ke lɔc. Ku we nyïïr Amakuac, nyïïr Amakuac piɛŋ. We dhiɔpkï, we dhiɔpkï, piɛŋ ɣɛn. An, mony nyan Makuac, an akɔl ade wok raan cɔl awan, awan cï kuac, ku akɔl thiëëk Makuac. Wek lɛc keek, wek lɛc keek, mïth ke nyandun acïk aa kɔc piɛth. Kënë alɛc aluɛɛl rït, wek kɔc bär kul, ayï kɔc tɛ̈ɛ̈n, ayï kɔc tɛ̈ɛ̈n, wek aleec wek jur bɛ̈ny manɔm tën. Wïc diaal, acäkë piŋ ënë cie wïc diaal kënë. Ma we cin. One, two, three. Yes. Shukran. Ka we cï jam, ka wën gɛm gift, acï raan akɔɔr bï jɔ piŋ gift cï lööm piɔ̈n yïndï. Raan ë jam wën ë Yath ke bɛ̈ny, raan ë jam wën Deŋ Alec ke bɛ̈ny, raan cï be jam Makuën Mac ke bɛ̈ny. Gift, të cïn ye jɔ gam ë Nyarweŋ, ka jiëë wo raan rɛ̈ɛ̈r ke Pancol ku ye wën wun ake kɔc kɛ̈u. Ke yïn Deŋ Wuɔɔr, wo kɔɔr accepting of gift ba lueel yïn, yïn wek Galuak dït. Ku bo? Okay. Acceptance of the gift. Gift acï jɔ gam, na cï jɔ gam ke cï lueel adï, bäk piŋ wek Nyarweŋ. Accepting. Ɛn raan, ɛn Nyarweŋ kënë wɔ. Ɛn ë wën Acol Aleŋ Palual. Panɛɛda ë Palual. Ɣɛn wën Acuɔl Aleer. Acuɔl Aleer ca lueel yen jɔ gak ca cäk ëmanë, jɔ gak ca cäk pan Aleer. Ee kuat, yïn ë bï kaar, ku ya juëc, yï ca muɔɔth. Thɔn, aca muɔɔth. Acï wok, aca muɔɔth. Kë ba lueel cin, kë ba lueel cin ë wun Nyarweŋ, ë paanë, wok aa muk nhial, ke wok kɔc duök. Wok aa muk nhial, wok kɔc duök. Wɛ̈ɛ̈r ɣɔn ɛn cɔl Galuak Bor. Na ye wän ɛn cɔl Jacob Galuak. Na wän ya bɛ̈n ke le wook, ke raan duk, aya lueel ɣɛn ë gël Bor. Acɔl Galuak Gël Bor. Ye ka dï kënë, acɔl Gël Bor. Na wän tiɛɛm ɛn duk, wɔ bɛ̈n Panyagoor, bäk Gël Bor Panyagoor. Abuin Panyaŋ cï tɔ̈u tɛ̈n. Abuin Panyaŋ Nhialic ke ye. Ë paan Abuin Panyaŋ en ke jɔl nhial, ke na yï jal ɣɔn, ke dek paan ë wën tɔ̈u thïn, ke cök thïn agut ëman, dökï tɔ̈u thïn. Ë paan jal ap ke cök thïn. Na wën cï wɔ puɔ̈u riɛl, Gäräŋ ë Mabur ya Abuin Panyaŋ, ye cï tök bɛ̈n wën, de jɔk yum mou, yen wën, ë wën ë jal ap. Ee wën ë jam aa, na yï wek apuɔ̈u riɛl, acïk looi, awek kï kääc, ku yï Galuak Gël Bor. Ka thiëëc kan agut ë kööldɛ. Athiëëc kan agut ë kööldɛ. Jamda cï bï kɔ̈k tɛɛm agut lɛ̈l pïïr puɔ̈l wadɛ̈ ë kööldɛ. Awek bï, we cak leec, we ya dɔ̈ɔ̈r thɔn. Wën ë Gurëkal ago. Wën ë Gurëkal. Yïn ca leec Madït. Akuëi. Akuëi Gurëkal. Aluel ke wo. Raan kë ye nhiaar acï yen ë wëi. Ee ye yen kɔ̈k, ee ye yen kɔ̈k, ëmën kɔ̈k akaku abï ŋɛk ke yen yï, bï ke ya luui. Ee kë ba ya luel kïn ke jam, acie jam, kë ba lueel we diäär. Ë diöör ëbɛ̈n, Nhialic ke week. Nhialic ke week. Ë yɛn wään acäk puɔth wei, acuɔth wei, mɛn ë yɛn wään cï baai nyuɔɔth, acuɔth wei, wek diäär man. Awek bï riɛl, wok röör, ku mïth abï riɛl, ë këduön yak looi wek diäär. Nhialic abï wek muk wïc wek diäär, bäk ke puɔth aa looi, ku bï Nhialic wek aa kuöc. Ë pandɛn, aa diäär ke ka ye kɔc nɔ̈k piny. Awek röör, yak ke wac piny, yak ke röör jɔ, yak diäär jɔ kɔ̈k bï wek aa buk apuɔth. Kë ya lueel wënë, tik, yen ke mukthul në baai. Ke na cïn tik, kë cie raan. Aya lueel, diäär acï naŋ Kolai, ku acï naŋ Duɔɔr, duɔ̈kkë bɛ ruac, në ke jɔ a pɔ̈k tɔ̈u path bï kɔc aa lueel apiɛth. Awek diäär, wek yak leec, wek diäär, wek yak leec, röörkun kak, ku mïthkun kak. Aa mïth ke nyïïrkië, ku aa mïth ke wɛ̈tkië, ku aa dɔɔcdït ka tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, dɔɔcdït ka tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Wek dɔɔcdït, jɔt mïth aa wɛ̈ɛ̈t ë kapuɔth, nyïïrkun, bï ke röör aa muk apiɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek diäär wek, ku yïn Tuic, ke buk ye looi cïn. Lɔ ke cieŋ baai yic, wek aa kɔc riääk, dɔm duk ke bɛ̈n guöt ënë, lak amat yic. Wek amat, bäk ke ciɛɛŋ, bäk nyaai ë kɛmkun. Bäk ciɛɛŋ nyaai ë kɛmkun, abɛ̈n guöt Bor. Wo dɔm Tuic ale Bor ɣɔn, awok acï döŋ wei. Bor cï rɔt looi, ë cï tɔ̈u kɛ̈k yic tënë. Ku wo cï döŋ wei, yï Tuic ku ye wei ɣɔn, ku Nyarweŋ cï döŋ wei. Mat wei bäk tuk lueel. Mat wei bäk tuk lueel, bäk tuk aa lueel, cï min kɔc thär cɔk. Na cï wek kulon, de pan akï lëu, të cïn wei mat. Ëkööl ë ya lueel, kɛ̈k Galuak Gël Bor, man ke we yiic, buk tuk na ya lueel, ku buk dɔ̈k panda ë riɛl ë Nhialic. Këde ke lueel ka kënë. Wek pan ë, wek pan ë, athiɛɛidu. Alueel ë wo, raan kɔc ŋuɛ̈ɛ̈du, raan kɔc ŋuɛ̈ɛ̈du, wën kɔc cï bï, acï le yïth. Pancol, mɛnh wään määth. Raan ë rɔt nyuɔɔth, ë këpath, raan cï rɔt nyuɔɔth kërac. Wek wun Nyabuɔth, wek aye riɛm diɛɛr. Kërac, ayï la kuɔth kërac. Ku këpath, ayï la kuɔth këpath. kɔ̈th ke path ëmënë, akuc la tueŋ. Yïn Pancol, wek gäi. Wek cï kɔ̈th ke path la tueŋ. Duɔ̈kkë rɛc ben jam thïn, de ka käm riɔ̈ɔ̈k, na le ke tɔ̈. Yɛn tɔ̈u ke ya, akuc bï Nhialic wok kuɔny, akuc mïthkun bïk bɛ döŋ ë baai nɔm, bïk baai bɛ looi. Akuma da, wek wäthii, yak jal piny apäŋ. Ëkööl ë Majak, Majak agɔɔrde, acï rɔt Amerika akööl. Wala Majak ni de, cara bɛ tɔ̈u. Cara bɛ tɔ̈u, ku yï bï ka yï jam wok kɔ̈k, ya kuc Panyaŋ wa. Ëmën ye wun tɔ̈u. Buk ja yï dï man, Gäräŋ Tuŋ yï gɔl acï bɛ looi. Ku man, man wun tɔ̈u, acï bɛ jal kuc ka yï bɛ. Ee kï wun cïn bï jam tënë. Athɛɛr Nhialic pïïr, ɛn cï kɔc bat, ɛn bï kɔc tɛɛr ë kɔc bï ku lɔ ku jɔɔk. Ee yen, wek cï jam, baba da Gur Bor acäk piŋ, acï Pancol leec, wek cï communities kuɔ acï ke leec. Wek duŋda, lin cuk looi akï kënë lin kɔc bï jam. Ku zaman cï bɛ̈n abï wo röt jɔ kony wodhie. Lɔŋ ë kë cuk gɔ̈ɔ̈r tënë, acak bï muɔny abäk lëu wek. Wo nɛŋ general ke diäk. Wo nɛŋ MP Abushok. Wo nɛŋ bɛ̈ny Mayen Ŋɔɔr. Wo nɛŋ bɛ̈ny Awan Ajam. Wo nɛŋ bɛ̈ny Mabil Majök. Wo nɛŋ Right Honorable Speaker de Jonglei lɔŋë. Wo nɛŋ bɛ̈ny community de Duk. Wo nɛŋ riëëc ke Pancol kerou, representing wäriic ke Pancol. Raan tök lɔŋ aa ye Col Galuak, raan tök lɔŋ aa ye Col Kuany Awan. Wo nɛŋ commissioners, former commissioners ku commissioners. But the time ye wo tök thïn now, cï Adam pei. Wo nɛŋ bɛ̈ny de mahakama cɔl Deŋ Majök, kënë yen aa cɔl lɔ thar ben wäthii nɔm tën. What do we do? Thar ben general, ai jam ë cak Honorable Abushok, kënë Mayen ke cak ke jam de cï piny cuɔp. Ku bɛ̈ny Awan Ajam, ku bɛ̈ny Mabil Majök, ku bï gam tën. Ɛn kë lɔ thar ben nɔm, yïn Col Galuak, yïn Col Kuac, ku yïn Aleer Gɔɔi, ku bɛ̈nydït Jonglei, buk ŋu looi. Yes. Okay. The Right Honorable Speaker de Jonglei, yen abï jam, lakin abï jɔ gɔl nɔm bɛ̈ny Awan Ajam. Rin Bɛ̈nydït, wɛ̈t ya koor, wɛ̈t ya koor, yïn Nyarweŋ ɣɔn. Abɔ̈ të mec arëët yic wën, abï këdiɛ̈n ba bɛ̈n lueel. Ya, ɣɔn cï pïïr ya ke ba wɛɛr. Akuc na bï kɔc pïïr, ku acïn raan cï piööc. Kɔc abï cath ke cök nɔm Malakal, nɔm ke käŋ ayök yï Khartoum, yï Khartoum. Kɔc abï pïïr, ku ruöön yiic, ee kë cï wo jɔ bɛ̈n, ye wo jɔ bɛ liu, ye dhuëëŋ cï kën, wëëk ë bɛ̈ny, ku na ba ë bɛ̈n, agut wok ka bɛ̈n aya, acïn kë bɛ̈n yic. Ke bä yan wo duɔ̈k karou, yan wo cï man na cuɛt, nɛn cɔl arëu. Ka ye këde ka ye jak ëbën, ya thiɔ̈k wok keek. Na de kë cï bɛ̈n paandï, ke ka ya kony. Ku tui amec, ke jɔ bɛ̈n dɛ̈t acï kënë riääk, ku ya lɔ wok keek. Amɛn na de këde looi, acïn ba, acɔk, lɔ kɔc piny, ke ya lɔ wok keek. Lɔ kɔc nhial, ke ya lɔ wok keek. Ke yan wɛ̈t lueel aya. Ee paanda, ë ke paan ë ya thïn na lɛ̈k piɔl, ë duuk tïn, riŋ ëbɛ̈n ë yan. Ku na la en tën, en lɔ keek, wo ë paan tök, wo dek bɔ̈ roor, aye wo röt gen röör në keek. Kë jam wan wo keek, miäk ë duur, aba tïŋ tënë rem thiin acie gär, aya gär man ke dï miɛt piɔ̈u. Ee tik tënë dɛ̈t kë pei, kë pei, kë pei, ku le bɛ̈n, ma jam yöök në wedhie, Man kë diëk bï jam ka thiik, yak kɔc dït ke yak pan ke, yak pan ke. Wo bï nɔ bei. Wo bï nɔ bei, man ade raan cï wo jam wën miäkdu, paanku. Go lueel, pïu ka röt miɛt piny ëmääth. Acïn kë tit dhuk paan, wo bï dhuk paanda. Ku jɔl raan duɔ̈k karou, wek aa bap, wek aa bap an, ë raan wën nɔn duŋ bä diëët, ë de duŋ na looi. Luɛɛl ayï ɣɔn, diëk tɔŋ looi, na jal jäl wën wëthë, ë ke miööt de Nyarweŋ, ë miööt de Athiɔ̈k, ë miööt de Kɔŋɔ, agut Bor, ye ŋa bï döŋ ke tɔŋ? Aya lueel liɔ̈ɔ̈m, we cïn tɔŋ, we cïn tɔŋ, man wëër nyɔn, ade yï luk. Awën, ade yï luk, we waŋ lei, Paliau, ma dhïc. Man kë thïn, ku ka buk bä yök rɔ̈ɔ̈k ke raan ye paan bï wok. Ke ye luk, man kë yï mɛth, man kë, loiku kën wo bï dhuk. Ayï thuk jam acïn këdiën bä yan, ë bä bɛ tïŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr. An cï bɛ̈ny Kuën Panyaŋ ca muɔ̈th, Kuelin Nyathɔl ye ca muɔ̈th, ku jɔ kɔc kuɔn cï bɛ̈n ëbɛ̈n ka akuma, shabab, ku kɔc dït, jɔ adiäär, awek ca muɔ̈th rin ke wun wä jɔŋ yen ajik. Ee yen, alɛɛc de Akuën Deŋ Wut Akäl, kekë paan Deŋ Ajäl, kekë paan Col Deŋ Ajäl, we cä ke leec, ku we cï Nhialic ke leec, ku we cï kɔc ke leec kɔc. Kë cä ke looi dïn, ee pïnh kɔcdu, acan ee ku dhudun, acä ke looi na ye raan kënë bɛ piŋ, bɛ na dek Akuëi kekë paan Col, acï we, aa we lui peace, we kɔcdu. Kënë abäk piŋ apiɛth. Kɔcdu, we kɔcdu, we cä ke leec arëët. Ku kë ŋääth, kɔc ŋääth kedu, aye diäär, kek aa ŋääth kedu. Acan diäär aa ŋic röt, ke ke ye diäärdu. Wɔ röör, aja kuc, ye ŋa bï kɔc aa mat nïïmdu? Dek aluɛɛl ayïn, Deŋ Awuɔu, ku yïn Kulaŋ Mayen, ku yïn Deŋ Antiloth, ku yïn Yam Awan, dhamandun ariäk, dhamandun ariäk, ariäk ku wo kɔcdu. Ku run ë dhamandu yïn raan, aye gëër aköl wakɔ̈u. Yeŋö cï kɔc mat? Yeŋö cï kɔc mat, ku juöör ë mat ë riääk yic? Ye riɛmdun ë riɛl yic wek kɔc, wek kɔcdu? Baai kakë, ke cï ciën kɔc. Wo bäny, wo cï ciën riɛl. Wo cï ciën riɛl. Riɛl acï jiöt të nɔm week. Power da aliu. Aya lueel week, dhamandun ariäk, ariäk ku wo kɔcdu. Ca ke wo bäny, ku ca ke kɔc dït muk duk ë siasa yic. Ca ke agut dït, agut ca thakeer. Kɔc raan nɔm puɔ̈u ku lueel ɛn ë jiëc. Ye ya jiëc kë paandun. Kɔc aa cɔɔr röt. We baai duk acï piɛth. Ku ke rɛɛcdu, kɔc acï riɔ̈ɔ̈c röt. Ëna rɔ̈m ŋɛk gɔɔt ke lueel ke acï ŋɛk ɣɔɔc. Acï ŋɛk ɣɔɔc. Ku wɔ thɛɛr, këduön cï mum aye lëu wën wuur. Aye lëu wën wuur ku bï ben kuɔny. Na cï këde wën ŋuan, ke ka lëu tïï. Bäk rɔt piɛŋ këdänë. Ku aya wëi akïn wën ŋuan. Ë wën rou kënë. Wek mïth we Duk, wek mïth we Duk, wek ë käŋ kerou, ka lɛc ɛn ke week, wek liu Facebook nyin, ë Facebook jɔ dhuëëŋ rac piny nɔm, Facebook jɔ dhuëëŋ rac piny nɔm ë. Duɔ̈kkë lɔ thïn. Akuc wek nyïïr ke Duk tɔ̈u Amerika, wël tɔ̈u baai tënë, wël yïn ca bam ë Duk tɔ̈u Amerika, wël tɔ̈u baai tënë, nhiaar ke röt Facebook nyin. Raan acie röt nyuɔɔth ke dhaman de mec. Yïn raan yïn rɔt bï dhaaru, ke dhamandu, ke tɔ̈u dhamandu yic. Mɛn kën kɔc röt baai, adhuëëŋ ajɔk nyɔ̈ɔ̈k, bäk piath ë nɔm Nhialic. Aya lueel ayïn Pancol, yïn ë professor në panen. Ëmɛn cï dït ë ya cak cɔk kɔn aa kek, kë yï tɔ̈ thïn. Diɛt ke mɛnhdu, kɔn tïŋ yï nɔm, yïn mɛnh bï cak, kɔn tïŋ Pancol nɔm. Acan bï le të ca kuc cak ë dïndu. Duɔ̈kkë cï kuaar bï baat, ku cï wulën bï baat, ku cï wuur bï baat, ku cï moor bï baat. Aya lueel ayï Pancol, ë kënë, aca lɛ̈k wek cabab, ka ye raan dïtdun. Cïn raan tïŋ nïn de të pei, kërɔɔr bï kɔn aa lɔ looi Pancol nɔm. Kënë, Pancol, akɔɔr bï kɔc piööc cieŋde, ku bï kɔc piööc cieŋ akuën ë ku rɔt kal. Kɔc nhiaar unity, ku wek cabab, ee run wun kë riäkë, wek cabab medu, man wek yiic, ee run wun kë riäkku, ee run wun en ariäkku. Na cak raan aa piŋ, ke yak cɔɔl, ka yak ye röt cuööc ɣɔn wakɔ̈u, bï raan lɔ lɛ̈k kërɛɛcde. Ke ye kï man ee run ë luel, ŋɛk cä riɔ̈ɔ̈k guöp abä moc. Ye yic. Ɣɛn, an cï piɔ̈u mit, an cï piɔ̈u mit ë cieŋdu yic. Acïn ye yïn riɔ̈ɔ̈c raan riëëc ke yï kë cï lëu we. Cak yen we thiathin ke Duk, ye we röt riëëu. Na cak ke thɛɛr ke we cal ke wɛ̈ɛ̈r nyuɔ̈th, ku cal ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ku cal ke Ajuɔŋ, ku cal ke Nyuak. Bï we nyuɔ̈th yen amat wɔ thïn, amat aye gum, aye kɔc gum. Acie lueel, na cal amat man kɛn bï lɔ yɔ̈ɔ̈k alë, ka yïn bï kum wudï? Të yïn jɔ diɛɛr, bï kööl ëbën, ɛn, na cal amat ëmën, ke ɛn bï lɔ kuc jam. Ba yïn kuc jam, malu, nɔŋ tɔ̈ thïn. Yïn kuc jam. Yeŋu jɔ wo ta yïn looi, ku ta yïn thuk? Yak luel piɛthku, piɛthku kɔc. Ɛn ë run ke 30 bäny yïn ëmën ku dhetem. Cïn kë ca wuuc, ku ka ye tiɛɛŋ anyin, ku aya tiɛɛŋ raan nyin. Yen ayïn ŋic. Yïn ë lɔ thek mamat yic, mɛn adï yïn nhial, ku mɛn cï yïn nhial. Ba ye tɔ̈ wecin, we kɔc tɔ̈ tënë, kë wën lueel, ya yok nyïïr, lueel, në kua ka wën. Wok wɔ yok lueel ke 15, na cï kë juëc ka 30. Ku buk jak juath thok, bei wëu bïk tääu kawun yic, në kɔc kawun. Ka ye lueel ye wɔ cï thiëëk juath, wɔ kï thiëëk juath, wɔ cïn wëu. Yen ë kɔc päl. Bɛ̈ny Akuën, bɛ̈ny Nyaŋ Ajalei, arït, ku Lina, Nyathɔn Abiɛi. Yïn Nyathɔn, acï lueel bï diäär aa jam. Nyɔk ke nyïn ke röör kuön, Röörkuɔn cï yen bäny nyuɔ̈th ke nyin, du diɛɛr ke. Ee run bï riäk. Shukran. Baai, yen ayan ma turan. Na cä köl cuɔt ëmääth, wa lueel Malual Awuɔl, bï dhöl mïth bï juak nɔm. Mɛnë, yï Jɔrɔl Maduŋ Madɛɛl, yï Jɔrɔl Deŋ Manyaŋ, yï Majur Aleer, yï Kulaŋ, yï Deŋ Athiɛɛi, yï Deŋ Majöŋ Maluëc, ya Keny Deŋ Dït, ku jɔ nyan käida Helen, ku Mary Ayok, ku nyan käida Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, ku bäny ke shabab, gɔl Bor alɔ gut tui, yan acï cïn pursa ben a yök. Already we have agreed by consensus, man adek piny acï cuɔl, our commissioners. So, wo wɛ̈thii, ka ŋa bï jɔ aa tëë, Abu Cök, yïn ba cɔɔl. Yïn ba cɔɔl. Makër aŋɔny ku ba diɛt ku atɛm ke rou, ke ɣa ye paan aluk, ke makër de wur wo paan de malɔu. Kueŋ ɛn thiin acï ba nyaŋ cɔk. Wan aca muɔ̈th, ku jɔl a patron of the day. Wek ka cï kuc wek cak muɔ̈th rin ke wun ruɔk jɔŋdït ajï. Yïn acïn kë dït ba lueel, bï raan lueel. Yen ee ben piɔ̈u yen ke looi ëkööl. Kë ba lɛ̈k Pancol na Deŋ Ajak, Pancol yïn cï shabab Ajak piɔ̈ny. Wɔ cï nïn wɔ ke thök, jɔ wɔ bɛ piɔ̈ny bilai. Yïn wɔ bɛ la kaŋ de këde thar wan kɔc yïn rin ke wun ruɔk jɔŋdït ajï. Yï ke dhiëth alɛ̈ŋ de jur jur. Wek Jiëëŋ yak luui ka piɛth ala raan të rac ke raan apïïr maduŋ yuaŋ acie raan alɛ̈ŋ. Ku lual ecïn wɛ̈t gur cuët ë raan yök ke raan. Bɛ̈ny Abu Cök, a man of few words. Minute dhadu akën thöl. Yen ku wɔ lɔ tueŋ, wɔ nɔŋ kamaan cï bɛ̈n Australia. Nyan käida, nyan Deŋ Manyɔŋ Deŋ Yak, yen alëu bï rɔt jɔt bï baai muɔ̈th ala yecin, të tɔ̈u yïn kën yïn jäl. Yïn nyan Deŋ yïn cuk loor, paan ë Juba na kɔn dït, ënë cä paandun mɔ̈ɔ̈th, na cäk man wään bï rɛc, wɔ nɔŋ nyan käida nyan wun ë cɔl Awuɔl, atɔ̈u ciëën ëtɛ̈ɛ̈n ku ka bɔ̈ Australia. Na lëu rɔt, lëu bï rɔt jɔt, na kɔn ŋoot wën ëde cïn cä kɔc mɔ̈ɔ̈th. So cïn të lui yen, ɛn cɔl Right Honorable the Speaker of the Jonglei State, Honorable Amer Ateny. We ca leec we kɔc Duk, kë cï wɔ yiɛ̈n pursa can ba jam, ba rɔt nyuɔɔth ë wenïïm. An, ë dëŋ piny tïn an, cï piɔ̈u thök arëët acan ë kɔɔr bï na tɛɛm wei. Amɛn we ca muɔ̈ɔ̈th, yïn fanan Pancol Deŋ Ajak, yïn ca tïŋ, an, nyan ɣän. Ku yïn mony ɣɔn. Wɔ thiaak arëët akaar ba maar group yɛɛda. An cï rɔt thɔn week. An nhiaar acan ba rɔt nyuɔ̈th wek we Duk. Raan ë cɔl Pancol Deŋ Ajak ë pan wën thɛɛr arëët ku anyuc ku wɔ ye mïth. Diɛɛr ka yuk ke piŋ. Ajäl kë piɛth cït kënë jɔl looi ëkööl ku jɔl ɛn yen nyin ba jam. Raan cï piɔ̈u miɛt arëët yïn Pancol Deŋ. Kë piɛth cï Nyarweŋ cï looi ëkööl. Ɛn të tääŋ thïn an, ë tɔ̈ Thudan. An, ë thii luɛl akɔ̈kɔ, raan nɔn cɔl Pancol Deŋ Ajak yɔŋ cï akuma Junub yɔŋ cï looi yen. Cä raan ku cï kɔn luöi cä jɔk wei zaman, zaman rac. Zaman cïn kɔc jäl akën mɛn anɔŋ ke ye yiën kɔc. Ku ɣɔn gɔl yïn diɛɛr gun, ake gɔl ke thok, aya ke piŋ. Kënë amiɛt ɛn piɔ̈u arëët acan bï kɔc ke Nyarweŋ bï cɔl ëköölë. Amɛn ajac amit piɔ̈u arëët. Na le bɛ̈n, an bï rɔt than. Anɔŋ kɔc cï jam nhial ke siasa tënë can siasa ke nɔm määr kë thiinden, kë thiinden nhial. Athör ayï, ku athör aduk. Të jal abï dhil dï bɛ̈n ɛn thïn, ale gɔl lɔ ŋa yoor thaban acan bä ke nyiic. We Duk. Tïŋ wäär yak piŋ rin cɔl Amer Ateny Aliɛr ëlɛɛn. An, ke kuany. Nyin ë diäär ke we Duk. Kursi cï yen ɛn, ke kursi dɛn ë Juŋlei yen dït, ë Juŋlei ëbɛ̈n, yen ke yen ɛn, yen ka tääŋ thïn kan ye tik. Kënë we diäär këda, cäkï bä lui support ëtɛ̈ɛ̈n. Anhiaar bä ke kɔc wën ɣɛɛn. Acan ŋɛk ku jiɛɛm ku thurɔ, ku thɛɛrɔ. Ke ɛn ya Amer ëkööl, an, ka moc aa wo Juŋlei, acie moc ë ɣɛɛn. Na ya tik, ku nhiaar dɔ̈ɔ̈r, ka ke nhiaar bï Juŋlei ë run ë bei naŋ dɔ̈ɔ̈r, cï siasin cï bï tek. Atɔ̈ kënë ɛn ë barlaman. Na bï ke thok jël ke ŋiɛc ke ku bï ke thok de, ka jël aa këden kën ke diäär tɔ̈, ke diäär tɔ̈ barlaman. Ku ke raan nɔŋ karar man thiöc jiɛɛm wɔ. Lɔŋ dɛn aa ye wɔ wɔ nɔŋ 40% ë yen wɔ ke wɔ ye diäär. Ku kë yïn ë wɔ, ee nisba diäär tɔ̈ Junub ëbɛ̈n, nisba diäär ee 60%. De wɔ mathil al mara kulu fi Junub Sudan. Nisba röör tën ye de, ee 45. Kënë ee nyuɔɔth ke wɔ ye diäär, wɔ lëu buk naŋ ciɛɛŋ bï ku Junub Sudan ëbɛ̈n. Akënë wek diäär yak nyic, mïthkuɔn aa thou, ku röörkuɔn aa thou, wek aa döŋ. Aka ke adï ba paan Jonglei ba cɔ̈k piny. Duɔ̈k wën nïm jal yiëk keek. Athɛɛr ë me dɛc kɔc kum. Ku na bɛ̈i wäär ë thäm den an cï tïŋ. Wäär an cï bï tïŋ, ke bï tɔ̈ piny an cï bɛ̈n ëmɛn an cï kɔc ye kööl ë wën nïm. Tïŋ piɛth wɔ diäär. Yen ë thëm bɛ̈ɛ̈r acuk dɔc tïŋ cök të bäär ëca rëët, alec ë kuny 2010. Wɔ cï ke bï yɔ̈ɔ̈k. Kë ya lueel, a lueel awɛ̈t ke cuëër ku Umar Bashir. Umar Bashir, ku ca ye cuëër ku ye Yasir Al-Man bär acuëër ke wɔ ya SPLM. Abï la ku ke riny miäk ku wäär cäk cï yï Umar Bashir thany kɛn Garang Mabior. Abï la wël. Go rɔt ye ŋuda ber wa dhuäär ë piny. Kën ku Umar kën ku wïc wïr ake bï tim. Ayen ka wäär yen ba bï jɔ tem kɔ̈u. Cï piɛth kɔn ya lueel. Yen ka cök de. Na bï ye kööl, ke naŋ kë kɔc riɛl nïm. De jɔ wa juëër akököl, lakin akɔl ë cuɔl. Ajuëër ba kököl, ka nyiɛc ke ke yen diäär yen ke bɛ̈i ken mac thïn. Diäär ë ke tök, diäär tɔ̈ röör tënë man, amuk bɛ̈i ken. Kuëë, ku na ye moc riɛl, ka cie yïn riɛl yïn mony, ee tiŋdu ka riɛl akï. Ee ye nyuɔɔth bɛ̈i nu diäär anɔŋ kë bï ke geer ë Junub Sudan. Ɛn amit piɔ̈u kööl acan ba kɔc wën nïm. Akaar ke wei aduk, ba athiɛɛi thiëëc cï man Pancol. Acan ba lon jɔl agɔl apiɛth en ka wei. Munasaba ban tɔ̈ thïn ku ban jam thïn, ku ba jäl agɔl ë luɔi. Kënë akaar bä ke ɛn thiɛɛi bï ya ke wën Pancol Deŋ Ajiäk. We mäth ke paan Bor, ɛn acïn të dït bä lɔ thïn. Aca bɛ̈n ë siasa yic, ku wɔ bï ya yuk, ku wɔ bï ya jam, wɔ bï rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r ke kuɔn të wɔ piɔ̈u wɔdhie. Këdï ë kë nɛn amïr atëŋ aliɛl ɛn cï thök. Ee lɔŋdu. Ee yen, raan buk cɔɔl ëmɛn Honorable Mayen Ŋɔɔr, yen abï bɛ̈n, ku wo lec, babada, dan cɔl Jur Kuc, ku ma wo dït Abor, ku we röör dït kedhie tɔ̈ cïï tɛ̈n kën ke tïŋ, we tɔ̈ wook, ku jɔl a cɔl Marɛɛŋ, yïn cïn nyin, ku yïn cï bɛ̈n, ku dï cä ket, lakin pursa acï liu. Taban, ka ke piŋ ke kɔc cï gääu, wël acak ke lueel arëët, amï jam wël, wël kënë ke lueel ake ban kë jam thïn. Ku ke suppose ba tiɛŋ yï, tiɛŋ yï, man aguɛn, wën cï piɔ̈ɔ̈ny Pancol, suppose ba cɔɔl, lakin because acïn wokit, acï wok be bɛ̈n. Honorable Aguel Panyang ke guest of honor, ku jɔ Pancol Deŋ Ajaŋ ke kɔc bɛ̈n tënë kedhie. Ku wek community leadership, wek community leadership cï bɛ̈n wedhie, whether yakë general elect coming from your community, bäk ke duk bɛ̈n support, wala yakë bäny ke baai, wala yakë former commissioners, wala yakë kɔc ke parliament, wala yakë diäär, wala yakë shabab, wala yakë nyïïr, wala yakë mäth, wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ɛn ë thiɔ̈k ŋɛk, aden dïït ë kɔc cï bɛ̈n ëkööl ëtënë. Pancol Deŋ Ajaŋ, ayïn ca lɛc arëët yïn ca ket. Yïn ca ket, anɔŋ ë wël ke cak, aluel cï luööi, ku ka lëu ëlä, nhiaar kɔc, ku ka lëu ëlä, ruai wek kɔc. Diɛt ë kedhie aa diɛt very important. Ke cɔɔl raan, ke cɔɔl raan cï luööi, ee raan nhiaar kɔc, ku ke raan nhiaar. Because acïn raan cï luööi ke cï nhiaar. Ku acïn raan ë kɔc luööi ke cï kɔc nhiaar. So yïn Pancol Deŋ Ajaŋ, yïn cï wël acäkë bɛ̈n wël en tök, wël ke peace, because yen nhiëër, ku ruääi, ku määr, are pillars of peace. Cä bï na yïn ba yïn en peace. Wek kɔc ke Duk, cakë piny ë wëlkë, akɔɔr bäkë meen, meen ke luaŋdun ë cɔl Duk, ba ke riit. Kɔc bäkë meen ba ke riit, anɔŋ meen wɛ̈ɛ̈t, ka wïc bï riit. Anɔŋ paan Deŋ Ajaŋ acï kɔc mat yic, paan Deŋ Ajaŋ acï kɔc bɛ̈i tuk. Pancol Deŋ Ajäŋ, aca thiëëc cï bɛ̈ɛ̈i kɔc yiic. Can bï kɔc maan nïïm like this. Anɔŋ raan ë bɔ̈, ke bï dït bɛ̈n piŋ, ku wɛ̈th raan ë bɔ̈, ke bï Pancol bɛ̈n tïŋ, ku kën yen ke piŋ, ku wɛ̈th raan ë bɔ̈ because of this occasion. Fa, kɔc ke looi yen azam kënë, aa lɛc kek arëët, especially wën nyan ka ye kueny, ku jɔ ya Adɔɔr, ku jɔ ya kɔc kɔ̈k, community ke Duk, shabab ke Duk, aca ke lec arëët can bï ku bɛ̈i tök. Pancol Deŋ Ajäŋ, wël lueel Adɔɔr en, lueel, dït pakit, de ŋic pakit 18, aya lueel ye 18. Ku raan cï ket paan Bor tënë, cï dït ket, dït bäär, ku nïŋ amana, alëu mony dhal, paan Aŋakuei. Acï nyïïr acï ke piɔ̈ɔ̈ny, nyïïr ke guɔɔr, mën cï nyïïr ke tïŋ. Aye wën kɔ̈k lueel acï ket ë mën cï Duk. Lɛ̈k kɔc nyïïr ke 18, aa cï ke piɔ̈ɔ̈ny. So, aya lueel yïn, cï ala bɔ̈ ke luɛl cï alëu mony dhal cï wuɔɔr. Lakin according to Adɔɔr, ye lueel ye kɔc ke 18, ke ye ke dït. So aya lueel mabruk, yïn cä number one, paan Bor ku fi region. Dɛ̈ŋ rou, ke ye cɔl fen, ee miööc kɔc, ku ke miööc bï rɔt miɔɔc. Ana mutakid, ë mën cï rial, bï yïn dhiɔp, mën bï liu piny nɔm, të cïn dhiɔp aye muɔl. Rin guɔ bï tɔ̈, acï bï jäl, acï bï thöm ke rin ke kɔc, rin ke fanan acï bï jäl. Fanan ë liep bäär cï yïn, ku ye kɔc piɔ̈ɔ̈ny, rin guɔ acï bï jäl. Ku ke ye rin ku cï jël, yïn cï piɔ̈ɔ̈ny ke bäny. Alëu mony dhal, acï bäny piɔ̈ɔ̈ny, ku piɔ̈ɔ̈ny nyïïr, bäny de Aŋakuei ke cï kɔn wak cï piɔ̈ɔ̈ny. Ku yen, acï jam alueel, wut Aŋakuei, abï abër ya bɛ̈n ku bɔ̈ abër, lakin acïn abër bï ke, bï wuɔɔr. Pancol ana mutakid acïn raan bï wuɔɔr du. Arë nɛn raan bï wuɔɔr, ke ka bï aa ke piɛth dhïnɔŋ en. Yïn bï aa everlasting. Yani mutakid yïn bï ke piɛth aba looi du. Pa, alëu mony dhal, wään cï nyin jäl, anɔŋ muɔny tui, ke ye mony Adhiɔ̈ɔ̈k, aye cɔl Deŋ Gäräŋ Bul, ke ye mony Adhiɔ̈ɔ̈k. Aa tɔ̈u jiëny, cɔl ë Gäi. Ku diɛtkë alëu mony dhal aake ye ke piŋ, aake ye ke piŋ ë masajid. Ku jɔkï keth arëët, arabï run de arabï aa looi, cï run raan alëu mony dhal. Awär acï bɛ lɔ Australia, go lɔ ku tɛ̈ɛ̈n nɔm, ku kuut kɔc ke Australia kuut ke nïïm cï week ënë, kuut ke nïïm, ku lueel ɣɛn, akaar bï paan alëu mony dhal bï yen hadiya. Të wën këtën, kɔc cï a pledge ku kɔc cï wëu tääu piny, wëu acï bɛ̈n a 15,000 US dollars. Wëu ka acï ke bɛ̈n bei, ku le mat kënë Aŋakuei. Alëu mony dhal ëmën jiɛɛm wok adäŋ dhiän kerou, ku dhuɔ̈k ke kerou aa wïc bï ke thiëëk. This mean what? It mean yïn Pancol Deŋ Ajäŋ, diɛt kuɔn ke, aa cakë tɔ̈u mïthku, ke ke ye assets, ku ye ke resources. Fa acie kë puɔl, yïn istamir, istamir, ba kɔc bɛ̈ɛ̈i nhial, bäk dɔ̈ɔ̈r abɛ̈ɛ̈i kɔc yiic, ku ba kɔc määt yiic. Not only paandu, yïn cï wɔ määt yiic, ke wo ya geer, ke wo ye Nyarweŋ. Na nɔŋ kɔc cï ke piɔ̈ɔ̈ny ke 18 ya jama, aa kɔc ke Nyarweŋ. Acïn raan cï be döŋ wei. Wään wun cï piɔ̈ɔ̈ny, ke yïn cï piɔ̈ɔ̈ny yïn. Wën ë wun en ku cï piɔ̈ɔ̈ny, ke yïn cï piɔ̈ɔ̈ny yïn. Ana mutakid, wëlkuɔ kedhie, ke wo ye Nyarweŋ, acïn raan cï döŋ wei. Ku ade raan cï döŋ wei, ke Pancol Deŋ Ajäŋ acï bless, aŋot ke bï ket. Fa yïn, looi liaak adu, liaak aralam ye looi akut ke cän bï ket, bï piɔ̈ɔ̈ny, cän bï piɔ̈ɔ̈ny. Ai, lana yen, Pancol atɔ̈ ku bï raan ëbën bï piɔ̈ɔ̈ny, ku yïn Pancol, ba ya kɔɔr ba corrected with these songs kuɔnkë, ba ya kɔɔr ba corrected, and especially rindu ba corrected. Ku kë thiin ba lueel ba lɛ̈k shabab, acie wɛ̈t raan de wɛ̈t piɛth, lakin maybe bï lɔ piŋ bï gɔl. Cäk bï kɔc kɔ̈k keny kɔn mac ɣɔ̈k. Wek cï jur, acï jur wek, akuc thoŋ Jiëëŋ ŋiɛc kï thïn. Wek cï jur yen, ye looi adï, ku ye wek yen jur, ku ye ye dï. Ka wek shabab, diëŋ röt cä jur, diëŋ röt cä jur ke duk abï duɔ̈ŋ wei, duk abï duɔ̈ŋ wei, duk abï duɔ̈ŋ wei. Diëŋ ë duk ke dɔ̈ŋ wei. Ai, wo kɔc daai wek cïdït, wek kueisi. Yo, wek piɛth arëët, lakin diëŋ ë duk ke dɔ̈ŋ wei. Duk ë dɔ̈ŋ wei, duk wei në cï kɔc jur. Wek bï jur, ee dhïn cɔl niɔp. Aye dhïn ë niɔp. Ka ke ɛn cï jam arëët, ɛn mit piɔ̈u. Pancol Deŋ Ajak acan bï apiɔ̈ɔ̈ny. Yen cï ɣɛn kɔn piɔ̈ny gabel kënë. Ku wëŋ yen dɔ̈ɔ̈r, lakin adɔ̈ɔ̈r yen ë recognize. Wël ë dïn yen ë dhal cï tääu. Wël ë cï ɣa yɔ̈ɔ̈k ëmën yen ŋɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n. I'm a former, I am a commissioner, the real one. Cakë lɛ wek. Ai, ku ɣɛn at the same time, I was a minister for 10 years. Ku ɣɛn cï bɛ̈n. An cï bɛ̈n Juba, ku ɛn kën recognized. Apiɛth acï rac. Yen ë ɣɛn lueel, an bä piɔ̈u ba lueel. 'Cause kɔc guiir kënë aa kɔc kï. Ku kënë aa guiir ɣa. Ka ɣɛn an bï piɔ̈u arëët. Wo cï ke bless ku ë kɔc du. Acakë tïŋ bɛ̈ny cï kɔc bɛ̈n. Bɛ̈ny Aweri, bɛ̈ny Aŋic Thiëë. Cakë tïŋ, Grace Premier, former one acï bɛ̈n, a blessing. This is a blessing. Kɔc juëc aake cï bɛ̈n ëtënë, ku wek cï bɛ̈n. Ku bɛ̈n cï wek bɛ̈n dhadu. This is a blessing to Duk. Ku ke blessing to us. Wek cakë muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Man, yïn man Aguɛn, muɔ̈th bɛ̈ny, ku lok ku jiëmku. Okay, wɛ̈t kï ake cï bɛ̈n, lakin ayï jäl, ake ka bä ke cɔɔl, bï ke bɛ̈n ëtënë. Lakin malec, ake ka bä ke cɔɔl, acan keek also. Apology në bä gam në biäk, kɔc ë suppose bï kën jɔ ben hand over, but abï cïn dhaman. Especially maktam youth, yen mɛi ke col Mabil, ku ja col Deŋ. Kɔc ke suppose bï kën nɛŋ chance, ku jëkë bɛ la jɔ thok yïn ke maktam bɛ̈ny Deŋ Awuɔɔr, ku ja Kulaŋ Mayen. Ke ka suppose bï kën jɔ ben gam tueŋ, ku yen jɔ yen lɔ agut ben lɔ thok jam. But dhaman cï wo daar, acuk deet yic ëbën, ke wo ye kɔc du. Kɔc kɔ̈k bäk yen apology, aa nyïïr ke Makɔc, wën en Diamond, ku ja nyïïr ke first class, nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acan kïn ke gift ken, kïn ke bei në Nyarweŋ nɔm, wala në Duk nɔm officially. Cï man yen e looi në ɣän kɔ̈k, ë time en acï yen, en acï engage. Pälkë wok kënë, acïn anything cï ku kuɔ̈c ke rin in the wrong way, ë time. Raan bï dhuɔ̈k lɛɛc, Honorable Mayen Ŋɔɔr, në jam cïn jam. Thank you gam Nyarweŋ, ku alɛɛc bï Pancol, ku alɛɛc yen Duk. Kë bï we piɛth ë raan cɔl Mayen Ŋɔɔr, kënë lui en invest in his life, aye kɔc. Në raan wun cɔl Akuëi loi kënë, a part of his investment. Na lɔ his account mɛn ku yök 10 pound ke dïn lucky. But acï ke invest në kɔc ke. Mïth ke ka jɔl bɛ̈n cin, ke mïth ke nyïïr ke ken, mïth ke walɛn ken, mïth ke nyïïr ke ken, mïth walɛn ken, mïth walɛn ken, well, mïth ke ruɛi ke, let me say. Juri cɔl Mir, juri cɔl Nyarweŋ, juri cɔl Wal, acïn raan tïŋ kë piɛth Mayen Ŋɔɔr ke tïŋ, so alɛɛc, alë ba dhoi na ret. Yïn Honorable Mayen. Ku abä ke tïŋ ayadäŋ ba lui invest kɔc, yeŋö better ba nɛŋ wuuc juëcku, ku ba nɛŋ kɔc kuɔn cï nɛŋ ke cin. I think acï kɔc, acï ke yen cin ken. Even myself, An proud of yen ŋɔɔr në kɔc kiɛn cï ke bɛ̈n nhial and my own family. Biäkë, aba jɔ thou, thööc, acan bï thööc, bï jai cɔ bɛ̈n, bï kënë bɛ̈n jɔ, thaa bï yen dan bä cɔl ëmɛnë, ë mama, who is the patron of the day, ku ye matron of the day, Honorable Anne Lina Wuor, baba kɔc ku bɛ̈n address, Madhul. Ku aguiɛɛr zaman. Ɣɛn, I'm so proud, yani, ɛn mit piɔ̈u arëët, kuat cï nhiam, ënu ɣɛn, an rɔt cɔl man ë Duk, ku an cï tiɛɛŋic, arɔt ba cɔl ye man ë Duk. Ke ye cɔl the patron or the matron, yani, mana ye man ë kuɔc. Ë raan wën bï kɔc tïŋ ye wun ë röt, kasa na ye tik. Kan kë tïŋ, ke wek awïc ba wek leec shadid, wek Simon Akuei, ku Samuel, ku kɔc tɔ̈ akuɛɛr yic kedhie. Ɣɛn, acïn kë juëc bä ke bɛ̈n lueel an, piny acï cuɔɔr. Lakin I wish anɔŋ kɔc ye ke dhalamu katir in our community. Ke shabab, ku bäny ke shabab, na cï zaman thök ke lueel khalas malkë. Ku kek, aye kek bäny wakit cït kën. Mafrud buk a them arëët buk ke yiën zaman. The same thing ke diäär. Bardo, buk ke ya yiën fursa bï kek aa jam. Lakin acie kërac en ye we tɛɛm wei. Na cï we tɛɛm wei ke malesh, dor ajai aba bɛ̈n. Wok kɔc ke Duk. Anɔŋ nyuɔ̈th cï Nhialic yiën nyuɔ̈th an, gubal këde mac akan lueel occasions ke rou. An cï Nhialic nyuɔ̈th ayiëŋ ke rou, ayiëŋ ku ayiëŋ, ku ayiëŋkë aake kääc ë Nuɛɛr rɛ̈ɛ̈r, acït kë cï pïu këde, acï deŋ ke wit. Na wën, lɔ ke mat yic bïk aa yäŋ tök. Yani, ke tiëŋ ke päär nhial arëët. Go röl, go lɛ̈k ɛn, ke kën kënë, ka yäŋ Duk, ka yäŋ Duk County. Yani, Duk County na cï yic mat, cï man cï yic mat ëköölë, ka yäŋde abï dhiɛl tɔ̈ nhial, ku acïn kë bï bɛ̈ɛ̈i piny. Acïn këde ke kɔc looi kënë, alɛc ke kuan lɛc, lec fananin. Ke cɔl fanan acïn atek thok, ku wën cï abun lueel, ee nïn kë, kanitha aloi ke cɔl Christmas Carol. Kɔc aa ye lɔ̈ŋ, ku kɔc aa ye ket, bï aa Yecu Kërtho de lɛc nɔm. Lakin na cuk bɛ̈n ye kul, ke loi ku bɔ̈ lueel këpiɛth. Lanu ee baai en mat ku yic, ku en cuk piny. Kan kë tïŋ, ke fanan, acïn atek thok. Fa ee kënë, lɛ̈k ɛn fananin mabruk, ku wok, ku ye community, ku ye kɔc akuma, ku ye ku aye, ku ye ku shabab, ku diäär. Na nɔŋ kë wïcku bï luɛɛl biic, ke lëkku fananin acän bï ke ket, bï ke tääu diɛt yic. Acän ku bï community da bï cɔk piny. Kënë rou, an awïc ba Simon Akuei, awïc ba leec in a special way. Min ɣɔn ë dɔm en londen dït lui en thïn, ɣɔn akï bɛ yök. Lakin kɔc juëc arëët, khasan shabab ku diäär, acï naŋ opportunity, acï naŋ fursa, bï kek lui lon, so bï ba lueel mabruk, ku Nhialic abï kony, and go ahead. Këda ya jama, aŋiɛc yïn ɣo shabab Duk, yï diäär ke Duk, anhiar dhëŋ arëët. Ɣok anhiar. pan aa luui arëët, ku jɔku bɛ diɛɛr arëët. Lanu luɔi akoor në ɣok, ku lɔc loi ayok ë tek yiic. Aye jalap lueel ɣɛn binisba de shogol ana ma indi gesha mura. Ma indi gesha mura mana shunu? Yani ayi luɔi alë bɛ looi. Na cï ca piöc, ka lë bï an ager matatu wala ager boda boda wala le ŋö looi. Lanu kɔc acï cin dak ë jama. So let us make sure inu lazim bïk luui arëët. Ku kë yeku looi ëbën, kë bï tɔ̈ wɔ nïïm, ee ke cɔl paanda. Na cɔk ba yï naŋ pïu, ke yeku tak inu lazim bïku dhuk ë paanë ku buk la guiir. Anɔŋ amat piɛth ë cï wunda, Doctor Deng Majok Chol, or he is the PhD candidate. Acï looi ë matɛ̈ɛ̈n nïn wään, kënë pïu, buk looi dï, o Greater Bor. Kɛ̈ɛ̈th buk them, acan buk cieŋ ë pïu yic, cï Hollandin. Yani, mana cie buk kuaŋ pïu yic, yani, buk aa ciët rec, wala buk aa ciët nyiëëŋ. Ee kɔn buk them, buk bɛ̈ny kuɔth aa thiëëk, ku yeku piɔ̈ɔ̈th ëthïn, kë piɛth wën lueel Pancol, buk aa cïk dhiëëc, buk aa luui na cɔk ke këdäŋ bɛ̈n, ku aboor bɛ̈n, ku jiëp piny na miɛt moor, ku wa be röt jɔt tani, ku bï ku looi, ku bï ku cawalat, ku rëërku thïn. Acït kë piɛth zai ba naŋ baai. Lakin na baad shuwaya na yeku röt cɔɔl, ɣok aa ye duŋ Juba, ɣok aa ye duŋ Mangala, ɣok aa ye duŋ Australia, ku yeku duŋ, ku liu Duk, ke ye county, ye guɔ ke loi ku bɛ̈n ke ciɛlic. Mïth Nhialic, themku arëët buk piɔ̈ɔ̈th tɔ̈ baai paanda. Themku buku agut en cï tiim. Ana arfa bɛ̈ny Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r ë raan agriculture ke ya nu macuɔɔr ku kɔc kɔ̈k. Ye tiim yï dï na de ke lë bï luɔk ë ɣɔ̈r wën ë Bor. Akɔɔr buku them ku buk looi. Diäär, yes, këda cï bɛ̈nyda cï lueel wën, bɛ̈ny, I mean, assembly, the speaker, acï jam ku cɔl luɔi cï jɔ, thukul ka, thukul ke mïthkua, ku thukul kuɔn, an ke tïŋ, ku loi loi, lazim bɔ̈ ke cin mat thïn. Bɛ̈ny Aguer Panya, yïn cuk leec arëët ku yïn muc ba yï bɛ nyɔk lɛc. Mum piɛth ɣɔn cïn baai muk, agut en cï man, agut en cï ɣɔn tɔ̈ yï roor yïn muk baai apiɛth, ɣɔn tɔ̈ yïn jiɛc jam ku ye raan ëbën ë ye nhiaar, fa ɣɔn le yïn a governor, yïn governor töŋ col, yïn ë bɛ̈n Duk katir, ku yïn nhiaar Duk, yïn nhiaar kɔc ke Duk. Ënë nhiëër, yïn cï diɛl daai, ye ŋö na de ke ye Duk ke ye thiɔ̈ŋ yic, ku ye ŋö ke ye dak yic? Kan ye luɔi, wala fi everything or anything. Ke yïn, you are highly welcome. Acïn kë dït ba lueel, ke ca dak yic. Lakin yïn ke yï bɛ̈ny yïn daai wook. So please direct us on what best. Na de ke le buk looi fi wakit da. Ya jamaa, ɣɛn ana wic ba Canon Bartolomeo, këdäŋ, Bol Mawut awïc ba leec. Lan akhir mara bï ɛn tënë kënë, kënë looi. Man cïn this hall looi, abï naŋ munafasa kekë Freedom Hall. Fa yen kënë apiɛth buk lɛ̈k mabruk, ku buk man wɔ cin. Inshallah, baad shuwaya, Akuei bardu abï another big thing abï looi, ke ye kënë adë kony baai, ku kony ye, ku bï röt Duk bï ke jat nhial. Fa ɣɛn acïn kë dït wïc ba lueel, ee miɛt piɔ̈u, ku nhiam nhiam ɛn, ka ye ŋoot wën man Duk. So, okay, shall I give it back to you? Wala ba, okay, thank you. Kek apiɛth, ka ca leec arëët në wun ku wa ku jɔŋdït aye. Athiɛɛn ɛn pïïr, athiɛɛn ɛn pïïr, wo bɔ̈ thokda, kë bï looi tënë, ë raan wën. Go cin kueer cak riɛɛr ben kum, yen ë kë cï dök rin, kërë më päl wal ku acie jɔk ke dhïc cïn Nhialic, de ŋa ler ku thiëër, ku dɔɔr thɔn makë, we cä yen Mariam pan yï thiëër ku lueel. Mariam de Nhialic wën ageer, ka nɔn abiɔu ku bï kaar. Shukran, Nhialic kën wek. Dhaman. Shukran, fanan dï de ke cuil, cak piŋ piööc. DJ, ɛn yen group ë cɔk piny, mɔr dï ku mɔr ŋany ku dop, cɔk ku ra ya yïr ye, ya lɛk dop cien. The machine doctor. Yes, sir. Selector Koya One Boy, we bring it up. Right, Selector Koya One Boy, yeah, we build it. The selector, the one baddest, the toughest and the hardest. All right, then we keep it about it. Selector Koya One Boy in the building. Ayen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ayen wek Duk wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Kë ya rɔt jɔt ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c tënë, taban ë dï kën bɛ̈n. Lakin raan yen cakï cɔɔl ke yen ka Manyuɔ̈th. Akaar Manyuɔ̈th week man adë kën raan ruääi kekë Nyandeŋ Manyɔk. So raan yen kääc man yen ë wën ë mïth ke Nyandeŋ, ke Nyandeŋ Manyɔk Deŋ ya Nyarweŋ. Ë wën paani. Ku na bï bɛ̈n jam, ke ka cï lëu jam, ke arɛ̈ɛ̈r piny, kë cɔl ca piny ë thok, ee kë nɛŋ en rɛ̈ɛ̈c dan tïŋ. Wo Ajuɔŋ wo cï ke looi ya. Aguën adë ka cïn bɛ̈n ye tök. So Ajuɔŋ, aya lueel ye tök tueŋ, ku jɔ Nyarweŋ lɔ ye cök tueŋ. So tueŋ dan, na cak aman dhiau ɛn, ke ka ba nyuɔ̈th week. So, wun paani Thank you, Mama Kay. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït adït. Yen ë piɔ̈u miɛt arëët. Kënë thok la rɔt bɛ sheref. Kɔ̈k ke Duk ku Nyarweŋ in particular. Aca sherafu bɛ a guest of honor. Alɛɛc, ku ke promotion, ku ka thiɛɛi. So we Nyarweŋ ku we Duk ëbɛ̈n, we cak leec rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït adït. Ku ba thiɛɛi bï a tɔ̈ ënɔŋ wok wedhie. Wël acï ke thöl, cïn wël cï döŋ. Wël bä ke lueel aa wël ke rou, ke tueŋ, aa kɔc ka juɛɛr ka bä ke kɔn yen alɛɛc. Organizing committee led by the community leadership, Duk Payuel, we cak leec, cɔl cï we caal. We cak leec, bä ka kuany kɛn guest of honor. So kɔc wäär lɔ yen invitation, fair ënɔn ka juëc ke looi ë Juba, lakin acïn kë wär kënë, cïn kë wär kënë. Okay. So wek, we cak gam alɛɛc. An cï diäär ku nyïïr ke kuec wën lor ɛn, acak leec. Luɔny bɛ̈n an cï gääu, so I apologize for coming late. Your Grace, Archbishop Daniel Deŋ Bul Yak, the former Archbishop of the Republic of South Sudan, ku kɔc ë guiir kedhie, kɔc dït ke akuma, kɔc ë jäl ku kɔc tɔ̈, bäny ke baai, shabab Duk, diöör Duk, ku kɔc ke accompanied ëbɛ̈n, yï Diamond, yï First Lady, First Class, ku raan ëbɛ̈n cï guiir tënë, bä ke ke piɛth bɛ looi, we cak leec. Acïn kë dïït bä lueel, kɔc cï kënë tak, ke tak ken acän bï Pancol Deŋ Ajäŋ bï yen gift, ku bï sharafu, ee kë piɛth arëët. Aban tök lueel thïn, kuan bï tök lueel ë Duk, wël cï abï lik. Ee kë loiku, ënɔŋ piööc pinynɔm civilization, ee ke cɔl culture. Culture ee cieŋ, ku cieŋ kuɛɛr yen ke tɔ̈u, acän bï riny bï bɛ̈n miäti, bï tïŋ, ee tɔ̈u ë wasita thakafa, yen culture thoŋ Liŋlith, ku yen ke cieŋ thoŋ Jiëŋ. Now cieŋ të ye tääu en, aye tɔ̈u diɛt yic. Cï man wën acï mɛn ŋɔɔr acï lueel, rin ke Pancol, ku rin ke fananin kɔ̈k, acï bï dim. Ke ka ye cieŋ Jiëŋ nyuɔɔth, alɔr ke cɔl museum. Kɔc ë thuur aye artist, yen ke caŋ singers aye artist, aye thɔ̈ɔ̈ŋ ë pany kɔ̈u, kɔc ke kuat ë ye pïïr ëdë. So ke ye thɔ̈ɔ̈ŋ, ke ye ket, yen ke culture, cïn tëde yen e yöök thïn. So wok wɔ ye Jiëŋ, acuku tïŋ culture da, alɔ ke jäl. Ku ke tök ban kɔc tɔ̈ Australia, kɔc tɔ̈ America, ban ke leec arëët. Acï diëër acï ke lɔ jɔt kɔ̈u, cï ke lɔ pick up, ake kën rɛɛc wën cï lueel tënë, ë 30, yen ke ke cï ke jɔl tääu thïn ke cie yic. But cieŋ acï ke lɔ jɔt kɔ̈u, so ke cɔl launching, bï fanan bï diɛt ke bï ke launch. Aya yo, abï cieŋ dak wɔ Muɔnyjäŋ, abï tɔ̈u. So yïn Pancol ku your colleague, wek, we loi muhima for generation to come. Riɛc bï bɛ̈n, akököl man acï jäl në wuɔk, kɔc ë akököl man alik. Tɛ̈n yïn Deŋ Abucök anɔŋ akököl bɔ̈ bï ke nyic keek. But where are they? Cï ke gɔ̈t wei, cï raan cï ke gɔ̈t. So, ë kënë, ee kë thɔn wuɔk ke wɔ Muɔnyjäŋ, buk akököl ke cieŋda, buk ke dhil gɔ̈t. Ku bï ke tɔ̈u bï riɛc bï bɛ̈n bï ke yök. So yïn Pancol, ëköölë, ëkööl acï Duk, acï kɔc reminded responsibility. ee responsibility ë state, bï culture bï promoted. Na lɔɔr bɛ̈i kɔ̈k yic asa, cï man Kenya, acï Maasai acï ke promoted, acï ke pick up, ke nɔŋ culture ken, yen ke bɛ̈n daai juöör, yek guɛ̈t, yek tɔŋ, yek muk, yek të yek mac ɣɔk, aye kɔc la daai, kɔc gup aye ke bɛ̈i. So, a part of revenue promotion, të le wɔ culture kuɔn. Wäär tään Bol ë governor, I try ba museum, ba create an archive. Ku bï diäär bï ke cajau, ka ɣɔn yeke thuur ë märkuɔ, aduk kɔ̈th, ku në akuk, kakë, aye part of very important culture. Aye paan cɔl Rwanda asa, diäär anɔŋ ɣöl dït cï ɣöl, ku aye ke cuc thïn ë nyiɛth. Ka yeke cuic ai, bɛ kat de diöör ke wuur, ayeke cuic, ku jɔt ke ler ke America, Thailand, aye lɔ bɛ̈n ke wën gäk arëët. Ee economy ënɔŋ kɔc ke looi, ku ke promotion ënɔŋ image of the culture group. So wek, ë kënë acie kë koor, wek cä akuma acäkë pɔ̈ɔ̈c wëdu, inu fananin ai very important. Kɔc cï jam wën tënë, aa kɔc bï aa carry on a message. Lanu message ee jäl from insan to insan. So message of our culture ye ke important, abï Pancol Deŋ Ajäŋ abï promoted. Ka wën cï ke lueel, felen, Nhialic ee raan yen nyuöth. Ku nyuöth, alëu bï bɛ̈n ke ye dit, alëu bï bɛ̈n ke ye wɛ̈ɛ̈r, ku tɛ̈ɛ̈u raan ë dit yic, ye wɛ̈ɛ̈r athiɛɛi, ye wɛ̈ɛ̈r aciɛɛn. So in term of fen, acï bï bɛ dhuk ka wën cï ke lueel, yïn Duk, aya yök, wedhie acï we leading, ke in our community, SPLA, kɔc aake kuc röt gɔp, gɔp në SPLA, kɔc aake kuc röt. Kɔc ke röt nyic aa kɔc wäär mac ɣɔ̈k wuöl yic, cï man ë thalathin kë, anyic röt. Kɔc wäär tɔ̈ thukul yic, anyic röt. Lakin ke bɛ̈n dhiëth Madina, ku jiël dït Madina yic, acïn culture nyic, ku acïn kɔc nyic ke wuöör kɔ̈k yic, aa kɔc rïïr aa mäthke. Ake important bï määr bï build. Ɣɔn tɔ̈ wɔ thukul yic, and this is appreciation le nature yï ŋɛ, taban wɔ Muɔnyjäŋ wadhia ku yï ŋɛ anaŋ nature den. To be very frank, kɔc ë Duk aa diplomat, ɣɔn tɔ̈ wɔ thukul yic, ë dufa ɣɔn tɛ̈ɛ̈n thïn Mujama Bor, wo ke nɔŋ reckless, kɔc nyic keek tɔŋ. Na nɛn tɔŋ ca kɔc tïŋ ke thaar wala cï kɔc ke nïïm kut, ka lëu bä mɛɛk yï ŋa ka looi kënë. Aake liu mïth ke Duk ë thïn. Wo ke nɔŋ tueŋ ke rou. Tök aye mony Anyaŋ, cä wo bɛ lueel yen, tök aye mony Jɔpiny, cä wo bɛ lueel yen. Aake tueŋ reckless. Bor Palian nɔŋ kɔc ke rou, acä ke bï lueel yen. Thany aake rou. The rest, acïn raan kɔc aake piɛth. So, kɔc diäk ya reckless, aye akutnɔm dït, aye ke shape. Aye ke shape. I believe ke cɔl nature, ë naŋ tathir thabia kɔc yiic. Ku lɔn cä lɔ America, I went to a place called Utah. Na cä Utah, ku tiëm tiim, ke paan nɔm bɛ̈n anɔm ë Duk. Na bär ku tïŋ history, bɛ̈ɛ̈k history acï Deŋ Dau cï lueel Honorable Deŋ Dau. Duk ai, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r zaman kucku. Adhil naŋ wɛ̈ɛ̈r, yen cï bɛ̈n thök ke Duk. And it goes agut cä mɔ̈k gook ke nyin. Now, nyin acï tiim cil thïn, tiim dïïr ku tiim piɛth. That environment ë rich, anɔŋ production. Ku that production ë ya supporting nature kɔc, kɔc bɛ̈n bei thïn. So I believe we Duk, we cï ke bless long, long time ago. Raan cɔl Deŋ Malual, Deŋ Malual, aye representation of that blessing. Because na tïŋ en ku kueny ka ke ye ke looi, ka wär kɔc ke, he was able to negotiate relations. Acï relation kuɔ, raan wën jam, ye gël Bor, ë yidu gut Bor, yïn gël Bor. Deŋ Malual manage bï alaka kuɔ wala jiran, bï kan manage properly. Ye wɔk, wɔ nɔŋ, wɔ ga wɛɛr, acï them, bï peace bï looi, ku bï border bï looi, anɔŋ a convincing logic, ye gam. Na jiɛɛm ke Nuɛɛr, ka gɛm Nuɛɛr, a jiɛɛm ke Kawaja, ka gɛm Kawaja, abï ku jiɛɛm ke Bor, ka gɛm Bor. So that person was a representative of that blessing. Kënë akën thök, aa yɔ̈ɔ̈th dhiac ke tɔ̈. The same wäär ca lɔ America, acï lɔ ku la, acï cath state juëc arëët. One of the state ka lɔ ku yɔ̈ɔ̈k pilot ke raan col. Na wën, aa ye thiëc ke la yök ke mɛnh Duk. Acï bɛ̈n cath ë tiɛɛtde, ku jɔku lɔ nyuc, jɔku leŋ arëët. So wek, we nɔŋ guɔ thiɛɛi. I believe community aye shape, ku ka ye kɔc diäk, aye ke jat nhial. Ka thii dhal wɔɔk, abï dhiac ke bï thök. Ka thii wën, dhiëëu abï ke piɔ̈u, I am sure abï thök. Lan mɛnh raan ë nɛn ke cɔl ups and down. Të ciɛth yïn, ka nɔŋ të yïn lɔ piny, ku bɛ̈n lɔ të thöc, ku bɛ̈n lɔ piny. Wɔ tɔ̈ thuɔ̈thic, ku wɔ bï dhil lɔ të thöc. So ke wɔ ye community, wɔ bï dhil lɔ të thöc. So yïn Duk, yïn dhiac ye nɔŋ those chances. I believe our being ke wɔ ye smaller Jonglei wäär, a making of Duk. Because relations kenë jiran, na nɛn të kak wenë jiran, ku yïn capable of bringing peace. Duk Padiɛt, kɔc aa lɔ bïk thɔ̈ɔ̈r miäkduur, aa lɔ thiëëc, lɔ ka cï mat, yïn guɔ̈p ka ye ke looi yïn. It's not simple. Huh? Yen ke, huh? Okay. So, acïn kë dït ba lueel, we organizing committee, we kɔc paan Duk. Acïn kë dït ba lueel ë siasa yic. Yen, Honorable Speaker Jonglei, we cï nyïïr acak gɔl ë wël ënɔm. Nyïïr ke siasa ë cak, ke ka ye siasa ke wël nïm. Acak gɔl ë wël ënɔm wën, acï raan tök lueel, election abï bɛ̈n, ku yïn rɔt than. Bɛ̈nydu, anɔŋ raan ca yök ke cï gät ku lueel ka cïn election bï rɔt looi. That is your own work. Bï naŋ election wala bï cïn election. But kë ŋaar, siasa acï shabab aa ye bɛ̈n thïn. Ku shabab aa ya push forward. Acie ya looking backward. So you are welcome and mabruk. Whether yak IO, yak IF, yak ŋa, yak SPLM, ke daruri, wɔ nɔŋ one history. History theory, ku history theory, yen ka buk ya use, bï wɔ nyïïr wɛ̈ɛ̈r nïm bï lek wɔ lɔɔr, yöŋ buk looi, yöŋ buk looi baai. Wek, wɔ cï ke blessed by the presence of our former Archbishop, ku jɔl a kɔc dït cï bɛ̈n tënë, athiɛɛi. So, wek fananin, wek cï ke yiɛ̈n enough advice. Yak diɛɛr kuɔn yak tëti, ka bï baai matic, ku kärac yak cieen, aye kërɛɛc kɔc liääp community, ke ciɛn ke we lip abï Nhialic abï gäm week. Acï piɔ̈u miɛt arëët, shukran community leader, organizing committee, abï kɔc ëtɛ̈n, ku Nhialic abï a tök kenë week, wek kɔc ke Duk, bäk wɔ gël thaa thok ëbɛ̈n, ke yak lueel ku ke yak looi. Nhialic abï wɔ kuɔny wedhie, wɔ bï tɔ̈ wɔ week. Kë wën lueel, wandït, yïn Mabiöör Majök, kë liep, baai, atɔ̈ ke wɔɔk rɔɔk, tɔ̈ ke wɔ, acï tɔ̈ ke kɔc kɔ̈k. So na we cäk rɔt bɛ̈n, duɔ̈kkë bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r nyuɔ̈th rɔt bɔ̈ ke tui. Can kë röt wek ka ye bäny kɔ̈k, të cïn alɛ̈th thïn, wek ka ye bäny, wek ka bï kɔc mat yic. Wek wën kanitha, ku bäny ke diäär cɔk röt piny. Wek ka bï wɔ nyuɔ̈th nyïn yïn ŋa, yök yïn kënë looi, ku ka cie wɔɔk. Wɔ ka nɔŋ yic Bathol cï nhial. Wek cä ke leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït acï. Awun de Nhialic Pancol Deŋ Ajak Panan. Wɔ lec Simon Akuënde. Wɛ̈t Nhialic ë jam ku lueel, yïn ŋɛɛr, na ye tak këpiɛth ke yïn cï thiëëk në buŋ diɛt cï David 41, ee jam, na ye tak në këpiɛth ke yïn nɔm athiɛɛi. Pa wek kɔc cï kënë taak, wek cï ke thiëëc, wɔ bï lɔ diu. Wɛ̈t ë Nhialic acï lueel wën, kan cïn bɛ lueel. Lek Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc dhuk kuïn Nhialic de Abraɣam, ku Ithak, ku Jakop, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuk leec Nhialic de athiɛɛi, yïn kɛ̈n bä wundu yïn Bɛ̈ny, man cï wok puɔ̈u nïïm, ku yïn kɛ̈n kɔc dït ke Dukeer, piny de Nyarweŋ, gɔl ë tɔc thok abï lɔ guɔ̈r Ayuai, ku gɔl ë tɔc thok abï lɔ guɔ̈r Ayuai yïn Bɛ̈ny. Akɛ̈n ke yïn bä ke thieei, ku bï kënë bï ya cäk ke këpiɛth. Yen cɔk paanda cɔl Aduk, ku cɔk thiɛɛi tɔ̈ kenë kɔcdït, kɔcdït në run bä ke thieei, bïk mïth kuɛɛr në wël piɛth. Kɔcdït cɔk kenë mathiɛɛi bïk baai muk në muŋ piɛth. Kɔc kor cɔk kenë mathiɛɛi bïk cil ë ke dom jöt bï piath. Yen thiëi kanithadu, ku thiëi akumada, ku thiëi communities kedhie, gɔl në lɔŋ ë South abï lɔ guɔ̈r nyin tɛ̈r Malual. Ku yïn buk ya leec, kaan acuk thiëëc, bä ŋɛk ŋɔ̈ɔ̈r bï cath ke lääu, agut bï cop të tɔ̈ɔ̈n thïn, awundu Pancol Deŋ Ajak Majɔk, bä thiëëc kenë panan ke, agut bï dhiɔp, ku ber dhiɔp, ku ber dhiɔp kenë mïthke. Kɔc dït ke looi kënë, cɔk ke dhiɔp, ku ber ke dhiɔp, ku ber ke dhiɔp, kenë kuɛɛtken, ku yïn buk ya leec, kaan acuk leem, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Man ë thiëëc ku riɛl Nhialic cɔk wɔ ril. Nhiëër Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ nhial thɛɛr. Amen. Amen. Shukran. Akïr muɔɔr pan yuɔɔt Ajaŋ, na löŋ gɛm agaŋ ke puɔ̈n ya kɔɔr. Akïr muɔɔr pan yuɔɔt Ajaŋ, na nɔŋ kë gɛm agaŋ ke puɔ̈n ya kɔɔr atik. Akïr muɔɔr pan yuɔɔt Ajaŋ, na nɔŋ kë gɛm agaŋ ke puɔ̈n ya kɔɔr atik. Ala tueŋ ca jaŋ, tiŋ bia ka nyan ya nhiaar, kë tiŋ nyin ya nhiaar, ku gɛm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɛth ku bä thɔl, kë piɛth ku wau wau, nyan ya nhiaar, kë tiŋ nyin ya nhiaar, ku gɛm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɛth ku bä thɔl, kë piɛth ku wau wau, nyan ya nhiaar, kë tiŋ nyin ya nhiaar, ku gɛm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɛth ku bä thɔl, kë piɔ̈th guur wau wau, nyan jam nhiaar, kë tïŋ yïn ya nhiaar, ku gäm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɔ̈th ku ba thɔl. Kë piɔ̈th guur wau wau. Kë tïŋ yïn diɛk acar agɛ̈t, tiɛŋ yïn diɛk acar agany, tiɛŋ kë tïŋ lec agany. Kë tïŋ yïn diɛk acar agɛ̈t, tiɛŋ yïn diɛk acar agany, tiɛŋ kë tïŋ lec agany. Kë tïŋ yïn diɛk acar agɛ̈t, tiɛŋ yïn diɛk acar agany, tiɛŋ kë tïŋ lec agany. Kë tïŋ yïn diɛk acar agɛ̈t, tiɛŋ yïn diɛk acar agany, tiɛŋ kë tïŋ lec agany. Kë tïŋ yïn diɛk acar agɛ̈t, tiɛŋ yïn diɛk acar agany, tiɛŋ kë tïŋ lec agany. Kë tïŋ yïn diɛk acar agɛ̈t, tiɛŋ kë tïŋ lec agany. Nyan jam nhiaar, kë tïŋ yïn ya nhiaar, ku gäm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɔ̈th ku ba thɔl. Kë piɔ̈th guur wau wau, nyan jam nhiaar, kë tïŋ yïn ya nhiaar, ku gäm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɔ̈th ku ba thɔl. Kë piɔ̈th guur wau wau, nyan jam nhiaar, kë tïŋ yïn ya nhiaar, ku gäm piɔ̈n ya nhiaar, nyan piɔ̈th ku ba thɔl. Kë piɔ̈th guur wau wau.